Pukepuke, hōnekeneke, o Tipuanuku, Tipuarangi. Tirama, tirama ana, i kana panapa mai rā, he tauira, he taukura, he tohu tipu oranga. Tirama, tirama ana, i kana panapa mai rā, he tohu rite nei me te mana tāne, mana wahine. Tipuanuku, Tipuarangi, Tipuanuku, Tipuarangi. Parorerore, he manu kereru, he parorerore, manu kereru. Pepe tūmatariki, Karikaria, kumarareka, o Tipuanuku, Tipuarangi. Tirama, tirama ana, kana panapa mai rā, he tauira, he taukura, he tohu tipu oranga. Tirama, tirama, kana panapa mai rā, he tohu rite nei nē, te mana tāne, mana wahine. Kario, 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 kerio, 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 rumaki, rumaki, rumakia, kakaria, te kumara reka, tarore, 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 rore, ahere, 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 he, hopu, hopu, hopukia, whaturua, te manu kereru. Aku hono ki ngā whetū o te rangi, ki te kāhui tapu o Matariki, ko Tupuānuku, Tupuārangi, he tohu oranga. Nā hua o te whenua, hau ake tū katoa Matariki huara ngai ngai ngā hua patatini Nā kai o te ngakina oranga, he tipuranga. Nā hua o te whenua. O Tipuanuku, Tipuarangi. Papatūānuku, hine aku one, hine tī, tama, hine nui te pō, e i e. Hine moana, hine ukarere, hine rau katauri, hine pūkohurangi, hine uhi e. He atua, he tipua, ngā pou o tō tātou ao. Wahine. Māreikura. Huriranga whenua taranga rongo mai wahine wairaka hine matioro hine moa e. Rangi tape ora me rite tai manga kahi a mihi ko tukutuku te akapurangi e. He tīpuna, he tangata, ngā pou o tō tātou ao wahine. Māreikura. Mā te wahine, mā te whenua. Mā te wahine, mā te whenua. Ka ora ai te tangata. Ka ora ai te tangata. Wahine. Māreikura. he rangi ko te atairangi ka ko tuini ngā wai ngoi pe whairangi whina kupa e. Te puia he rangi ko te atairangi ka ko tuini ngā wai ngoi pe whairangi whina kupa e. Te puia he rangi ko te atairangi ka ko tuini ngā wai ngoi pe whairangi whina kupa e. Māreikura. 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 Rangi pūkohukohu Rāwhiti whiti Ka rere te kōpere He atua Ua māturuturu Rāwhiti whiti Ka rere te kōpere He atua Whero whero karaka Ko whai kakariki kikorangi Mahoe wai poroporo Koinei ngā tā o te kōpere 6 p.m. Whero whero karaka Ko whai kakariki kikorangi Mahoe wai poroporo Koinei ngā tā o te kōpere Koinei ngā tā o te kōpere. Toro-a-tangi ariki He rere he rere Ki te rangi Hei kawe atu i ngā roimata Māturuturu roimata toroa. Hei tukutuku mō tōku whare. Mokemoke, mokemoke. Toroa tangi ariki e rere e rere ki te rangi Hei kawe atu i ngā roimata. Māturuturu roimata toroa. E papaki mai te tai ki te au a Tāne, ki te ara o Ngāke. Rere iho ai ki ngā parirau o te manu muramura o Whātaitai e. Nō te tai whakarunga ki te tai whakararo. Nau mai e rarau mai rā koutou ki ngā kaupapa o te waha kōrero e. Tukuna te reo kia rere, te reo kōparapara, te reo kākā tarahai, te reo matomato e. Nau mai rā e rarau mai e te reo. Kia whakahirahira i te pō nei e, piki mai rā, kake mai rā, e rarau mai rā e. Ko te mana nui o te papa e hora nei, e titia nei te raukura ki te whenua, ko Te Atiawa nō runga i te rangi, nau mai e rarau mai e. Tākina te hau kāriri, tākina te hau kānguha, tākina te hau o te tonga, tākina te hau o Te Whanganui-a-Tara. Ara mai rā e ngā auē toru ki te tautoka atu rā te autuawā te kaupapa o te pō nei. Rea mai kei raro i te tāūū o tākina. Arā, tākina ki te tatū atu rā a kanohi, a tangata mai. Ara mai, ara mai, haere mai. Ara me uri atu rā ki a rātou kei te wā i ngaro. Kawea mai ō koutou tini mate, rātou kua hinganga atu rā ki tua whakarere, ā, ki tua o Paerau. Arā, te rā, te wiki, te marama, ngā marama e pa ure ake nei. Ā tērā mate nui o te motu, kei tō tātou Kīngi Kīngi Tūheitia Pō Te Tau Te Wherowhero. Kei taku Ariki, kei taku Kīngi. Ka tae te rahi ki runga ki tō marae o Tūrangawaewae. Ka eke te roimata, ka eke ngā hupe. Ā, ko ngā roimata e kawi ā koe ki runga i tō awa o Waikato. Ā, kia piki atu rā koe, arā, ki runga ki tō maunga tapu o Taupiri, arā, ko Kīngi Tūheitia Potatau Te Wherowhero, te tuawhitu ki te rangi. Koutou te pō, uri atu tai awatea, kei taku ariki, Kuini, ngā waihona i te pō ki te whenua. Nō reira, mihi rawa atu rā ki a koe, kei taku ariki. Arā, rire rire hau, pai marere. Rire rire hau, pai marere nau mai haramai ki tēnei pō whakahirahira ki te whakarongo atu rā kei te kupu, ā, te kōrero whakanikoniko, Te tāwara o te kupu, arā, o ēnei, ngā manu kākā tarahai. Arā, ngā kākā tarahai e whiua te kupu, whiua te kōrero mai o rātou waha ki runga i te papa nei, ā, ko tēnei, arā, te marae o nāianei rangi mō te pō nei. Nō reira, nō reira, mihi rawa atu rā ki a koutou e te hunga ki runga i te papa tūwaewae, arā, Mai te pei Te Hurunui Jones, tae rawe ake anō ki te pō nei. Nō reira, mihi rawa atu rā ki a koutou e te hunga e tū, ā, ki te rāngona atu rā kai ngā ketekete kōrero, koutou te hunga nei koikoi ana te tui, ketekete ana te kākā, kūkū ana te kererū. Arā, nō reira, mihi rawa atu rā. Ā, kei te Minita, ā, E tama, mihi rawa atu rā ki a koe, i whakanui atu rā tēnei pō. Nō reira, mīharo rawa atu rā tēnei rā nei, arā, te wiki nei. Ahakoa ki tā te ture, ko tēnei te wiki o te reo Māori, ehara ki a mātou. Tēnei te tau o te reo Māori. Arā, i te rā nei, kei te hui ahurei o te reo Māori o Te Whanganui-ā-Tara ki roti i tīmata ki roti i tēnei rūma. E tū ngā kapa haka mai ngā kura Māori, arā ngā mokopuna, Te Kura Kaupapa o Porirua, Te Ara Whānui, arā, me ētehi atu ngā rōpū, arā, Te rōpū kai oku whanaunga o Ngāti Toa, ka tū a Poutama. Arā, ka tū a Te Ahi o Tahurangi, ā, me ngā taonga mai tāwiti. Otiia anō rā ka tahi anō ētehi, ā, ki te rāngona atu rā i te iere o te reo o Stan Walker kai, kai runga ake rā. Arā, me tōna, tōna reo pūorooro o tua whakarere ki te, ki te marea, ki te whakaronga atu rā ki ōna kōrero. Nō reira, tēnei te pō nei o te waha kōrero, ā, he mahi nunui ki ngā kaiwhiriwhiri. Ā, ko wai ka tohu, ko wai ka hua. Ā, ki au nei, ko te, ko te reo i toa. Nō reira, ki a koutou, haere, haere mai koutou ngā, ngā mātāwaka o te ao, arā, tātou te iwi Māori, koutou, ngā tangata Tiriti, koutou, Nō wāhi kē, haramai, haramai, haramai ki te whakarongo atu rā, arā, te iere o te reo, ā, e pūkanakana whakarunga, e pūkanakana whakararo ki runga ki a tātou. Nō reira, tahuri atu rā ki ngā manu kōrihi o te pō, mihi rawa atu rā ki a Te Taurāwiri. Ki a Te Taurāwiri e tū atu rā tēnei kātū kaupapa. Arā, te koromatua o Pōneke, ā, e ata mihi rawa atu rā ki a koutou, i tautoko atu rā tēnei pō. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ah. Mā wai rā E taurima te mara i waho nei. Mā te tika, mā te pono, me te aroha e. He pātai pai tērā mā wai rā e taurima. Mā wai rā e taurima kei runga i ngā marae, kei roto i ngā tari kāwanatanga katoa, kei roto, kei ngā kura katoa, kei ngā wāhi katoa. Mā wai e taurima? Mā tātou e kawe. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou. Kia ora tātou katoa. Aroha mai. Homai te rau pakipaki mai mō tēnei wahine nunui. Ara. Nana i menemene mai i te ao, menemene mai i te pō. Nō reira, tenei ka mihi rawa atu rā ki a koe e te tuahine, nau mai hoki mai ki waenga ki a tātou. Nō reira, e Stacey, tēnā koe. Tēnā. Kia ora, e kare mā, te waha kōrero tuatahi o te pō, tēnei ka mihi ki a koe. Te mana me te tapu, Te Atiawa, Taranaki whānui, ia te wā ka noho au ki te whakarongo ki a kōrua tahi ka mīharo atu. Ka hikina te wairua, Ā, ka tino mīharo ngā taringa. Nō reira, tēnā kōrua. Mai kore ake kōrua, mai kore ake ko ngā iwi mana whenua o tēnei takiwā tino ātaahua rawa atu ko Aoraki Mauka e mihi atu nei ki a koutou katoa. Ko Tarawera Mauka e mihi atu nei ki a koutou katoa. Ko Uruao, ko Te Arawa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Mauri ora! Mauri ora ki tō tātou kaupapa, mauri ora ki tō tātou reo, mauri ora ki a tātou i whai wāhi ki tēnei pō whakahirahira, arā, te pō tuatahi mō tēnei whakataetae mīharo rawa atu, arā, a Waha Kōrero. Woo! Āe, he hui Māori tēnei e kare mā, e tika ana kia katakata, kia menemene, kia āwhina i te hunga ka tū ki tēnei atamira. Nā te mea he whakataetae, ko tana whakaihu waka ka whakawhiwhia ki te 10,000 tāra! Āe, ka whakarere au i taku mahi pouaka whakaata, ka tika. Engari te māia hoki o te hunga. kua whai wāhi ki te whiringa toa nei, ā, kua āta whakamātauria rātou i roto i ngā whiringa ā-rohe, mei kore ake rātou, ā, kei te whakarangatira rātou i tēnei kaupapa. Mei kore ake rātou, kua koretake katoa tēnei pō. Nō reira, ko tō tātou reo te toa i tēnei pō, he tika te kōrero. Ko tētahi aronga nui o te Wiki o te Reo Māori kia māhorahora te reo Māori. Te āhua nei kei te mārama te katoa kei roto i tēnei whare ki tō tātou reo, nē? Ki te kore, I suggest you get some headphones. Nā te mea kei te mahi nui a Brian Morris ki te whakapākehā kōrero. Koia te tipua o te whakapākehā me te whakamāori kōrero. Nō reira, whakamahia ngā rauemi o te wā, e kare mā. Ko tētahi atu whāinga mō tō tātou reo, E mōhio pū nei au ka whakatutuki i te pō nei. Ko te Māori, ā, ko te reo Māori ka rere. Ko te reo Māori ka tika, ko te reo Māori ka Māori rawa atu. Nō reira, e tika ana kia whakanui tātou i ngā pūkōrero 12 kua whai wāhi ki tēnei whiringa toa. Pakipaki mai! Ā, taihoa ake ka whakamārama atu ahau he aha ngā whakaritenga mō te pō nei. Engari ko koutou te hunga waimarie rawa atu kua whai wāhi ki tēnei whare ātaahua o Tākina, nō reira, anei ngā kōrero hei whakahaumaru i a koutou katoa, nō reira kia manawanui mai, nē? He rūma whakaora ohotata o Tākina i te taumata tuarua me te taumata tuatoru o te whare, ā, he whakahihiko manawa kei te papa o raro. Ki te hiahia āwhina whakaora ohotata koe, tēnā rapua tētahi o ngā kaimahi, pēnei, pērā i a Shortland Street, āwhinatia mai, āwhinatia mai. Ko ngā wharepaku kei ngā taha e rua o te tomokanga rā. Ki te puta tētahi take whawhati tata ā-ahi, ka tangi ngā pūoro, ā, pūoho ahi, ā, ka kotahi atu tātou ki waho o tēnei whare. Ki te rū te whenua, ā, kia tawhiti atu i ngā matapihi, rapua he wāhi haumaru, ka noho ai ki raro tāwharautanga, nē? He aha te kōrero nui, tū, whakaheke ki te papa, hurihia. Ka pai. Ā, tēnā koa, whāia ngā tohutohu whakahaumaru a ngā kaimahi o Tākina i ngā wā katoa, ko ngā wāhi hui kei waho o ngā whare pātata i ngā huarahi o Cable, o Wakefield rānei. Nō reira, kua rite mai koutou mō tētahi whakataetae tino whakamīharo rawa atu, ā, ka whakawhiwhia i tētahi, te tangata ka whai i te tūranga tuatoru ki te 4,000 tāra. Ko te tangata ka tuarua ka whakawhiwhia ki te 6,000 tāra. Ko te whakaihuwaka Ka whakawhiwhia ki te 10,000 tāra! Kua rite mai tātou! Ko tētahi rōpū e whakaūara ana i tō tātou reo i ngā wā katoa, ko Te Taura Whiri i te Reo Māori. Nā rātou hoki tēnei kaupapa i whakatū, nō reira nei rā te karanga ki a Bayden Barber nō Ngāti Kahungunu, Ngāpuhi, Kāi Tahu hoki hei waha kōrero mō te Poari o Te Taura Whiri i te Reo Māori. Kia ora Bayden, nau mai. Uh, kia ora tātou. Uh, tuatahi rā, e kura, uh, Alicia, uh, tēnā kōrua, uh, Te Ati Awa, Taranaki whānui, uh, tēnei te whakatau nei i a tātou uh, ki, ki roto nei i tēnei whare ātaahua o Tākina. Uh, tēnā hoki kōrua, uh, te whaka, Whakatūwhera nā Rangi ki a tātou i tēnei pō, kia pai ai tā tātou nei nohonga tahitanga, te whakarongo, te titiro ki ēnei pūkōrero ka whai ake nei. Nō reira ka mihi. Tautoko ana au i ērā o ngā mate nui, tō tātou nei Kīngi Tūheitia tērā, ko tātou ērā, iwi Māori, i tae ā-tinana atu ki tērā o ngā marae, a Tūrangawaewae, Ā, tō tātou nei whaea tupuna a Mahinaarangi, kua tāwharautia nei i tōna mate, ā, nō reira tangihia tērā o ngā mate me ngā mate huhua e pīkautia nei e tātou i tēnei wā. He nui ngā mate i tēnei wāhanga o te tau. Ā, mātou o Kahungunu, he, he nui ngā marae e tangi ana i tēnei wā. Ā, nō reira, i ngā mate haere, haere, haere atu rā. Ā, ka hoki pēnei mai ki a mātou, te hunga ora, me taku tautoko. I te aranga ake o tō tātou nei Kuini hou, a Ngā Waihono i te pō, kua tū hei ariki nui, hei Kuini mō tātou, nō reira, anei te mihi ki a rātou, te kāhui ariki, i tēnei wā, nō reira, rire, rire haupai mārire. E tama, te Minita mō ngā take whakawhanake Māori, tēnā koe. Tēnā koe i tō haere mai, te Minita mō te Reo, kua haere mai te whakarangatira nei tā tātou nei kaupapa, tēnā koe, tēnā tātou. Kite nei au wētahi rangatira kua tae mai nei te rā nei, ka pai, ka pai. Ā, ā, e, ko au tēnei, e tū nei, anei a Kahungunu kua haere mai, Ahorangi Rāwinia tō mātou nei toihau, kei tāwāhi i tēnei wā, kaupapa kē atu tāna. Te mea tuarua, he kaupapa nō tāna. Te mea tuatoru, tuawhā rānei, e, ko au, ko au kua wātea. Ko au kua wātea te haere mai nei ki te whakakanohi nei i Te Taura Whiri i te Reo Māori, nō reira, e mihi ana. Mihi ana ki te kaupapa. Tika ana te, te kōrero, he tuatahi, tuatahitanga tēnei mā tātou, mā Te Taura Whiri. Nō reira, harikoa taku nākau te haere mai ki te whakarongo ki ngā pūkōrero, ki ngā kākā tarahae kua kī nei. Āe, anei te atamira, anei te mura o te ahi. Nē, anei te mura o te ahi. Nō reira, e mihi ana ki a, ki a rātou, Ngā 12 kua whai wāhi ki ngā whiringa toa i tēnei pō. Mihi ana ki te kaupapa, kua whakaaro nei mātou kia tū ai tēnei kaupapa, hei aha, hei whaka, hei whakakake ake, hei whaka, hei whaka, hei, hei poipoi i ngā pukenga mō tēnei mea te kōrero tēnei. He ara tēnei te, te whakataetae whaikōrero, Kāo, he kōrero tene tēnei. Ā, ko tā rātou, he whakamōhio ki tētahi kaupapa, kāre te whai wā te rangahaua i tērā kaupapa. Ko tā rātou, he kōrero i te wā ka whakawhiwhia ki a rātou tērā kaupapa, ā, nō reira, he tino pukenga tērā, nē? Ā, nō reira, taua, aua pukenga, ā, ka whakawhanake. Koira te, te, te hiahia o te poari, kia tū ai tēnei kaupapa, tau mai, tau atu, tau mai, tau atu. Ā, nō reira, kua kite mātou i ngā manu kōrero, ā, me te kounga o ērā kōrero, anō, ā, ko tēnei ka whai mai, nē, ko tēnei ka whai mai. Hoi anō, ki taku titiro, He tokorua noa ngā wāhine ka uru mai ki te kaupapa nei. Nō reira ko taku kupu akiaki ki a koutou wāhine mā, nā te mea kei te mōhio kē au he pūkōrero katoa koutou. Nē? Nō reira mō te tau kei te, kei te heke mai, kia kaha koutou te uru mai ki te kaupapa nei. Kia kite ai te huhua o ngā wāhine ka, ka noho, ka tū hei kaikōrero mō tēnei kaupapa. Nē? Hoi anō. Harikoa te ngākau, te taura whiri, te whakatūtū mai i tēnei kaupapa mā tātou, mā tātou. Hoi anō, e tama, i mua i taku intro i a koe, anei te tono, anei te tono e hoa. Anei te taura whiri, te tono atu nei ki a koe, ki te aha? Ki te whakapiki te moni. Te whakapiki te moni ki a mātou, nē? Ko te anake te tono. I ahau e tū nei, ā, koira te tono. Nā te mea kua kite ngā, te huhua ngā kaupapa, ka tūtū mai hei te wiki o te reo Māori, nē? Kia whaka, kia whakamānawa, kia whakarangatira ai tō tātou reo matahiapo ka, ka mehameha. Ā, nō reira, ā, tēnei te taura whiri, Ā, te tono nei ki a koe, otirā ki tō kāwanatanga, ki te kaha tautoko mai i tō tātou reo, i tō tātou reo. Kāre ko te kōrero mō Te Taura Whiri anake. E hia kē ngā kaupapa whakarauora i tō tātou nei reo, nō reira, tautokona, whakapikia te moni ki a rātou. Nō reira, koira taku kōrero whakatepe i aku, ōku nei whakaaro i tēnei wā. E mihi ana ki te Te tēpu a kaiwhakawā, ka riro mā, mā rātou te, te mahi nui, te whakawā i te āhua o te tū, o te whakaatu, o te reo, ngā wetewete reo, ngā kupu, ērā mea katoa, nō reira, ki aku rangatira, Hinurewa, Orini, taku parata e Ropata, Kia kaha ki a koutou i tēnei pō nui rawa atu. Hoi anō, kua e te wāhi ki ahau, tēnei Te Taura Whiri, te mihi atu nei ki a tātou katoa kua haere mai i tēnei pō. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā huihui tātou katoa. Homai te piki pakipaki mō tō tātou nei Minita mō ngā take whakawhanake Māori, a Tama Potaka, haere mai e hoa. Ko te reo Māori hei taonga tuku iho mō ngā uri whakatupu e. Poipoia te reo he kura Poipoia te reo he kura Poipoia te tangata kia mau. Ko te reo Māori Ko te reo Māori hei taonga tuku iho mō Aotearoa e. Kei aku pou whakawairua, kura, kōrua tahi, ko te wanaunga Alicia, koutou o Te Atiawa i herehere mai, me kī i ngā pari kārangaranga a Ahumairangi a Tangitekeo, a Whātaitai tatu atu rā ki te au o te moana a Tangaroa, a Hinemoana, tēnā kōrua. Tēnā kōrua i whakatoka nei i te wairua ki roto ki tēnā, ki tēnā o tātou. Me ngā mihi hoki, ngā mihi mamao ki te iwi rā ia, ā, koia ko Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Whitu, Te Tuawhitu, i takoto atu rā ki mua i tō tātou tupuna kuia Mahinaarangi, ā, e kī ana te kōrero, mate atu he toa, ara mai he toa wahine, he toa rangatakapū, ā, ko Kuini Ngāwai hono i te pō ki Parikino. Tērā te tatū atu rā ki tana ahurewa tapu. Ā, kei ngā whatukura, kei ngā māreikura, kei ngā manukura, kei ngā apokura, kei ngā kākākura, kei ngā wahakura, rarau mai i te uhunga mai o te rā. Katahi rā te wīki, te marama, te kaupeka whakamīharo hoki. Te uhunga nui a tērā ki roto o Tūrangawaewae, ā, taku aunty tērā a Ruiha Steadman, te wahine a Richard Steadman i mate atu rā ki Rarotonga inapō. Ko ia hoki o Ngāti Whiti Kaupeka Tamakōpiri tatū atu rā ki roto o Ngāti Hinemanu, o Ngāti Paki. Hoki mai kia āpiti tātou ki a tātou i tēnei wā. Ā, ngā mahi a Te Taurāwhiri, Te Reo Māori Ngāhiwi, koutou me kī te kāhui kaimahi, te kāhui korako e ngana nei ki te whakapiki, ki te whakaihi, ki te whakawehi, ki te whakawana i te marea me te tōnuitanga ki tō tātou reo māhorahora, ki tō tātou reo ūkaipō, ki tō tātou reo mauri ora. Tatū atu rā ki ngā manu kōrero i tū atu ki Waitematā i tērā wiki, ā, me ngā mihi kāmehameha hoki ki ērā rangatahi, ērā rangatakapū nā rātou anō i poipoi i tō tātou reo, i ō tātou kaupapa Māori ki tua o te ake ake. Ā, kī ana te kōrero ko ngā rangatira o āpōpō, e hoa, kāore e roa ka puta au i taku tūru, i taku tamāhine. Me kī, Te Wiki o te Reo Māori me ōna whakatairangatanga katoa mō tō tātou Kīngi, engari tae atu ki ngā mahi a te ware whare, te hokohoko atu i ngā tīhate me ngā tāpōrena katoa e hoa, kei te whaiwhai au i te huarahi ki Kmart i tēnei wā. Kia mōio nei e hoko ana rātou i ērā momo kākahu. Hoi anō, ko Te Wiki o te Reo Māori whakanuia ka tika, me te rā whai pōti o te hunga wahine i te Taite, Me ngā maumaharatanga ki a Mereta Tai Mangakāhia māna rātou anō i tōtō mai i te mana pōti a te hunga wahine ki tēnei whenua. Tēnei rangi tonu, e Doug, tae nō au ka hoki mai māua ko taku pā, taku māreikura nei, tā mātou pā harakeke i te kura o Tīpene. Me te whakatairanga i ngā poi hou, i ngā tewhatewha hou, tēnā pea ka wātea te haere a te taura. Me kore au e warewaretia, Baden, ki tō koutou kura, ā, te kura o te Hāhi Moromona, ki Tuhikaramea. Ko tā te, ā, te mānuka takoto a taku wahine ki au, Build now for eternity. E hoa, ka pai hoki tērā kīanga kōrero a tō tātou kura, arā, ki Tuhikaramea. Hoi anō, tēnei te tau, tēnei te wiki te ki te whakatairanga i tō tātou tuakiritanga. Me te mea, kei a Kīngi Tūheitia hoki te kōrero, he kōrero whakaihi hoki te whatumanawa. Me Māori koe, ia wā, ia rā, he iwi motuhake tātou, he iwi taurikura e kore e ngaro, e kore e mate. Nā reira, me mihi ka tika. ki tērā kōrero me nā kaikōrero tene o te rā. E hoa mā, e kite au i ētehi o ērā ingoa ki runga i a Pukamata, me te mahara hoki i te wā he pīpī heihei noa iho au ki ngā marae maha mai Miriata Kākara ki Whitireia Huia, mihi ana ki a koe me tō matua, tō whaea, nā rātou anō me tērā momo a Whatakaraka, a Uncle Whata mā, i hī mai, i hao mai hoki i te reo Māori ki roto i ō tātou iwi. Nā reira, e mihi ana ki a koe e taku tuakana, nā tō koutou momo hoki au, tō koutou rāngai au, ā, i tāngāngai ki tō tātou reo Māori. Whakatupuranga 2000 me mihi ka tika. Hoi anō, e kore a Tauroa aku kōrero kei ngā kaiwhakawā, o Rini, e hoa, ko wai ka hua, ko wai ka mōhio kei a wai te mētara koura a te pō nei. Engari, e mihi ana ki ō mahi, ki ngā taumāhekeheke o te ao, kite hoki i a, i a koe, ā, e, e, e whakatairanga ana i tō tātou reo Māori, engari katoa koutou ngā kaiwhakawā, kei te whakakīkī koutou i ngā hūnui a Puti Mackey mā. Nā reira, tēnā koutou. Tae atu, me kī, Ā, ki a koutou katoa, ā, 12 pea, tēnā pea ko ngā apataki hoki a Ihu Karaiti tērā, engari, koutou ngā kaikōrero o te rā nei, nau mai, hara mai, mauria mai ō kīanga kōrero i te Paipera Tapu, ā, i ngā whare wānanga o ngā, ā, o ngā whare wānanga, i ngā whare wānanga o te motu nei a Niu Tīreni tae atu rā ki Te Waipounamu. Hara tēnei mahi i te mahi poka noa, mahi hanga noa te kōrero tene, Ā, kua kite hoki au, ā, e whakawāngia ana e taku wahine, ia ra, ia ta rā, ia ta rā, ki tēnei kaupapa te kōrero tene. Engari, ki a au nei, nā Hiwi, kua kite hoki i te reo Māori tēnei wiki, tēnei marama, tēnei kaupapa, ia te kaupapa e kōrero ana tō tātou reo. Nā reira, kei te rongo au i te mānuka takoto pūtea nei a taku tuakana a Baden, me te mea nei, tēnā pea kei a Ngāhiwi hoki te tiaki mō te 20,000 tāra a tērā, tērā tau. Kore tō roa aku korero engari te mihi ki a koutou katoa ka rama, ai Stacey, ka pai hoki te kite a koe e hoa, māu anō tātou e whakangungu a te pō nei, tēnā tātou katoa. Tōku reo, tōku ohooho, māpihi maurea, whakakai marihi. Nei rā te kaupapa ko te reo Māori e. He taonga tuku iho nō ngā tīpuna. He parekawakawa he mea hirahira e. Tōku reo, tōku ohooho, Māpihi maurea, whakakai marihi. Kōrerotia te reo. Kōrerotia te reo i ngā wā katoa. Kia kore rite ki te moa. Mana tangata, mana motuhake. Tōku reo, tōku ohooho, Māpihi maurea, whakakai marihi. Tōku reo, tōku ohooho, Māpihi maurea, whakakai marihi. E hoa mā, okia ururotia. Ake, ake, ake! E tika ana kia mihi atu tātou ki tō tātou Minita Whakawhanake Take Māori, Tama Potaka. Nā te mea, ki taku rongo, i whakaae ia kia whakapikia te utu ki tō tātou reo. E ai ki ngā kōrero ka 20,000 te rahi o te whawhiwhinga ki te whakaihu waka, nō reira tēnei ka mihi ki a koe, me te pai hoki o tō tono. Baden, ā, e tika ana kia whakatairanga anō i tētahi kōrero i puta i a Baden, arā, ehara tēnei i te whakataetae whaikōrero, he whakataetae kōrero tene, ā, kua whai wāhi ngā wāhine tokorua. Mā te aha i tēnā, ā, me te aha, kāore e kore, mēnā. i tokomaha rawa ngā wāhine kua tū kē a Julian, a Scotty, a Mātai rānei ki konei. Hoi anō, kia kaha tātou, wāhine mā, wāhine mā, kia kaha tātou. A tērā tau ko tātou e tū mai nei. Engari i tēnei pō, kei a wai te mahi nui e ai ki ngā kōrero kei ngā kai whakawā. Nō reira, e mihi ana ki te toko torutapu Ka eke mai ki te atamira inaianei ko Orini Kaipara, ko Robert Pouwhare, ratou ko Hinurewa Poutu. Tena koutou. Ka aroha koutou. He tino uaua tenei mahi, engari kei te kimi koutou i te aha kia toa ai te tangata. Hoi anō, kia kī noa ake au, kei konei katoa ngā kaiwhakawā, kei te whare me ērā e hono mai ana mā te ipurangi, nō reira ko tā mātou e kimi nei, ko te aro nui a te minenga ki te waha kōrero. Koirā te tino tohu, ko te ihi, ko te wana, ka rangona ki te whare tonu nei. Koirā tētahi o ngā paearu. E kua oti kē tā māua whiriwhiri ko Tama Pōtaka, kei te whakarahia ki te kotahi miriona tāra te, te, mo te toa tuatahi. Ka, ka, engari, ki a au kei te kimi au i tētahi wāhana o taua pūtea rā kia hōmaihia ki ngā kaiwhakawā. Hoi anō ko tāku, kia hihiko, kia oreore te tangata, kia oreore te, te hinengaro, ā, kia uru mai te wairua whakangahau. Tika, ā, kei te kimi kata ahau, me pono. Ā, he ngahau, āe. Ā, hoi anō, ā, kei te toi o ngā whakaaro, tēnei mea te tene, āe, i ētahi wā ka riro te wairua, ā, ki te mahi i tāna mahi, he mauri rere i ētahi wā. Hoi anō te 12 kua kōwhiringia e mōhio ana ki tēnei mea, ki te pūkōrero, ki te tuku kōrero. Nō reira, ko tāku noa iho, ā, kia, kia mariu. Kia mākoha, ā, kia wairua pai ngā kōrero, e taea ana te kata i roto i te whakanui, tēnā i te whakaiti. Nō reira, kia pai. Ka pai. Kia ora koutou katoa. Arā, tākaro rīhia te kēmu kaua ko te tangata, nē? Kua rongo kē koutou he tino pai ngā taringa o ngā kaiwhakawā, ā, kua kī mai a Robert, kotahi miriona tāra te utu ināianei ka whakawhiwhia ki ngā whakaihuwaka. Okay, Kua rite mai tātou? Āe! Nō reira, nei rā te kaupapa o te reo Māori e. Me āta whakamārama atu au ki a koutou he aha ngā whakaritenga. 12 ngā waha kōrero hei te pō nei. Kei muri rātou i tēnei wā e whakarite ana kia piki ki ngā tihi o angitū. Kāre rātou i te rongo i a tātou i tēnei wā. I mua tonu i te tū a ia kaikōrero ka haria ia ki tētahi rūma whakariterite, katahi ia ka kite i ngā kaupapa kōrero e toru hei kōwhiringa mō tana kauhau hei te pō nei. I tēnei wā kei te mōhio ahau ki ngā kaupapa kōrero kāre rātou i te mōhio ki ngā kaupapa kōrero. Nō reira kāre anō tētahi kia kite i wēnā kaupapa kōrero. I taua ruma rā, ka hoatu i te 15 meneti ki te rapu whakaaro, ki te rangahau, katahi ka tū ki te mura o te ahi kei mua i a tātou katoa. Ā tēnā, ka whakamīharotia tātou e te koi o ngā whakaaro me ngā arero, te hohunutanga me te pukukata hoki o ngā kōrero ka puta i a rātou. Ka eke ana ki te whitu miniti ka tohua e ngā kaiwhakarite wā e noho mai nei, kotahi miniti noa e toe ana mō te kōrero. Hei te miniti tuawaru ka hikina te haki, whero, e tohu ana me mātua mutu tana kōrero. Me whai tātou i wera i wā tātou marae. Me kaha ake ranei tatou nga wahine ki te waiata hei poro i etahi o nga korero. Hoi ano, he korero ano tera. Ki te roa ake i te waru miniti tana korero ka tangohia he maaka. Kia mohio mai tatou kei tenei taumata he mea nui ia maaka. Ka whakarongo tātou ki ngā kaikōrero tokoono, katahi ka whai tānga manawa, ka whakatā, katahi ka tū he kaikōrero tokoono anō, nē, whai muri i tērā. Nō reira, e te iwi, ka karanga ana i ngā kaikōrero ki te atamira nei, ka kotahi atu rātou ki wā rātou kōrero. Ka mutu ana ngā kōrero kounga rawa atu, ka wāhi kōrero māua ko te kaikōrero, Engari he inoi nui tēnei ki a koutou, he pinono me kī, kia kaua koutou e waiata, e haka hei taua wā, whai muri i ngā kauhau. Kei raru te wā ki ētahi atu kaikōrero ki te whakariterite, nē? Kei roa rawa hoki tēnei pō. Nō reira, hei te mutunga o te pō, ka rongo ana tātou ko wai mā ngā toa o ngā toa hei taua wā ka wātea tātou ki te whakanui. Ki te waiata, ki te haka. Ka pai tēnā? Kua whakaae tātou katoa ki wēnei whakaritenga? Nō reira, e kare mā, ka hikina te mānuka, ka tīmata ngā kaikōrero. Kua āta tīpako ia i tana kaupapa kōrero e pēnei ana, Kia kōrero Māori te motu katoa, katahi anō ka ea te mahi whakarauora i te reo. Hei kōrero i tēnei kaupapa, kia haruru mai te whare hei whakanui i te kaikōrero tuatahi a Regan Kupu Stokes. He hoa e te Minita, me mihi ka tika tō tautoko i ngā kaupapa Māori, engari te Pirimia me pānui i te pukapuka hītori nā Ranginui Walker i tuhi. Ko te mea nui, we never ceded sovereignty, me hongi. Anei e hoa, mā te Pirimia. Tuatahi ake, ka tautokona ngā mihi kua mihia kētia. Te whenua nei, me ōna uri, me ōna iwi. Koutou kua haere ki tua o te ārai, te kīngi o te kotahitanga, ka tangi te ngākau, ka tangi te ngākau. Hoki mai ki a tātou, mauri ora ki a tātou. E ngā ringa o te kaupapa nei, tēnā koutou i te nui o te mahi. He mahi rangatira tēnei. He mahi rangatira tēnei. I taku kite ake i ngā tikanga i whakaaro ake au, ooh, āhua Squid Games nei te āhua, āhua Hunger Games nei te āhua, ko au hei ika i te ati. I rongo hoki ahau, kei te pai te mau patu, te mau taiaha, ka whakaaro ake au, ka ora au, ka puta ora au i tēnei kaupapa, engari i te nui o te manaakitanga, Kua ora te ngākau. Tēnā koutou. Ko te kaupapa kei ahau, kia kōrero Māori te motu katoa, kātahi anō ka ea te mahi whakarauora i te reo. Ko tāku e whakaaro ake nei, ah, he pai te wawata, engari he wawata anō te wawata, he manako te kōura i kore ai. Engari ka whakahē au i tēnei kaupapa. Kāo! Mā tātou tēnei reo e ora ai. Mā te tokoiti kē. Nā, nau mai ki taku waka o whakaaro, ka tīmata ki ngā kōrero o neherā, kātahi ka tāhaengia ngā whakaaro o, o ngā mātanga reo, kātahi ka titiro ki ngā, ki ngā kōrero o te wā. Nau mai ki taku waka. Ngā kōrero o neherā e hoa mā, ka mōhio tātou ki ngā kōrero o Tāne. Nāna! I piki ki ngā rangi tūhāhā hei tiki i ngā kete o te wānanga, e kore au e peke, taihoa. Ka whakahokia mai ki te whenua, hei aha? Hei kai mā tātou, ngā kete e toru. Nā, ka wātea ēnei kete ki a tātou, ki te tangata. Ko ētahi mātauranga he tino tapu mā te tokoiti. Ko ētahi mātauranga mā te katoa, ka pērā tō tātou reo. Ka tūwhera ngā kūwaha ki tō tātou whare reo Māori ki te katoa, engari mā te tokoiti kē e hiki i tēnei mānuka. E tika ana tērā, nā reira tēnā koutou, Ngāi Puananī o te reo. Kia kōrerohia, ko tēnei mea ko te Tiriti. Nā te tūtahi i haina ko te Tiriti o Waitangi i Tauranga i te marama o Mei. Nāna ko Taiahohori Ngātai. Nāna ko Te Rewiti Ngātai. Nāna ko Te Rāhui Kura Ngātai. Nāna ko Iria Taite. Nāna ko Michael Werohia Stokes. Nā rāua ko Hazel Stokes nō Ingarangi te tangata e tū nei. He tangata whenua ahau, he tangata tiriti ahau. Ka mihia ngā taha e rua. Tēnā koe māma, tēnā koe pāpā. Nā, ka mihia aku tauira, he kaiako ahau. Ka mihia aku tauira Māori, he uaua te ako i te reo mō te Māori. He maha ngā taero a Kupe kei mua i te aroaro. Ka mihia hoki aku ākonga Pākehā. He, tae, he, he uaua anō hoki tērā, mā te reo, ka mōhio te tangata ki ngā tikanga, ki ngā kōro tuku iho, he taumaha ērā. Ka mihia hoki aku tauira ā, nō ngā, nō ngā whenua o te ao, ngā tauira tauiwi, ki a rātou, ka haramai rātou me te kī, ā, Kāore au i pakeke mai ki tēnei whenua, he uaua māku te ako i te reo. Ko tāku ki a rātou, oh, kei te pai noa iho e hoa, kāore koe i noho ki ngā kura o Aotearoa, pai noa iho, nau mai, nau mai. Nā, kia kōrerohia ngā whakaaro o ngā mātanga. Nā, nā Ruakeri Hond te kī, e ora ai tēnei reo, me rumaki, me whakatū tātou i ngā wāhi rumaki. E toru ngā momo rumaki, he rumaki ā-wā, he rumaki ā-wāhi, he rumaki ā-horopaki anō hoki. Mā te whakatū i ēnei wāhi pēnei i tēnei, tō tātou reo e ora ai. E tika ana te kī a Tīmoti, Kia waipuketia e tātou te whenua ki te reo. Engari he kaha rawa pea te rongo a Ranginui e tū, e tū iho nei i tērā karanga. Nā te kaha o te waipuke i te whenua i te mane i whakakorehia ai tō tātou hīkoi, aue! Nā, i puta te whakaaro i a Te Haumihiata Mason, me whakatū tātou, me rāhui tātou i ētahi uh, motu hei motu, hei wāhi reo Māori. Ko Mokoia pea, tātou o Te Arawa, ko Matakana pea, tātou o, o, Taurangi, o Tauranga, engari, mena ka noho mai ēnei wāhanga, e ēnei wāhi, hei wāhi reo Māori, mā reira e ora ai. Whakaarohia ngā rautaki a iwi kē, koirā te rautaki a, a te iwi Airihi. Ka tukuna Ngā tauira ki ngā kāinga kaha nei te reo i te raumati, ka haere kore reo atu te tangata, ka hoki whai reo mai. He aha tātou i kore ai pēnei? Nē? Ko taku iwi, ko Ngā Pōtika Tamapohore, e ai ki a mātou, ko mātou te iwi tuatahi ki te whakatū i te papa kāinga, ā noho nei. Engari ka pēhea te papa kāinga ā reo nei? He wāhi mō te reo. Kei a tātou te pūtea, kei a tātou te moni i tēnei wā. Tēnā, whakapauhia! Nā, ngā kōrero o ēnei rā. Hinurewa, i mea mai koe, whakakūngia te reo. Ā, kua kūngia te reo e hoa mā, kua kū! Titiro ki te mahi a te warewhare. Kua hokona kētia atu ngā, ngā poraka, ngā kākahu reo Māori, kua kū tō tātou reo. He pai tērā. Engari me haere tonu e hoa mā, me haere tonu. Nā reira, ko tāku ki a koutou, āe, me whakarauora tēnei reo, engari ehara i te mea mā te tokomaha, mā tātou, mā te tokoiti, mā te Māori, mā te Pākehā, mā te tauiwi, mā tātou katoa tēnei reo e ora ai, engari kei te pai te tokoiti, mā te ata, mā te aha i te tokoiti, i te tokonui. Nā reira, kei aku nui, kei aku rahi, tēnā koutou, a tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa, ki raro! Kia ora. E kare mā, ināianei ka whakawhiwhia kē ia, ka tapaina kē ia ki te ingoa o Tāwhaki, o Tāne rānei. I piki ki ngā rangi, engari ko Regan Kupu Stokes tana ingoa i tēnei wā. Whakanuia, whakanuia. Tēnā koe, ā, tēnā, haramai, kua mate au ki te whakatairanga anō i ngā kupu whakahaumaru, arā, kaua e piki pouaka whakaata. Kāore au i rongo i tērā kōrero, Oh, engari nē, kitea. nē, e, whakarongo mai, whakarongo mai. Ki te whai au i ngā tapuwae o taku tūpuna. Ki te whai koe i te pūtea ka mate koe Ā, ki kāti te rā, ka tika. whakapau atu, Tēnā, nau mai hoki whakapau mai atu ki te whakatiki ki tō tātou nei whakapaohotanga. Nō Āti Awa Toa e FM e tukuna i konei kē te whare tāpene. Ōtākina, nē? Kātahi rā ka tīmata tō tātou nei wāhanga waha kōrero, he momo, he momo, he momo whakataetae me kī, ā, e whakanui nei i ngā kaikōrero Māori o te motu katoa. Kātahi rā ko te kaikōrero a Regan Kupu Stokes i tū, kei te kōrero ai ki a, ki te taha a Stacey tēnei wā tonu, ā, nā mihi hoki ki a Stacey Morrison, nāna anō i tae mai. Ā, hei whakakanohi i tēnei kaupapa, nē. He mihi hoki ki a Kura Moeahu rāua ko Alicia Moeahu e, whaka, e, e whakatuwhera nei i tō tātou nei kaupapa. Welcome whānau to uh, uh, our live stream Aotearoa Toi FM is providing. Of course, we are talking about Waha Kōrero at this point in time. A big thank you to Kura Moeahu and Alicia Moeahu uh, for opening our uh, evening. And of course, not without mentioning Stacey Morrison, who's emceeing our kaupapa. You always feel safe if, if you know Stacey's in the whare, I feel like. Ā, engari but ko tēnā, ko, ko, ko Regan Stokes, kātahi anō ka tū. Uh, didn't know he was going to climb the back of the, uh, L, L, uh, of the, uh, of the screen there. Ka eke taumata kē ki ngā rangi tūhaha ko ia. 30 hēpona e koe ana ki a koe, e mea ana koe ki te tuku mihi ki a wai ake rani, atu i ngā tāngata i mihia i roto i te Tērā pea ko kōrero. tēnā i a te āhua o ngā whakaritenga, ā, muri mai i te, te tū o te kaikōrero, ka haramai a Stacey te, te paku uiui kōrero ki te taha o ngā kaikōrero, ana koinā ngā whakamahinga inai tonu nei. Hei tērā tau, nē? Ka tū anō a Waha Kōrero hei tērā tau. Āe. Ake, ake, Ka ake. pai, ka pai. Uh, āe, uh, engari uh, ka mihia hoki uh, aku kaiako reo Māori. Uh, kua roa ahau e takahi ana i tēnei ara e me kore ake rātou, me kore ake koutou. Uh, kia ora. Rawe. Inā ko Regan Kupu Stokes, Ngāi Te Rangi, Ngā Pōtiki a Tamapahore, Ngāti Pukenga, Ngāti Ranginui, Tūwharetoa, Tūhourangi, Ngāti Wai, e hika ko ngā iwi katoa, ā, nāna kē e tuwhera nei I tō tātou nei atamira, arā ko te kaikōrero tuatahi. 12, 12 ngā kaikōrero i tēnei pō. Tuarua ake, e kī, e kī. Kaua koutou e wareware ko ngā kaikōrero e tū ai i te ahiahi nei, e hika. Ko ngā mātanga reo e hika. Arā, ko Taylor Batty e tū nei. Nō reira koutou mā, mātakitaki tonu mai ki te whakapāohotanga o Ātiawa Toi FM ki te whare tapere o Tākina mō Waha Kōrero. Taylor Wheri, Ngāti Whātua Ngāpuhi, Te Rarawa. I te tīmatatanga ko te kupu, ko te Tai Tokerau te kupu, ko te Tai Tokerau anō te kupu tihei mauri ora. Tirotiro kau ana, rapurapu kau ana, kei hea rā aku tini, aku tiutiu o ngā rā. Ngā tini mate e tīraha mai nei, e tīraha atu nā kei ngā tini marae kāinga. Otirā te mate takerehāia ki runga i te motu, te kīngi o te kotahitanga, Takoto rā koutou i te waka tīwaiwai. Haere ki o tō tupuna o Hinenuitepō, ka tere koutou, ka tere koutou, ka ngaro i te tirohanga kanohi. Erangi anō te kokonga ngākau tangata, ka mau tonu, ka mau tonu haere nei te wā. Āpiti hono tātai hono te hunga mate ki te hunga mate. Āpiti hono tātai hono te hunga ora ki te hunga ora tihai mauri ora. Te Ati Awa, Te Ūpoko o te Ika, karanga mai, mihi mai, hakatau mai rā ki tō hiku. Kei ngā kaihakawā ngā tiati. Hakatakotoria ngā pene whero. Tīkina atu rā he ini tāpeta, he papakupu ko tae mai te Tai Tokerau. Kei aku nui, kei aku rahi, kei te hakaminenga. Ko te manako raka e hiakai ana koutou ki tērā kai a te rangatira, arā, te kōrero. I te aha ai? I te mea kua mauria mai ahau taku kōhua kōrero. Ko roto i a ia te kaupapa kei mua i te aroaro, arā, e mea ana. Kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Kua āta wāwāhingia ahau tēnei kaupapa ki ngā wāhanga o te kaikōhua. Tuatahi ko te mīti, tuarua ko te pūhā, tuatoru ko taku tino ko ngā topoi. Nō reira kia tīkaro mai rā koutou i te turi i wā koutou nā taringa. Tīkina atu he naihi he paoka. Mutu rawa wēnei kōrero, taipau ko aue mai wō koutou tarau i te kī pohapoha. Ko tae rā tātou ki tēnei wāhanga o te mīti, me te pātai rā, kua tae rā te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Āe mārika! Ko hau tēnei e tū ana ki te kei o te waka o Waha Kōrero e tū rangatahi mai nei. Mātou me te kōiti o Rangapū o ngā rangatahi, me ngā kaumātua a Tāmati Wāka mā. E manaaki nei i a mātou. Erangi kua tae te wā mā ngā rangatahi ki te tū ki te kōrero. I tērā wiki, I ngā manu kōrero, tū mai ngā rangatira, ngā rangatahi, ngā rangatira, o tērā moka, o tērā moka, puta noa i te motu. Kōrero ai rātou mō ngā take tino tūturu, tino whai pānga ki a tātou te tangata i ēnei rā. Ō rātou kōrero, he rangatira mārika. Nā, kia kīia ake koe kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Tirohia, hakarongohia, mātakihia, Ngā manu kōrero, kua tino hakaae mai koutou ki tērā kōrero. Ko rātou e, e hakapuaki ana i ngā take e pā nei ki a rātou, i tēnei wā tonu, i pā rā ki ō tātou tupuna i wērā rā. Ā tātou rangatahi e hakakōrero nei i a rātou ki ngā kaupapa pērā, me pēhea e kore ai e hakaae ki te kaupapa rā. Hoi nō kia hakaaro ake tātou ki te wāhanga tuarua ki te pūhā. Nē, ehara i te kaikōhua mena horakau he pūhā. I tēnei wāhanga o te pūhā ka hakaaro ake ahau ki te rangatahi e noho ana ki te whare miere i konei i Pōneke nei, ko Hana Rāwhiti Maipi Clark. Kia hakaaro ake koe ki tērā kōtiro me pēhea e kore ai koe e hakaae ki tēnei kaupapa e mea ana kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Hakapono mārika ana ahau, horekau ā tātou rangatahi, mātou ngā rangatahi, i wāhi aro ki ngā āhuatanga o te Whare Pāremata i mua i tana taenga atu. Tae rawa atu a Hana Rāwhiti ki kō, nā, kua mau rawa te aro. Ko hau tēnei e mōhio ana ki ngā take o te Pāremata, nāna tonu. Nō reira tēnei pātai, kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka, e pūkanakana mai ana te hakautu ki a tātou. A Hana Rāwhiti Maipi Clark e haka aweawe ana i a tātou. Ko anahe ngā rangatahi, erangi ko ngā mātua, kia pōti mō ā rātou mokopuna e tū ana ki tērā whare. Ko ngā rangatahi e tiro ana ki te whare pāremata e hakaaro ana, aini pea he mahi tērā māku. Aini pea, ko reira hakamanatia ai tōku reo. Hoi kia kaua noho ki te whare pāremata e mana ai te reo a te rangatahi, hoi nō ki a tātou marae, ki a tātou kāinga. Ki konā hakaaro ake au ki te wāhi tuatoru o te kaikōhua, nā, ko ngā topoi. Me nui hoki ngā topoi, pērā i te nui hoki o ngā rangatahi e hiahia ana kia whai tūranga ki tēnei kei o tēnei waka. Ko ā tātou rangatahi te āpōpō. Ehara i te, tēnei mea te āpōpō, kahore e tawhiti, nē? Kei āpōpō te āpōpō, nē? Nō reira, me hakaaro ake tātou. Me pēhea tātou e manaaki, e āta napinapi, āta poipoi i wā tātou rangatahi kia hiahia mahi ki wā tātou iwi, ki wā tātou hapū, ki tō tātou ao Māori, ki te pāremata, aha atu raini. Mena uia rā te pātai, kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Nā, e hakahē ana wētahi i tērā kōrero, kua kore te rangatahi aro atu. Kua kore te rangatahi e rongo i te aroha o tōna iwi, o tōna whānau, o tōna ao Māori ki a ia. Ā tātou rangatahi e rite ana. Pēnei me te topoi, kite ana koe i te kōhua, kia roa rawa tō tatari kia, kia tango atu i te taupoki o te kōhua, nā, nā, kua kore koe hihia ki wērā topoi. Kua rite ngā topoi, te wā e rite ana ngā topoi, pēnā tonu me ngā rangatahi. E rite ana rātou ki te kake ki te kei o te waka, kia tū mārika rātou ki kō. Nō reira, e aku rangatira, E rongo atu ana au i wō koutou tūru e kekere mai rā i te kī o ō koutou, i o kī o tō koutou kai i taku kōhua. Te hanga nei e namunamu ā rawa atu tēnei kai kōhua ki a koutou. Nō reira, ko hanga pū haere nei taku kōhua kōrero iāianei. Hoi nō kia uia rā tērā pātai. Kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Tirohia ngā manu kōrero, āe. Tirohia te whare pāremata, te hunga e whai ana, a Hana Rāwhiti Maipi Clark tonu, tirohia ia. Tirohia ngā rangatahi kei tō whānau, kei tō hapū, kei tō iwi, kei te ao Māori whānui. Tirohia rātou, e kore e kahore kua āe marika mai koutou ki tērā kaupapa. Mena horekau koutou e hakae ana ka waiho au he pātai ki a koutou, mā wai rā te marae e taurima i waho nei? Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kāti rā, ka tika rā ko Taylor Wherietu, Ngāti Whātua, Ngāpuhi, Te Rarawa, e kī rā te tai roke, te Tai Tokerau in the house, eh, and kāre anō i te whakamā. E kī rā, ka hoki tana whaka, whakatoi, nē, i roto i te āhua pai, he kōrero whakarite mō te painga o te kōpua me ngā taupoi, nē? Tētehi o ngā kōrero pai ki au, ā, nō Taylor Wheri, kei āpōpō te āpōpō, nē? Pērā i ngā taupoi i roto i te kōpua, pērā hoki i ngā rangatahi, ā, ōna i tonu nei. Ā, mēnā kei te mātakitaki koutou i tēnei whakapāohotanga, tēnā me kōrero mātou mō ngā kākahu, nē, a Taylor Wheri. Kāre au te mōhio nō hea ōna kākahu, engari pai rawa, pai rawa. He momo toi Māori ki raro i tana panekoti. Pērā i te, ā, pērā i te kākahu kapa haka me kī. I reira Tēnā te ka huri ki te whakaaro, atamira i tēnei wā ā, tonu, i hē katoa ā, tō kei te kōrero a whakatau Stacey ki te ki a Taylor Wheri hei uiui me pēhea i tana tū, tana kōrero ki te atamira. Mātakitaki tonu mai, areare taringa tonu mai. Whakaaro ana, o tere ana tana, te, uh, tana tikitoke haere erangi. Kahore i hipa i te waru miniti, na ko orau i tena. Wā, arā te wā i kī ai koe, ā, ki, ki a mātou katoa, āe mārika, kua tutuki te kaupapa, āe mārika? Āe! Waimarie katoa mātou i a koe. Ā, i a koe e kōrero ana, ka whakaaro ake au, kāore e kore, nō te kāinga tō reo, he tika tāku? Āe. Āe, nā wai koe i poipoi ki tō tātou reo Māori? Ko ōku tupuna wera, um, tōku tupuna matua nō Ngāti Whātua, tōku tupuna whaea nō Te Rarawa. Nā ahatia tupu ake ahau i Tāmaki, e tino wheke ana kia mau i au te reo o te kāinga. Kua waimarie au i wētahi kaiako i ngā tau a Te Kura Taiaho tērā, ko Papa Quinton Hita, ko Whaea Moemon me tērā hunga, kua waimarie au i a rātou. E kī rā, he tino pai nā me tēnā, mēnā ka tipu ai koe i roto i tō iwi, ā, i hā, i, i kaha, kaha mau koe, ā, i te reo o tō iwi hoki, pērā i a Taylor Wheri. Mātakitaki, areare taringa tonu mai. E whai whakaaro ana ki te ara kei mua i te aroaro, ka mutu ana te kura tuarua. Āe, hoi anō, e whai i tāu e hihia nei, ehara i te mea me horo tō uru atu ki te mahi, ki te whare wānanga raini, whaia tōu e hihia ana. Nā te wā e horo haere ana, erangi i tō rangatahitanga, me pupuri tonu pēnei i tā Tāmati puri i tāna. Kei, kei te kiriweti rānei koe ki a, ki a Tāmati? Nō reira, Kāore! Kua whakakaumātua koe i a ia. Āe, āe, āe. Ki ō whakaaro, ā, āhea te tangata eke ai ki te taumata o te kaumātua? Oh, i te wā ka meinga atu ki a au e rangatahi koe, ka pēnei, oh, tērā, āe! Nā, ēnei, kāore. Kei te pai, e kore au e māia ki te kōrero pēnā. Ā, nō reira, ka tū ana koe ki waenganui i te momo pērā i a Tāmati Waka. Ki ō whakaaro, i, i paku wehi koe i tērā? Āe mārika kite ana ahau i te mea rā ko wai ngā, te hunga kei te whiringa toa kite au i a ia. Oh, we, Tāmati Waka, Rāniera Proctor, oh, tino tumeke ahau. Engari tino whakatūmeke hoki koe te hunga whakarongo i te pai, i te kounga, i te rawe o tō kōrero. E mihi ana ki a koe Taylor. Arā, ko Taylor Wheri i tū nei. Kai te mā, ka huri tātou ki tō tātou nei kaikōrero tuatoru ki te waha kōrero ki te whare tāpere o Tākina, nē? Arā, ka rongo koe i te reo a Stacey, ko tō tātou nei MC, uh, MC, tō tātou nei kaikanohi mō tēnei kaupapa, nē? MC extraordinaire Stacey Morrison, uh, MCing our kaupapa for the evening. We move on to our third speaker, competitor for Waha Kōrero. He pātai tēnā. Koinā te kaupapa kōrero, ko wai te kaikōrero, te waha kōrero e whai ake nei, nau mai, piki mai, te ngaru wehi! Arā, ko te ngaru wehi tū nei nō Ngāti Te Wehi, hīkoi mai, hīkoi mai, hīkoi mai, eke arawhata mai, arā, ka tū ki te atamira mātakitaki tonu mai. Tēnā tātou. E, i whakahokia mai, i whakahokia mai, mai te mata o te pene ki te mata o te arero. E, kei noho kau noa hei reo mo te pepa te pene. Te titi kē ai ki te poho i te ngakau aroha. Ina moe ko te tupu ki te whenua ka kore ko te puawai te manahua. Ina taua ki te one haumako, ki te ngākau o te tangata, me pēwhea e kore ai e tūperepere e pā hautea? Otirā, tēnā tātou. Tēnā tātou e whakaaro ake nei ki tēnei o ngā kaupapa. Āe rānei, mehemea e kōrero Māori ana te motu whānui tonu i tō tātou reo Māori, kua tutuki i a tātou te rauoratanga o tō tātou reo Māori. Kātahi hoki rā te āhuatanga hirahira ko tēnei. Engari, ko tēnei whakaaro ko te mutunga kē mai o te manu kai te miro. Kāre e kapi i tērā kōrero te kounga o tō tātou reo Māori, e hika mā. Nō reira, kāre ahau i te paku whakaae ki tēnī whakatau. Kāre au i te whakaae i runga i ngā kōrero ā Tā Tīmoti, tēnei kua whakapuaki nā, i roto i tēnei o ngā ngeri. Kua kite ake rā anō rā hoki e tātou, ina taua atu ki te ngākau o te tangata kāre i te paku pirangi ki tōna reo Māori, e hika mā, ka mimiti tērā rauoratanga, ana, ka ngaro tō tātou reo ki te pō. Engari ina taua atu rā e tātou tō tātou reo Māori ki te ngākau o te tangata e pīrangi nui ana ki tōna reo, ā, kātahi tō tātou reo ka ora ki tua o te awe māpara. Nā, kia tīkina mai anō rā tērā o ngā kōrero a Tā Tīmoti e mea ana, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Māku anō tōku whare e hanga kia whakatūtū mai ahau i te poukaiāwhā o tōku whare kōrero. E kōrero ana mō te tika o te reo e hika mā. Ko ngā āhuatanga itiiti nei i roto i tō tātou reo whēnei noho hoki nei te i. Mōhio pai ana tātou ki ēnei āhuatanga o te i me te ki, neha? Mōhio hoki ana tātou ki ngā āhuatanga o te a me te o. Tērā tētehi wā ka haere ake ahau ki tētehi pōwhiri me taku tokotoko. Nā, ka whakatatatata mai tētehi wahine ki au, ka mea mai, Ō, matua, he pai ki ahau tō tokotoko. Ka tahuri atu ahau ki te wahine, ka mea atu, E, he rerekē anō tērā matua e hine. Ka mea atu, kei te kōrero kē mō te ure. Nē, ēnei āhuatanga itiiti nei kei roto i tō tātou reo, ka ngaro pea mehemea ka aro noa iho rā tātou ki te rarahi o te reo Māori. Kia whakatūtū ake ahau i te poutokomanawa o tōku whare, e kōrero ana mō te Māori o te reo e hika mā. I au ka haereere nei i te motu, ka kōrero Māori ki tēnā, ki tēnā o tātou. Ka āhua rongo ahau kāre i te tino eke te rere, te Māori o te reo. E noho tahi ana māua ko taku matua, ā, i te kāinga, kia manawanui mai matua, e noho ana māua ki te kōrero Māori, e pahupahu ana i roto i te reo Māori i waenganui i a māua anō. Ka tahuri mai ia ki au, e tama, me mutu tō kōrero Pākehā. Nē? Ka tahuri atu au ki a ia, he aha kē te tikanga o tēnā kōrero? Ka noho, ka noho ahau ki te whakaaro. Ā, kātahi au ka tino mārama ki tērā kōrero. Ko au tētehi i a au e kōrero Māori ana, kei te kōrero Pākehā tonu rā ahau. Ana, kia whakatūtū ake anō rā au i te pou tūārongo o tōku nā whare kōrero. E kōrero ana mō te rere o te reo Māori. Ka pēwhiatia anō hoki tā tātou kōrero Māori i te kāuta, ka pēwhiatia anō hoki tā tātou kōrero Māori i runga i te paepae, ka pēwhiatia rā anō rā hoki tā tātou kōrero Māori i waenganui i a tātou anō. Ōpaki mai, ōkawa mai, hāramuramu mai, katipa mai, e rere ana rānei te reo Māori i roto i ērā horopaki huhua nei? Ki ahau nei karekau. Nē? Nō reira, kia whakarāhuihuitia mai ōku whakaaro. Pēnā tātou ka aro noa iho nei ki te rarahi ki te whānui o te reo, ēnei āhuatanga kātahi anō ka kōrerotia ka ngaro. Ina taua noatia atu rā ki te ngākau o te tangata kāre e pīrangi ana ki tōna reo, ā, ka ngaro pea ēnei āhuatanga ka mate ā-moa noa iho nei. Engari ina toua atu rā ki te ngākau o te tangata e pīrangi nui ana ki tōna reo, ā, ka ū tonu tēnei o ngā kōrero a Tā Tīmoti Kāretu, arā e mea ana kia tika, kia rere, kia Māori e hika mā. Nō reira, kuhu mai e hoa mā ki tōku nā whare kōrero. Ki tōku nā whare kōrero kātahi anō ka oti anō hoki au te whakatūtū i tēnei wā. Kia kite mai ai tātou i te hōhonutanga o te whakaaro Māori. o te reo Māori. Ana, ko tāku e mea ana, kia waihotia i te tuatahi mō te hunga e pīkoko ana ki tōna reo, kātahi pea ka tutuki i a tātou tēnei whāinga kia horapa puta noa i te motu. Nō reira, e hika mā, ā, hei whakaohooho pea i a tātou, kua, kua ngenge kē i ngā kōrero a te ngaru, whai mai i ahau. E kore, e kore rawa e mōnehunehu Te pūmanawanui ki te kounga o tō tātou reo rangatira Te mātahi o te tau ki te ura mai o te motu Ha kōrero tēnei e mihi ana. Nō reira, e hoa mā, kia hoki anō au ki tērā kōrero i whakapuakitina i te upoko tonu o taku kōrero e kōrero ana mō te manu kai te miro. Nē? Ko te manu e kai ana i te miro, nōna te ngahere, ko te manu e kai ana i te mātauranga, nōna te ao. Ko te manu e kai ana i te kounga, nōna te ao. He wā tōna, e aku manu, Kai te mātauranga me hokihoki anō hoki tātou ki te. Ko wai mā aua hoa, whakaingoatia mai. Ā, ko ōku hoa o Te Wānanga Aotearoa tonu, ā, e, kaimahi, ā, i reira. Ā, nā, ka tahuri mai ētehi ki au, ā, me, me, me tino whai atu koe i tēnei kaupapa. Ka mea atu, ka pai, ka, ka whāia atu tēnei o ngā kaupapa. Nāwai rā, nāwai rā, kua tatū mai rā ki tēnei o ngā atamira i tēnei pō ki waenganui anō i a tātou. Nō reira, kāre rātou i māia engari ko koe. Ka, āe, ko au, ko au te mea i whiua ki raro i te pahi. Ka pai. Tino pai rawa atu. Ā, he pātai tēnei ki a koe, ā, ka kaha rāngona. Ā, e ai ki ngā kōrero, kei te whai wāhi ngā Pākehā ki ngā akoranga o Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā te mea ko rātou te hunga e pīkako ana ki tō tātou reo. He pēhea ō whakaaro, koinā rānei ā, tāu e kite nei? He tokomaha ngā Pākehā e ako ana i tō tātou reo, tokomaha ake i a tātou? Āe, āe, e whakamīharo hoki ana ahau i tērā āhuatanga. Ā, i tōku karaehe pīnaki ake, he nui noa atu, ā, i a au e ako ana i te pīnaki, he nui noa atu ngā tauira Pākehā i, i Ki te tēnā i taumata o ngā, te pīnakitanga? ngā tauma, i te taumata o te pīnakitanga. Ā, nō reira, ko, ko rātou pea e, e whakatauira mai ana i tērā āhuatanga o te whakatō i te reo ki te, ā, ki te ngākau, ā, e tino pīrangi ana ki te reo Māori. Engari hei tā ētahi Māori, ā, ka raru rātou i tērā āhuatanga. He pēhea ō whakaaro ki tēnei? Āe, āe. Ki a, kei tēnā me tēnā ōna whakaaro, kāre he paku raruraru ki a au. Ā, arā tātou e mea ana, e whakamahi ana i te whakataukiraka, ā, tāmokohia te ao, I a tātou e kōrero ana i tērā o ngā whakatauki, kei te kōrero rānei tātou kia ako hoki mai te Pākehā i te reo, kei te matarua rānei tātou i roto i tērā o ngā kōrero. Kei hea ō whakaaro? E whakaae ana ahau kia, kia whai wāhi mai te Pākehā ki te reo. Ko taku whaea tonu tētehi e. e mōhio ana ki te reo, he Pākehā, engari nāna e mōhio hoki nei au ki te reo, ana, he Māori ahau. Nō reira, nāna kua whai wāhi mai pea ahau ki tēnei o ngā, ngā pō. He aha ō kōrero akiaki ki ngā Māori e, e raru ana i tērā āhuatanga e kīia nei ko te language trauma? Ka tāwhiwhi te arero, ka, ka taka a roto, ka ngana ana ki te ako. Kua kite au i tērā āhuatanga, ā, ka mutu kua rongo hoki au i tērā āhuatanga i au i roto i ētahi wānanga. Nō reira, kua kitea e tātou, nē, ā, he uaua taua āhuatanga. He aha ō kupu akiaki, ō kupu whakamahu hoki? Ā, he, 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 he taniwha tūturu nei tēnei mea te, te whakamā, te hopo. Ā, ko au hoki tētehi e whakamā tonu ana, ā, ki te kōrero i te reo Māori, ahakoa kei konei au e tū ana i te atamira e kōrero Kāre te Māori ana, kitea, āe. nē, ko au hoki tētehi e, e, e mataku ana ki te kōrero i te reo. Engari ko tāku noa iho me, nē, me patu tērā taniwha e kīia ana ko te, ko te whakamā, nē. Nā te mea, ā, ki te kore tātou e kōrero, ka mōhio pū tātou e kore rawa e whanake, nē, ki te kore tātou e ako. Nō reira, he, he take nui kia whakahaumaru koe i te karaihe, i te, te hunga, i te āhua o te taiao o te wāhi ako. He aha ō momo rautaki ka whāia e koe kia, kia haumaru ai ngā tauira. Ka whakamahi koe i ō mahi pao, ō mahi waiata? Āe, āe, ko te, oh, kei, kāre pea aku tauira e whakaae mai, ā, engari, ā, ko te whakamahi i ngā pao, i ngā, i ngā kēmu, ā, ērā momo āhuatanga a tātou tonu, ā, te Māori, ā, Āna, āna. Ka, ka ruku atu ana tātou ki ērā āhuatanga, kātahi tātou ka kite atu, ko tēnei mea te kōrero i te reo, kāre i te, ehara tērā i te mahi uaua. Nō reira, ka rere noa te kōrero waenganui i a kōrua ko tō koroua. Kei konei tō koroua, i mihi atu koe ki a ia? Kei, kei, ā, Kei Kāwhia, kei, kei Aotea taku koroua, taku matua. Mātakitaki mai ana tēnā koutou, aunties, uncles. Kāore kore i tino karatete ia ki a koe i te pō nei, i tūwhitia te hopo, i mairangatia kē ko te angitu, nō reira e mihi ana ki a koe te ngaru wehi. Kia ora. Haramai. Nō reira e te whānau rā, ko te ngaru wehi tēnā, nō te iwi o Ngāti Te Wehi tō tātou nei kaikōrero tuatoru o te rā. 12 ngā kaikōrero, mēnā e tika ana ōku nei pangarau, nē? Ā, iwa, tokoiwa ngā kaikōrero e toe nei. I te reo Māori. Ko wai te kaikōrero e whai ake nei? Ana, ko wai te kaikōrero e whai ake nei? E te iwi, whakamake mai ki Wātene Wana Campbell. Nō taku taunga mai ki konei ki tō tātou whare, ki Tākina, pātai mai tētahi o aku hoa ki a au, Bro, nā wai tērā whakaahua au i kōwhiri? Ka mea atu au, Bro, tēwhea whakaahua nā? Ka mea mai ia, Bro, te whakaahua i whakairia e Te Taurawhiri ki tō rātou pae āhua. Ka mea atu au, Bro, taku mōhio nā Te Taurawhiri tonu. Ka mea mai ia, Bro, hanga catfish ake nei tērā whakaahua ōu. Ka mea atu au, He aha i pērā rawa, bro? Ka mea mai ia, Bro, Mārō ana te kauae i te whakaahua, ka mutu kotahi noa iho. Taia ana te hanga, ka mutu e māhoki ana ngā niho. Ka mea atu au ki a ia, Waimarie ehara tēnei i te whakataetae ataata, i te whakataetae korikori rānei, kua tae mai tātou ki te waha kōrero, tēnā tātou katoa. Kāti. Te Taura Whiri o te Reo Māori, tēnei ka mihi ki a koutou. Ngā ringaringa ngā waewae o tō tātou kaupapa. Mei kore ake koutou i whai atamira ai tēnei hunga o mātou, hanga midlife crisis nei, ka tahi, ki te whakatairanga i tō tātou reo rangatira ka rua. Kia whai wāhi mai tēnei hunga kāri waimarie i ngā whakataetae manu kōrero nō mātou i te kura. Hāunga a Tāmati Waaka. Kite ana au i tana mata, ka mea atu au, Pē, Ko te Penrith Panthers tēnei o tēnei whakataetae. E toru kē ana wikitōriatanga. Ka mea atu e, hika mā Bray, waiho mai ētahi ki te toenga o mātou. Kāti, kia kotahi atu au ki te kaupapa kōrero o te wā e mea ana. Kia kōrero Māori ai te motu, kātahi anō ka ea ngā mahi whakatairanga, whakarauora i tō tātou reo. Nei au e whakahē ana ki tēnei kōrero, ki tēnei whakaaro. A kāti, kia tīkina atu e au tērā kōrero o tō tātou pāpā i a Tīmoti e mea ana, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. A koia ka noho hei ara whakaraupapa i aku kōrero. Ko te reo kia tika. E whakarauora ai tō, ki te whakarauora i tō tātou reo, me tika tō tātou reo. Tēnei ara o te ako i te reo, ehara i te ara tere e hoa mā, ehara i te ara tere. Pakeke mai au ki te reo, kuraina au ki te kura kaupapa Māori, ka mutu e noho manuhiri tonu ana au ki tērā marae o Hapa. Tēnei āhuatanga o te ako i te reo, me haere rā anō ki ngā kura kaupapa, me haere rā anō ki ngā kōhi, me haere rā anō ki ngā kura reo mā reira e rere ai, e tika ai tō tātou reo. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere. E rere ai tō tātou reo e hoa mā, me whakaritea e tātou tētahi āhuatanga rumaki reo. Ka kaua tātou e waiho mō te wiki kotahi noa iho te kōrero i tō tātou reo rangatira. Tēnei āhuatanga o te mahi rumaki, me whakaritea i tētahi wā motuhake ki reira kōrera Māori anake ai. Ko te reo kia rere, e rere ai tō tātou reo, me kōrero i te reo ia rā, ia rā. Ko te reo kia rere, me whakaritea ētahi wāhanga o tō ao o ia rā kia reo Māori ai. Hei tauira, mā te aha i te whakamāori i ngā taputapu i tō kihini, i tō rūma moe, i tō rūma aha rānei, kia whai wāhi ai koe ki te whakamāori i ngā āhuatanga katoa o tō ao. Mā reira pea e kīia ai, ā, ko te reo e rere ana. Ko te reo kia Māori. E hoa mā koinei pea te tino wero ki a tātou te iwi Māori. E rere ai tō tātou reo Māori, me huri i te ahurewa whakaaro kia Māori anake ai tō, tō whakaaro ki ngā āhuatanga katoa o tō tātou ao. Me huri i tō ahurewa whakaaro ki ngā āhuatanga katoa e kite nei koe ia te rā, ia te rā. He rerekē te kōrero i te reo Māori tērā i te whakaaro Māori. Me pono aku kōrero hoa mā, kāre i au ngā whakautu, kāre i au te cheat sheet ki tērā nā. E kitea ana, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Ki au nei, e whakaaro ana au, mehemea ēnei wāhanga e toru, Kua whakatutukihia e koe, mehemea kua ea katoa ērā wāhi, akene pea, āe, koia te wāhi ki te whaka, koia te wāhi ki te whakarauora i tō tātou reo. Engari e whakaaro hohonu ake ana au, kāore, kāore he hua o te kōrero mō te kōrero noa. Me kōrero, me whakaaro Māori, me kōrero, me tiro Māori, me kōrero, me ahurewa Māori. E hika mā e mihi ana ki a tātou kua tau mai i tēnei rā nei. Tātou e whakatinana ana i te ōhākī o tō tātou Kīngi, mea ana kia puritia ki te kotahitanga, kia whakahīhītia tō ao Māori, tō ahurewa Māori. Anei, ko te ara tuatahi ki te whakarauora i tō tātou reo, nē? Koutou kua tau mai ki konei ki te whakarongo ki ngā kōrero Māori katoa, anei te ara tuatahi, nā reira e mihi ana ki a koutou otirā ki a tātou. E rua meneti e toe ana e whakaaro ana au me whakamirimiri pea i ngā kaiwhakawā e ratarata mai ai rātou ki a au. Rere ana ngā mihi ki a kōrua kei aku māreikura, kei aku iti raukura, kei aku pia o Te Aho Matua. Nei, he tamaiti nō te kura kaupapa Māori o ngā mokopuna e mihi nei ki a kōrua tēnā rawa atu kōrua. Tira ki a koe, kei te pou whakawhirinaki, kei te tai tuara o tō tātou kaupapa kāre a rikarika aku mihi ki a koe tēnā rawa atu koe. Kei mahue te tuku mihi atu Ki te kaiwhakataki o tō tātou kaupapa ki a, ki a Stacey. Mōhio ana tātou ehara tēnei mahi i te mahi māmā, nē? Engari rātou mā e whakatinana ana i ēnei āhuatanga o te reo kia tika, o te reo kia rere, o te reo kia Māori. Ka noho ko ēnei tāngata hei oho pūmanawa ki a au, otirā ki ētahi anō o mātou, e pai ai tā tātou kite, he aha, he ara, he aha te tauira e Māori ai tō tātou reo, he aha te tauira kia rere ai te reo, kia tika ai te reo, kia Māori ai te reo. E hika mā, tīmatanga i kī atu au, ara tēnei te whakataetae korikori tinana engari e kene pea, e whakakorikori au i taku tinana kei te pau haere te hau. Waru meneti, hoa mai e roa te waru meneti. Hei whakakōpani noa i tēnei wāhi ki a au, anei au e mea ana, me hohonu ake te ahurewa whakaaro E whakatairanga ai, e whakarauora ai tō tātou reo rangatira. Kia hokihoki anō au ki ērā āhuatanga, ki ērā kōrero i puta i tō tātou pāpā e mea ana, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Akene pea mā reira, kua ea pea ngā mahi whakatairanga i tō tātou reo, hurihuri noa i tō tātou whare. Tēnā koutou, tēnā koutou, Toitū te reo, tēnā tātou katoa. Otirā, ko Wātene Moana Campbell tēnā i tū ki te atamira, pai katoa ōna kōrero, nē? Kei te heke te werawera. Ā, wētehi kōrero mōna, nē, nō Ngāti Porou, nō Ngāti Awa, ā, nō Kahungunu anō hoki. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Mēnā e tīpaka koe i te kōhanga, ka mōhio marika koe i aua kōrero, nē? E hika, nē? E tika anō ā tana kōrero tuwhera, nā me hikina wairua hātekihi rawa nui a te timatanga o ōna kōrero, ā, i te waenga o tōna kōrero, ā, ka serious kē, nē, to the crux of the kaupapa, nē, ā, tēnā ka, ka rongo mātou, ka kite mātou i tōna whakamutuna. Ana ka huri anō ki te tīmatanga i kōrero nei, kāre anō tēnei he whakataetae korikori tinana. Engari, engari but nā te, nā te hinu e taka nei i ōna kanohi, tērā pea, tērā pea. Ka huri ki te atamira i tēnā wā, he ū i kōrero ki te taha Stacey Morrison, arā, Ko Wātene Moana Campbell, Ngāti Porou, Ngāti Awa, Ngāti Kahungunu. Ā, mehemea kāore anō koe kia kimi i tō toa taua mō te reo, haere te kimi atu, nē? Ā, tō tātou, ngā, ngā toa taua o te reo, nē, ko ngā whare makatea, ā, ko ngā whare wānanga, ko ngā āhuatanga katoa o tō tātou reo. Mehemea koe ka kimi i tō, tō toa taua mō te reo, akene ka āhua ngāwari ake i tēnei huarahi mō tātou. Ā, kua kimi koe tētahi toa motuhake? Kāre anō. Kei te rapu koe ki hea? Oh, ki te wāhi e hiahia ana ra. Taihoa ake hei te pō nei pea ka puta atu koe ki, ki ngā pāpara kauta? Āe, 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 tika ai e tino, e, kua, kua pai te hau ināianei, kua, kua ea te wāhi whakamutunga. Ākene pea mea uwhiuwhi i mua i te puta atu. Mōhio, āe, whakaaro pai pea tērā. Engari, i, i tō reanga, ā, kei te whai whakaaro rānei ngā rangatahi ki aua tohutohu? Kei, kei te whai rānei koutou, te hunga kōrero Māori, i a koutou anō? Ā, ki taku mōhio, āe. Ā, ehara i te mea e, e whakamirimiri ana i, i tōku reanga anō. Ā, engari, ā, ko te momo, ā, i a Te Korou mā, ā, i tērā whara i a Tāmati Wāka mā, ā, tērā reanga, ā, e, e whakatauira ana rātou i tēnei ara, ā, o te reo kia tika, o te reo kia rere, o te reo kia Māori. Ā, nā reira e whakaaro ana e mehemea, ā, tōku reanga, ka rite tonu te whai, ā, ka rite tonu te kōkiri pēnei me ēnei reanga, ā, o mua, o mātou, ā, akene ka, ka tae tātou ki taua taumata. Ka pai. Ā, he pai ki au tō kōrero mō te, tēnei mea te ako. E kore e mutu, ka mutu ana tō noho ki te wharekura, nē? Ki te pērā, ka noho tō taumata kōrero ki te tamaiti 18 ngā tau, nē? He aha ngā mea kua akiaki a koe kia ako tonu? Ā, e kite ana i ngā hua, ā, o tō tātou ao. Ā, Ea, he kaimahi au i Te Papa Tongarewa. Ā, ehara i te mea he tohu, ā, tāku. Ā, ehara i te mea, ā, e puta au i te whare wānanga ako i ngā āhuatanga o, ā, o ngā whare, ā, pupuri taonga. Ā, engari ko tōku reo, ā, ā, ko tōku ahurea Māori, ā, i tō mai au ki tēnei mahi, nā reira, ā. Ā, nā wai teka e mea ana e kore te reo Māori e tuwhera i ēnei ara ki a tātou. Tēnā rawa atu koe. Watene Moana Campbell, kia ora rā. Kia mataara Te Whanganui-a-Tara i te pō nei. He mea E kira, mihi. ko te reo tērā a Wātene Moana Campbell i tū ai Ngāti Awa, Ngāti Kahungunu, Ngāti Porou hoki, nē? Tēnā, ka huri ki tō tātou nei kaikōrero tuarima o te pō. Kaua koutou e wareware e rua ngā rōpū, ā, i te mutunga o te kaikōrero tuaono, ka whakatā mātou mō te 20 meniti, nē? Nā, ka hoki mai, ka ū tonu mō te toenga o te pō. Engari tēnei wā tonu, ko tō tātou nei kaikōrero tuarima. E ki rā, e ki rā. Homai te pakipaki koutou mā, ko Tāmati Waaka e hikoi ana ki Te Atamira, Ngai Tūhoe, Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Pūkeko, Deutz. Taewa kia tū au i mua o te wahine ātaahua nei. Ā, muri mai o tērā kua haere au ki mua i a Ōrīni. Ā, whakamutu atu kua tū au i mua o taku pāpā, i a Rāpata. E kapakapa kau ana taku tū i taku tūranga hākoa. Tukituki ana te manawa, ā, ki te tuku i waku whakamānawa ki te Ariki nui, te Kuīni Māori ngā wai hono i te pō, e te iwi, He ariki a ia, me ariki nā mihi ki a ia. Koinei te tāima tuatahi kua whai wāhi au ki te whakaputa i tēnei mihi ki a ia. E, nō reira tēnei, te tuohu atu ki a Kuini Nāwai, hono i te pō. Ahau nō Ngāi Tai, nō reira he uri tata māua. Rātou kua nehu atu ki te pō, haere, haere, te iwi kāina, e kura, tēnā koe. Tēnā koe i te whakatau, te whakatuwhera i tēnei hui. Kia kuhu atu ki te kaupapa, i a au e tatari mai ana i te taha nei, Ai rongo au taku ingoa e kōrerohia ana. He whakapono au ki a Te Kooti Ārikirangi, nō reira he matakite ahau. Ka titiro atu au ki nā kaupapa, ka kite au tētahi kaupapa, ā, ka tīkina tēnei kaupapa e nā tamariki, te mea he tamariki katoa rātou. Ā, nō reira ko te kaupapa i tīkina e hau, e, kua tae te wā, kia tū nā rangatahi ki te kei o te waka e whakahē ana a Tāmati i tēnei kaupapa kōrero. E whakahē ana. Tuatahi, ka titiro ahau ki nā whakataukī. Kai reira te taunakitanga o taku whakahē ki tēnei kaupapa. Muri mai o tērā, ka kawea koutou e hau tētahi hui Māori, tīmata mai i te pōhiri, i te waerea, i te wero, tae rā anō ki te haka, ki te karanga whakamutuna. Ka whakatamariki au i a au, A ka whakatāmati au i a au. Ka kite koutou i te tika o taku whakahē i te kaupapa nei. Kai te mōhio koutou ki te whakataukī nei, tamaiti wāwāhi tahā? E, wāwāhi tahā, ko te wāhi tika mō rātou, ko te whare herehere. Ko Orana tamariki te mutuna atu mō rātou. I kite koutou i a Wātene, ko te āhua nei, puta mai e ia Orana tamariki i mua tana tūtana ki runga nei. Ehara nāku ēnei kōrero, nā nā whakataukī wēnei kōrero. Tētahi atu whakataukī e pēnei ana. Mate ā-whaea, he tākere haea. Mate a tamaiti, he āuru kōwhao. He āuru kōwhao. Nō reira kei te kite koutou i te wāriu o te tamariki, ā, ehara nāku, nā nā whakataukī. Nē? Whai mai i a au. Kua tū tātou ki te waharoa o te pā. Nē? Kua tatari tātou ki te kaiwero. Kua puta mai te kaiwero. Āhua rite nei ki a au te āhua, nā Maihara e pēnei ana. Ā, māua ko Mataia, māua tahi hikihiki. Ka puta mai ai te waharoa. Ū, moho tonu koe, ē, he ranatira te mahi a te tāhake nei. Engari i ēnei rā, kua tonoa e wētahi nā pīpī heihei o te kōhana reo. Kai te mau peka rākau, kua haramai ki te wero. Kāre e mataku i te ranatahi te aha. Koinei e kī nei, kāre au e whakaae kia tū te rangatahi ki te kei o te waka, ki te tia i taku waka. E, ko moho koutou ko wai te kaitia o te waka o Mātaatua? E, ko Toroa, arā kē a Wairaka e noho ana. E. Mutu ana te wero. Kua rere te karanga. Ne. Kua tangi apakura ngā kuia! Ngā kuia! E taea rānei e te rangatahi te tangi apakura? Ki te tangi apakura, kāti, haria atu ki Hōterene Tiriti. Ki Hōterene Tiriti ki reira whakaari ai. Ko te tangi apakura, ka puta noho i te reo o te kuia. Kaua i te reo o te ranatahi. Nē? Kei te kapa haka o nā tūmanako wēnā mahi e mahi mai. Hei! Ai, he aha au i kōrero pērā ai? Aroha mai, aroha mai. Ka rau te kōrero mōu, kei te kōrero au mō tētahi atu. Kua haere nā whaikōrero. He kaha tātou te iwi Māori ki te whaka, whakakaumātua i ō tātou nā tamariki. Nē? Kua tūtū mai nā tamariki me ō rātou nā tokotoko me ō rātou nā korowai. Ko te mate, kāre anō kia tipu tētahi huruhuru kotahi i nā pōro. Kua tū rātou ki te whaikōrero. Te hē mauri ora! E ta! E ta! Ana, ko te kōrero hoki a Pou Tēmara ko te mana o te iwi ka piki ka heke i tō pai ki te whaikōrero. Te hē mauri ora! Ako manawa kiore te mana o tō iwi. Koinei e kī nei, kāre au whakaae ki tēnei kaupapa kia tū te ranatahi ki te kei o te waka. Muri mai o te whaikōrero, he aha? Ko te waiata koroua. Ā, nā, kua raruraru nā ranatahi. Ko te waiata koroua. Nē? Ehara nāku ēnei kōrero. Nē. Ko taku titiro noho, ia ope, ia pōhiri i tae atu ai ahau. Mutu ana ā, te waiata koroua, ētahi wā kua tū ko te haka. Nē. Ko te kōrero a Wayne Ngata, ā, kāre te tamariki e mōhio ki te haka. Nē. Kāre e taea e te tamariki te haka i a Ruaumoko, nē. Ai te mea kei te kōrero koe mō ēnei mahi, roto i a Ruaumoko. Ka mōhio rānei nā tamariki ki te tikana, ki te reka, ki te kino rānei o ēnā mahi. Nō reira, he aha? Nā tāngata i mua i a au, e kī ana, ā, kua tae ki te wā kia tū te ranatahi ki te kei o te waka. Ka totohu tō tātou waka! E te iwi, kei te pukapuka, kei runga i ō koutou na tūru. Nē? He rangatahi! Ko hau tēnei! A tōna 20 tau nei! Nē? Kāre au whakatuwhera i te pukapuka koi hāmenehia au. Nō reira, kua tae ki te wā kia hereherehia au aku kōrero. E te iwi, kei kī mai koutou, ū, ko nā ture e mea ana kaua e whakaiti i te tanata, kaua e whiuwhiu kōrero, kaua e whakahāwea. Engari hei whakarāpopoto, ko ēnei kōrero āku, He kōrero whakatūpato, nē? He kōrero whakatūpato. Ko tētahi atu whakatauki e mea ana, hinga ana he tētēkura, ara mai he tētēkura. Kei te ora tonu ahau! Kei te ora tonu ahau! Nē? Kei roto i ngā whakataukī ēnei kōrero. Nō reira, kei te haere mai te wā, nē? E tipu ai a Huru mā, a Pāhau mā, e tū ai a Ranatahi, a ki te kei o te waka, ki te tia i te waka. Ko te wāhi tika rānei, a mō rātou, ko te pēnei, ko te pēnei. Ko te wāhi tika mōku, Kua tae koutou ki Whakatāne. Ah. Ah, te wāhi tika mōku ki te ihu o te waka. E te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. E kī, e kī, e kī, arā ko Tāmiti tēnā e tū ai, tērā pea ko te tino whetū o te pō, engari kāre anō mātou ka tae atu ki te waenga o tō tātou nei pō. Kotahi anō te kaikōrero e paku whakatā, nā ka hoki mai, ā, ka whakamutu ai te toenga o tō tātou nei pō. Ā, engari i tēnei wā tonu arā ko Stacey Morrison, te ataahua hoki o tēnei wāhine, ā, ā-āhua, ā-reo hoki, nē, ā, e kōrero nei ki te taha Tāmati. I pānui au i te reo rotarota Nā o tētahi o nā tēnā, pukenga o o te tēnā, kaikōrero, o nē? tēnā, e pēnā mai ana Charismatic, ki a au, hey. e pēnei mai ana ki a au. Hei reira i Charismatic. mōhio tonu au, e, ko au He kupu anō i te reo Kau kei te Pākehā, ngutu o nā ā, kaikōrero mua i a au. animated, nē? Kāre nō mātou i te hiahia te whakarongo ki tētehi kaikōrero e monotone ana, you know. Ko nā piki me nā heke o te reo. Kua toa kē Uh, engari, koe but we're i missing out on tēnei some really cool rawa. kōrero right now, so we'll throw it back Engari to the stage. māia Stacey tonu koe Morrison, ki te whai wāhi Tāmati. ki tēnei whakataetae, nā te mea he mana nui tōu. Nō reira, ki te kore koe e whai wāhi ki te whiringa toa, he āhua uaua tērā. Nō reira, i, i, i reira rānei taua whakaaro? I, i kite rānei koe i tēnei whakatairanga, i whakaaro ake koe, ah, ko au tēnā? Ā, i tūpono atu au ki te toihau o Te Taura Whiri, kāre i konei i tēnei pō, ā, nō reira e te poari o Te Taura Whiri ā tōna wā ko hau pea hei toihau. Ā, nō ko te wahine nei, nō Ruātoki te wahine rei, ko Rāwinia. Ka mea atu au ki a ia, E, e hine, tuahine, tēnā homai te, ā, te tīkiti kōura. Ka mea, He aha te tīkiti kōura? Kia kore au e whakapōrērēhia e nā whirina whāiti. Me tae tika a Tāmati ki te whirina toa. Āe, engari kāre i whakaae. Āe, he whakautu i tō pātai, ā, I reira hoki tēnā whakaaro me waiho tēnei whakataetae ki ētahi atu, engari ko taku tohu whakamana i tēnei wiki, i te mea ko tātou nā tamariki o Te Wiki o te Reo e noho nei. Tīmata mai Te Wiki o te Reo 75 pea, nō reira ko tātou nā tamariki o Te Wiki o te Reo. Ā, tēnā koe. Ka mutu kua whakarangatira koe i te kaupapa nei. E whakaae ana tātou ki tēnā? Āe, āe. E tika ana. He aha? Ko Miss New Zealand tēnei. Āe, āe. Nō reira, he aha tō mahi hei whakaparuhi i te ao? Whū. Ā, kia mau te maungārongo, te rongo taketake ki tēnā, ki tēnā, i tāwāhi, i Ukraine me. Āe. Ka pai. Ā, taihoa ake ka mau bikini koe. Hoi anō. He, he, he tūturu tēnei pātai ki a koe. Ahakoa kei te whakatoi atu te marea ki a koe, e hia ngā tau o Tāmati Wāka? Māu e kimi mai, whakaarohia mai, ka pēnei, ka pēnei au. Ko, ko wai e, e matapae ana? Kua 40? Kau e pātai Kua ki a rātou. 40? Kua 40? 49. Ah, ko Julian tērā. Āe, tika tae. Mm, neke atu. 44. Oh, ka pai. Me, me tō rangatahi hoki, te rangatahi o te hanga. Āe rānei kei te whakaae koe ko te rangatahi o ngā whakaaro Āe. te mea nui? I, i tere pau te tāima. Māna kua puta i a au tērā whakataukī. Ā, ki te pū tō rūhā i a koe e tū ana, me kimi koe i te ranatahitana i roto i a koe. E, ētahi tāima ko te, um, ko te um, pire mai te kāwanatana. A kaua ko te mea kikorangi, kei te kōrero au mō te tremadol. Ā. No, ka miha, he pono taku kōrero, ka miharo atu au ki a koe me te nui o wau kawenga. Ka, ka ruha rānei koe, ka ora rānei koe i wērā mahi nui? Ki a au he, he momo whakapātaritari, whakaohooho i te hinengaro, te, te wero, te tohe a tēnā, tēnā. I pēnā hoki o tātou na tīpuna i roto i rā rātou na whaikōrero, ā, kua wero atu i ētahi wā ki te huna mate, pōkokohua koe! Engari kei te whakamana koe i taua tangata. Nā, e, he pērā te, te āhua o tātou na waiata me nā haka, ā, kei roto i te whakaiti he whakamana anō. Ka pai, kua tū whakaiti, engari kua tū tino rangatira rawa atu, e mihi ana ki a koe Tāmati Waaka. Kia ora. Kua ea. Kua Nā, tae ki ko te wā. Tāmati Waaka. Ka whakarongo tātou Kātahi ki anō te tōna kai uiui kōrero kōrero ki tā i Stacey tēnei Mutuai. wāhanga. Ā, ki tāku nei whakaaro, ahakoa kāre anō mātou ka tae ki te mutunga o te pō, engari ko te, ko te, tētehi o nā tino whetū, Tētehi o ngā tino kaikōrero rā ko te Tāmati Waaka. 44 ōna tau e hika. I tēnei wāhanga o Waha Kōrero, nau mai, mihi mai, ki te Wairere Gaia. E te iwi, e te iwi, whakaako mai ra, Hinei ra te mihi ki a koutou, Kua ika pahi mai ki waha korero e, He aha i a ra te kaupapa kei runga, E whātaretare atu nei e i Nei rā te kōrero, te kotahitanga, he āhuatanga ka taea e i. Kai te wahine tuarua i te pō nei, te wahine whakamutunga, pakipaki mai! Te kotahitanga, he āhuatanga ka taea. Kia kotahi atu taku tuku i taku whakaaetanga, i taku whakahētanga rānei ki te kaupapa kōrero nei. Āe marika ana, a āe marika, e kaha whakapono ana a Te Waerere ki tēnei kaupapa. Ka waiho ma taku waha kōrero e whakamahuki i te whānuitanga o ngaku whakaaro e pā ana ki te kaupapa nei. E toru ngā wāhanga o taku waha kōrero. Tuatahi ake, kei ngā ngutu o taku waha kōrero ngā kikokiko e mea ana ko te kotahitanga ka kitea i te Kīngitanga. Ka rua, kei ngā niho o taku waha kōrero ngā kai hei ngaungau mā tātou, Arā, e kōrero ana ko te kotahitanga kei roto i tēnei mea te Tiriti o Waitangi. Ka tangi. Kia tahuri atu ki te arero o taku waha kōrero, e mea ana, ko tā te arero karawhiu atu ki a tātou, ko te ara whakamua o tēnei mea te kotahitanga. Kia kotahi atu ki ngā ngutu o taku waha kōrero. Te Kīngitanga. I te tau 1858, ka tū ko Kīngi Pōtatau Te Wherowhero, Kīngi o te tika, hei kīngi mō te iwi Māori. Ka hui ngā rangatira ki Pūkawa, ka herea ngā muka maunga o tēnā iwi, o tēnā iwi, huri noa i Aotearoa, i Te Waipounamu hoki. Ka herea ngā muka maunga o ngērā rangatira, o ngērā iwi ki te pou i tū ki Pūkawa, ki a Tongariro, otirā, ka herea te muka taura o Tongariro ki a Taupiri. Hei tohu i te tautoko o ngā rangatira rā i tēnei kaupapa o te Kīngitanga. Nā reira, e mōhio ana tātou, ki a tātou katoa tētahi whanaunga e kī ana, ah, ehake i te mea ko ia taku kīngi, ko ia rānei taku kuini, tērā āhuatanga, kia pono mai tātou. Wheoi, ko tā Kīngi Tūheitia, Ko tāna ki a tātou, ko tātou katoa te Kīngitanga. Kia tahuri atu ki ngā niho o taku waha kōrero. Ko te Tiriti o Waitangi. Mōhio ana tātou, 1840 te tau, ka hainatia te Tiriti o Waitangi. Wheoi, ehake i te mea ka kōrero ahau mō te hainatanga rā, nē, te tāmoko a ngā rangatira ki runga i te pepa, Kāo, kei te kōrero kē ahau i tēnei pō mō ngā tāngata tiriti. Tokomaha ngaku hoa Pākehā mai, Hainamana mai, aha atu rānei mai, e kaha ngākaunui ana ki tō tātou ahurea Māori. I te pō tonu nei, i te wā i te ngahau mātou ki a Stan Walker, tana konowhete i runga rā, Ko ngā Hainamana ngērā, ko ngā Pākehā ngērā e tū ana i mua i a au, he Māori ahau! Ake, ake! Me taku whakaaro, oh, anei, anei te whakatinanatanga o te Tiriti o Waitangi. Kia tahuri ake, pono, e kōrero pono e te whānau. Kia tahuri ake i āianei ki te arero o taku waha kōrero. Ā, ko te ara whakamua o tēnei mea te kotahitanga. E te iwi, te kotahitanga, he āhuatanga ka taea? Āe marika. Kua kōrero kē ahau mō te Kīngitanga. Nē? Āe, he kawa o, he āhuatanga kawa o roto, engari e whakapono pū ana ahau, he nui ngā hua kua puta mai i te Kīngitanga. Nē, te puru i te toto. Te pupuru i te whenua. Te pupuru i te mana Māori motuhake. Ko ngā hui ka whakanuia e tātou te Māori, nē, koirā pū te ara whakamua mō tātou. Māori mai, tāngata Tiriti mai. Ko te whakanui tonu i te kaupapa Māori, e rongo ai te ao whānui, e rongo tonu ai te ao whānui i te reka, i te ātaahua o tō tātou ahurea. Kei roto tonu i tēnā te ara whakamua mā tātou. Me kaha tonu tā tātou whakatū i ngō tātou kaupapa Māori. Ngā hui Māori whēnei i tēnei. Manu kōrero, i tērā wiki tonu. Ā, ko ngā kapa haka, ngā whakataetae kapa haka huhua ngērā. Me tū tonu. Ngā kura reo huhua e kaha putaputa mai ana, me tū tonu. Mā te kaha whakanui me te kaha whakatairanga, ka ora tō tātou ahurea, ka kitea te whakatinanatanga o tēnei mea, te kotahitanga. Te kotahitanga, he āhuatanga ka taea? Āe marika. Nā, kia mōhio mai koutou, taku pāpā, he toa ki te tohe i runga o Pukamata. I roto i te wāhanga nē, tuku kōrero, kaha tana tohe atu ki ngā Pākehā, ki a wai ake rānei e kaha whakahē ana i ngā kaupapa Māori katoa. Engari e whakapono ana ahau i ngēnei rā, kua itiiti haere tērā. Nā reira e te pāpā, Tama Potaka, Nei te akiaki i a koe kia kaha tonu tō tautoko mai i ngēnei kaupapa. Ko koe tēnā i ngā whakataetae kapa haka kura tuarua i tautoko mai. Kia kaha tonu koe ki te tautoko hoki i tō tātou reo Māori, tō tātou tuakiri Māori i roto i te whare mēre. Nō reira e te iwi, e te whānau, tēnei mea te kotahitanga, he āhuatanga ka taea. Āe marika. Nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou. Te Wairere. Ai marika yes arā ko te reo tēnā Te Wairere Ngai a Waikato Maniapoto Taranaki Ngāti Porou Ngāti Pikiao Ngāti Whakaue ā he kupu i roto i taku taku roro i tēnei wā arā ko te kupu conviction nē tērā pea ko te kupu pononga me kī Nō reira, I te pēhea mea, te kotahitanga i roto i ngā whakaritenga he mea mō nui tēnei te whakataetae? pono o te kōrero ki te kaikōrero, nē? Mēnā kāre anō te kaikōrero e pono, e pono ana i ōna kōrero, ko wai atu ka pono? Conviction, nē? Ko tāku ki tāku nei whakaaro, nui rawa te pononga o te kōrero, kei a Te Wairere Ngaia. Engari i tēnei wā tonu, I don't know about you guys, but uh, certainly pearls of wisdom and gems we're finding uh, at the little uh, interviews between Stacey and the Ki contestant. taku mōhio, taihoa ake katoa tētahi o koutou ka kore tērā And atu following toa. that uh, sentence, He aha, he let's head pēhea back ngā to the stage. whakaaro i a kōrua e You got the whakatau wairere. ana kia tono mō tēnei whakataetae? Ā, i, oh, ko, māua tahi, i kaha ngā whānau, ngā whanaunga, ngā hoa mahi te tuku mai i te, i te, te link rā ki, ki te kaupapa nei, ki ā māua Pukamata, me te kī, me kuhu kōrua, i te mea he, no, Mohio ana ta, oh. Kei te pirangi ratou ki te putea, koina te ma, koina te whainga. Ae, he pūtea mo ngā, hei āwhina ki te whakatika i ngā marae, tērā momo. Ā, hoi anō ko te, ā, i te mea he, he manu kōrero o mua, māua tahi, ā, i whak, māmā noa iho te, te kite atu, ā, e ai ki a rātou, oh, me kuhu, he akiaki nui kia kuhu māua, ā, ki tēnei kaupapa. Ā, nā reira, i whakaae mā, i, i, i whakaaro mā, oh, mā te aha i te ngana, i te mea, ā, ka pono aku kōrero, ā, kāre māua i āta whakaaro ka whai wāhi, ka whai tūranga pea ki tēnei. I, i, ā, i, ko te huritau, ā, 40 o ngā karanga matua māhanga a taku tāne i te pō tonu nei, I tēnei wā tonu, ā, i hoko māua i ngā tīkiti, kia haere ki te, kia whāngaihia māua ki te rā whānau rā, katahi ka tae mai te karere, oh, ko, kua uru kōrua ki te whiringa toa, me tā māua whakaaro, ngō, me, me tuku atu i ngā, i ngā, i a māua tūru ki whanaunga kē, nā reira, āe. Nō reira, me tuku mihi ināianei Whakanui i te rā whānau. Tukuna atu. Oh, āe, āe, rā whānau, kōrua, Te Kāpō, Te Rangihau, tēnā kōrua. Tino pai tō hanga ahakoa kua 40 tau te pakeke. Tino pai. Ā, i a tāu e kōrero ana mō te taera, tēnā koe i tō whakaae mai, nā te mea kia pono aku kōrero, i kite au te wairere i te manu kōrero i tērā wiki, i tino whakaawea ahau, nā te mea, i te mau ia i tēnei panu, panikoti. Katahi au ka whakaaro ake, Ū, akene pea me hoko au, engari i mea au ki a koe i te rā nei, Kāre koe i mea ki te mau i tēnei kākahu i tēnei pō, nē? Āe, āe, āe. Nā, i, i tere. Ehara i te mea i tāhae au i tō taera. Kāore e te whānau, kāo. Engari kia pono aku kōrero i pai ake ki runga i a koe. Ā, i pēhea ō whakaaro mō ngā manu kōrero i tērā wiki? Ā, e harikoa ana ahau, ā, e ora tonu ana te kaupapa. Ā, he rawe te kite i ngā mea reo Pākehā, ngā, ngā, ngā taonga, ā, whēnei i te, te tama o Te Rangiāniwaniwa. Nē, he kura kaupapa tēnā, engari i whakaihuwaka ia i te wāhanga reo Pākehā, nō reira, ā, koirā tētahi āhuatanga tino, ā, rawe ki au, ko te kite i ngā tātou pēpi, ā, e eke ana i roto i ngā reo e rua, ā, nō reira, koirā te, tētahi āhuatanga tino ātaahua, hāunga te noho tahi te kotahitanga i waenganui i te iwi Māori, āe. Āe, āe. Kia, kia pūmau tonu te kotahitanga i roto i tō kōrua whare, e mihi ana ki a koe, Te Wairere Ngaia. Kia ora. E kī rā ko Te Wairere Ngaia tō tātou nei kaikōrero tuaono, ā, mō te waha kōrero ki te whare tapere o Tākina. E hika e, kua tae atu mātou ki tō tātou nei waenga o te pō, nō reira he paku whakatā kei, kei, kei a mātou i tēnei wā tonu, ā, e te whānau. Kāre anō tā mātou whakapāohotanga e oti ai ki runga i a Pukamata, ka tū tonu, engari me huri atu tātou, ka whio atu tātou ki te reo irirangi o Āti Awa Toa FM. Kia pai o koutou paku whakatā, nē? Nau mai hoki mai ki te waha kōrero 2024 ki te whare tāpere o Tākina ki Te Whanganui-ā-Tara. Tuitsa! Kia kaha te reo Māori! Ake, ake, ake! Kōrero, kōrero, kōrero Māori. Kōrero, kōrero, kōrero Māori. Mā te kōrero, ka ora te reo mā te kōrero kia mau te. Kia kaha te reo Māori. Ake, ake, ake. Forever language. Te hiki hiki Whātekateka whakatumatuma Whētukituki mō te toiora Mō te toiora Whātekateka whakatumatuma Whētukituki mō te toiora Mō te toiora Hōkaia te ika i tō māhorahora kia rōpoipoi i ō uri whakaheke i runa i ō tūrana matua e. Tukua atu nā tītī mātangitangi te toroa mātangotango kia topa ki Waikare iti ki Waikare tāheke heke neke ki te mānuka tūtahi te mauri o taku waka a Mātaatua e. 8:00 pm. Te toiora, Ko te toiora, Pātekateka whakatumatuma Whētukituki mō te toiora, Ko te toiora. Mihi noa ki te tihi o Panekire, Whakawhiti te rere ki ōna tahuna Tapatahi Pātekateka whakatumatuma Whētukituki mō te toiora Mō te toiora Pātekateka whakatumatuma Whētukituki mō te toiora Mō te toiora Te mauri o nā waka Ko te mauri o nā waka Te mauri o nā waka A Tainui, Te Arawa, Tokomaru, Takitimu, Aotea, Kurahaupō, Horouta, Ngātokimatawhaorua, āe arā ko tō tātou waka, a Mātaatua e! awa Waikōpua, te iho matua, te hononga tangata, te rerehua o te whenua. Tina toka te mauri ki te manawa ora. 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 Te manawa ora. Te manawa ora. Tipu a nuku, tipu a rangi. Wow, marakerake. Te whetū matariki. Tūpukepuke, hōnekeneke, o tipu a nuku, tipu a rangi. Tirama, tirama ana, kana panapa mai rā. He tauwi, he taukura, he tohu, tipu oranga. Tirama, tirama ana, kana panapa mai rā. He tohu rite nei ne, o te mana tāne, mana wahine. Tipu a nuku, tipu a rangi, tipu a nuku, tipu a rangi. Parorerore, he manu kereru, parorerore, manu kereru. Te whetū matariki, karikaria, kumarareka, o tipu a nuku, tipu a rangi. Tirama, tirama ana, kana panapa mai rā. He tauira, he taukura, he tohu, tipu oranga. Tirama, tirama, kana panapa mai rā. He tohu rite nei ne, te mana tāne, mana wahine. Kario, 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 kerio, kerio, kerio. Rumaki, rumaki, rumaki ia, kakaria. Te kumarareka, tarore, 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 rore. Ahere, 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 he. Hopu, hopu, hopu kia, whaturua, te manu kereru. Aku hono ki ngā whetū o te rangi, ki te kāhui tapu o Matariki. Ko tipu a nuku, tipu a rangi, he tohu ora. Nā hua o te whenua, hau ake tū katoa Matariki huara ngai ngai ngā hua patatini. Makai o te ngakina oranga, he tipu rānga, nā hua o te whenua. Tirama, tirama, kana parapa mai. Tirama, tirama ana, kana parapa mai rā. Tūpukepuke, hōnekeneke. whenua taranga rongo mai wahine Wairaka hine matioro hine moa e. Rangi tape ora me rite tai manga kahia mihi ko tukutuku te akapurangi e. He tīpuna, he tangata, ngā pou o tō tātou ao wahine. Māreikura. Mā te wahine, mā te whenua. Mā te wahine, mā te whenua. Ka ora ai te tangata. Ka ora ai te tangata. Wahine. Māreikura. Wahine. Te puia he rangi ko te atairangi ka ko tuini ngā wai ngoi me whairangi whina kupa e. Wahine. Te puia he rangi ko te atairangi ka ko tuini ngā wai ngoi me whairangi whina kupa e. Māreikura. Te puia he rangi ko te atairangi ka ko tuini ngā wai ngoi me whairangi whina kupa e. Wahine. Wahine. Māreikura. Wahine. Wahine. Māreikura. Wahine. Wahine. Māreikura. Wahine. Rangi pūkohukohu, rāwhiti whiti, ka rere te kōpere, he atua. Ua māturuturu, rāwhiti whiti, ka rere te kōpere, he atua. Whero whero karaka, ko whai kakariki ki korangi, mahoe wai poroporo, koinei ngā tā o te kōpere. Whero whero karaka, ko whai kakariki ki korangi, mahoe wai Ā, nō reira ki a koutou e areare taringa mai nā, ki a mātou nei, Āti Awa Toa FM, e whakapaoho nei i tō tātou nei kaupapa ki te Whare Tāpere o Tākina mō tō tātou nei Wiki o te Reo Māori, arā, ko te rā e tū nei tō tātou nei rā whakamutunga. Auē, auē, I can see how, how terribly sad we all are that Te Wiki o te Reo Māori is ending so soon, eh? It has been a week though, so we'll give it that. Uh, but we are in the middle of our waha, waha kōrero competitions. We've had, we've seen from our first, uh, first selection of, uh, first group of people, the first six, and if I can uh, do a bit of a recount on who we've seen so far, we saw Te Wairere Ngaia no Waikato Maniapoto, arā ko Taylor Freddie Ngāti Whātua Ngāpuhi, uh, me Te Rarawa, Ko wai atu e tū ai ki te atamira mō te rā? E kī rā ko te kura, kuru o te mārama Jews, ko Wātenemoana Campbell, a ko James, ko Tāmati hoki e tū ai. Koutou mā, we're right in the middle of our waha kōrero kaupapa. This is the final event we have here at Tākina. Uh, so, you know, I implore you, if you can make it, Why don't you come on down there? Anei kei te pātai nui, who is your real champion there? And especially when we look around and see events like this, uh, Waha Kōrero, where we actually see, uh, I suppose it's, I suppose we would like to say it's, quite, it's a natural progression, Meki, uh, but these people have worked so hard to be where they're at, and certainly probably uh, real champions in their own rights. Well, you can probably hear Stacey Morrison, our MC uh, for the evening. Uh, her beautiful voice up there, well, talking voice that is, which is an indication that e ki rā, ko hoki mai mā te mō tō tātou nei wāhanga tuarua o te waha kōrero 2024. Funny, uh, Stacey was talking before about the dress she was wearing. That was actually the, uh, a um, recommendation, I suppose. She saw it on one of the contestants last week and thought to herself, I'm going to buy that dress. Lo and behold, uh, that same contestant turned up this week. Haramai koutou. E aroha ana tātou ki ngā kaiwhakawā ināianei, he mahi Āe, tika ana, ko ngā kaiwhakawā mō tēnei kaupapa whakahirahira rawa atu, māku anō ki atu ki a koutou i tēnei wā, ā, i taku rapu i ngā kaikaiwhakawā o te pō. It's magic. If only we could have that in real life. You could understand te reo Māori if you just use your headsets. Kei waho rā, okay? Uh, kai noho rehu ētahi o tātou. Okay, kai whakawā. I tēnei wā, kua tae ki te hauruatanga, he pēhea ō whakaaro, Orini? Arā, ko Orini e tu ana i te atamira. He ātaahua te rere o te reo, te rongo i te rere o te reo a Tika. te Māori o ētahi whakaaro, me pono au, Tāmati Waaka. Tētahi Māori, engari mō te Tētehi whakairo i te Māori. kupu, mō te whakatoi kāore he tangata i tua atu i a ia. Ā, e mihi ana ki ngā uwha. Ki ngā wāhine tokorua o te kaupapa, Mana hei wāhine i roto i whakakanohi te nei i a tokorua. māua, i a mātou tokotoru, ā, mō te wāhi ki ngā whakaaro o ngā wāhine me te kounga o ērā whakaaro. Nō reira, e mihi ana ki te tokoono tuatahi kua tū ki tēnei papa i tēnei pō, engari e mihi ana hoki ki te tokoono kāore anō kia tū. Kei te tuwhera tonu ahau ki te haramai ētahi o ngā kaikōrero ki te utu i ahau. Kei te tuwhera tonu te ngākau. Engari, ki a au nā, i kawea tātou e te rēhia i tēnei pō. I hihiko, i pārekareka, i uru te ngahau ki roto i ngā kōrero. Whakamahia katoa te, te ātamira, whakamahia e rātou ō rātou tinana, te nuinga, aroha, aroha mai. Uh, engari, ngā mihi nui ki a rātou. Oh, haruru ana te whare i te rekareka, nē? Ka mau kē te wehi. Ā, me te auaha o te tū a ētahi, te auaha o te whakapuaki i te whakaaro, engari tokoono anō e haere ake nei, nō reira e hiamo katoa ana. He māka e toe ana hei tītari atu? Āe. Ā, e, ka kī rānei koutou he kaiwhakawā mārō koutou? Rāua. Ok, kua mana. Tēnā koutou katoa, ngā kaiwhakawā. Kia ora. Tēnā nō nau mai hoki mai ki te wāhanga tuarua o te waha kōrero ki te whare tāpere o Tākina. Mēnā kāre anō i tae mai he waewae tapu koe ki te whare tāpere o Tākina, e hika e. Hikina tō waha mai te, mai te papa, nē? A beautiful place here in Tākina. And perhaps you Ko haven't had tana the opportunity to kaupapa be here. kua tipakohia e ia kia kōrero Māori te motu katoa, kātahi anō ka ea te mahi whakarauora So kua i te tinihia reo te, te Māori. kaupapa o te kōrero. Koina tana kaupapa hei whakawaha i tēnei wāhanga o Waha Kōrero, mihi mai rā e te Koutou mā. whare ki a Jacob McGregor. Mihi mai ki a Jacob McGregor nāna kē e whakatuwhera to tātou nei wāhanga tuarua, Ngā Rauru ki Tahi, Ngāti Raukawa Te Au ki te Tonga, ko Te Whānau Apanui, Jacob McGregor. Kei hea taku reo karanga ki ōku tīpuna. Hoki mai, hoki mai, e taku reo rangatira. Ko wai rā hei ārahi i a tātou e Ngā kohikohinga, ngā uri o te motu e. Tēnā koutou pakipaki mai. Nā Whirimako te pātai i tuku. Tēnei a Hākopa e tū ake nei hei whakautu. Ko wai rā hei ārahi i a tātou e whakarauora ana i tō tātou reo rangatira? Ki au nei, ko tātou katoa tērā. Kai a tātou te mana whakahaere, kai a tātou te mana ārahi. Mā tātou anō tātou e kawe, mā tātou anō tō tātou reo e whakarauora. Engari kei te whakaaro pē ētehi o koutou, oh e hoa, pai tērā kōrero engari me pēhea rā tā te whakatutuki i tērā whainga? Ka mutu ka pēhea rā tātou e mōhio ai mēnā kua ea tērā mahi i a tātou? Ko ētehi kei te pōhēhē kia kōrero reo Māori te motu whānui kātahi anō ka ea ka tutuki tā tātou whakarauora i te reo Māori. Engari kāre au i te whakaae atu ki tērā. Ki au nei, ko tēnei nā. Kia kōrero Māori te ao whānui, kātahi anō ka ea tā tātou whakarauora i te reo Māori. Engari me pēhea rā te whakatutuki i tērā wawata? Me pēhea rā tā tātou whakatere i te waka reo Māori kia tae pai atu tātou ki tērā anamata, ki tērā pae tawhiti? Nō koutou te whiwhi. I te 15 miniti i tukua mai ki au hei whakarite i taku kōrero, i tono āwhina ahau i aku tūpuna, mea atu au ki a rātou, Rauru, Raukawa, Apanui, tēnā, āwhina mai. Me pēhea rā tā tātou whakarauora i te reo Māori? Ana, nā rātou ētehi kōrero i homai, hei āwhina i tā tātou mahi. Engari i mua i taku tahuri atu rā ki te whakatakoto i aua kōrero, kei te hiahia au ki te whakaatu atu, ki te whakaahua atu i te anamata e hiahia nei au. Nō reira, areare mai ō koutou taringa, āta whakarongo mai ki tōku reo, moea ō koutou karu. Māku tātou e kawe ki te anamata. Ko te tau, ko 3024. Kei runga tātou i te tihi waka rererangi, e rere atu ana i Papatuānuku, e kimi ana i tētehi atu, tētehi atu aorangi hei kāinga rua mō tātou te ira tangata. Kei runga i tēnei waka ko ngā iwi katoa o te ao. He kiri pango, he kiri mā, he kiri kōwhai nō Rotorua. Ka mutu, ko ngā reo katoa o te ao e kōrerotia ana, tae ana ki te reo Māori, i te mea ko te wiki o te reo Māori tēnei e whakanui ana ki runga i tō tātou waka. Ka tangi mai te pere, ka puta mai te reo o te kāpene. Ko au te kāpene i tēnei wā. A, kia mōhio mai rā e te iwi, he takatāpui pēnei i au. Kia mōhio mai rā e te iwi kua tata tae atu tātou ki te kāinga hou mō te tangata, āe. Kua māuiui, kua tata mate a Papatūānuku i ngā maihi heahea a te Pākehā, āe. Engari i te mea kua tata tae atu tātou, me āta whakariterite koutou i a koutou anō, ko ā koutou tamariki tāku e kōrero nei. Hoi anō i mua i tā tātou whakataunga atu rā ki te whenua hou, ki te ao rangihau, kei te hiahia mihi atu ahau ki ō tātou tūpuna. I tā rātou kōwhiri i te kaupapa nui i te 1000 tau ki muri rā, arā kia ora tonu te reo mō ake, ake, ake. E mihi ana ki a tātou e whakatinana tonu ana i tērā kaupapa. Ka hurō ngā tāngata katoa ki runga i te waka rererangi, ka tau te wairua, ka tau te ngākau, ā, kua ea te mahi. Hoki mai rā tātou ki tēnei wā. E hoa mā, anei ngā kōrero a aku tūpuna nā reira e mōhio ana koutou he tūturu ēnei mea. E toru ngā hoi me pupuri e tātou mehemea e hiahia ana tātou ki te whakatutuki i tēnei whāinga kia ora tonu te reo Māori mō ake, ake, ake tonu atu. Ko te hoi tuatahi ko tēnei. Māori mā, tauiwi mā, Pākehā mā. Ahakoa te iti, te nui rānei o te reo Māori kei roto nā i a koe, whakamahia. Whakamahia te reo Māori e mōhio nā koe. Iti rearea ka hikatia ka taia. Ahakoa he iti, he pounamu tonu. Tērā pea ka tīmata i te kupu kotahi i te ia rā, engari ka haere nā, ka haere nā, ka haere nā, ka tae mai koe ki runga i tēnei atamira e pahupahu mai ana. Kātahi, ka rua, Māori mā, me mutu tā tātou whakatikatika i a tātou anō me ō tātou reo Māori. Ehara tērā i te mea āwhina. He whakahoha. Ki te kore koe e tonoa kia āwhina atu, kia whakatika atu i te reo o tētehi atu, kaua e pēnā. I te mea he taipa tērā, he taupā e aukati ai te haerenga ki te ako i te reo Māori. Ka rua, ka toru, Ki te hiahia tātou kia ora tonu te reo mō ake tonu atu, me tuku atu tātou i tō rātou reo Māori ki ngā pito katoa o te ao. Me kaua e noho noa tō tātou reo ki tēnei whenua. Tāku e whakapai nei, i tā tātou tūkino i te whenua, i tā tātou whakaparuparu i ngā awa, kāre e kore ka tae ki te wā ka wehe tātou i a Papatūānuku. Ka wehe tātou te Māori i tēnei whenua. Nō reira, hei te wā ka tau atu tātou ki runga i tērā waka rererangi i kōrero rā ahau i mua rā, Ka pēhea rā tā tātou kōrero i te reo Māori mehemea kua kore tātou e tuku atu i a wai rānei ki ngā tōpito katoa o te ao? Nō reira, kaua tātou e kaiponu. Tukua i te reo Māori ki ngā tāngata katoa e hiahia ana ki te ako i te reo Māori. Me mutu tā tātou whakatapu i te reo Māori. Ka tika. Hoi anō rā i te iwi, i a tātou e whai tonu ana kia ora tonu te reo Māori mō ake, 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 me pupuri tātou ki ērā hoi e toru, hei whakamaumahara noa. Kātahi, whakamahia te reo Māori kei roto nā i a koe ahakoa he iti, ahakoa he nui. Ka rua, me mutu tā tātou whakatikatika i te reo ētehi atu ki te kore e tonoa. Ka torua, ka rua, ka toru, Me tuku atu te reo Māori ki ngā pito katoa o te ao, kia ora tonu, kia ora tonu, kia ora tonu e. Nō reira, huri noa i te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. E ki, e ki, e ki. Kia ora. Te ataahua hoki o nā kōrero nā a Tēnā koe, Jacob kua hoki McGurk, mai nē? anō koe, koe ki Hākopa. Papatūānuku ināianei? Āe, ki Papatūānuku ahau ināianei. Ka pai. Tēnā whakarongo mai Pakipaki ki nā mai, kōrero nō Jacob Stacey. McGurk. Engari i whakahua mai koe tētahi ingoa Māori, he ingoa Māori hoki tōu? Hākopa, yeah. Hākopa, tēnā koe. Ā, tēnā koe tō whakaingoa hoki i a Kiri Kōwhai nō Rotorua. Mm, āe. Kei te kōrero koe mō wai? Kiri Kōwhai Mikaere. Āe, koirā. I te mea i te kōrero au mō te anamata, nā tana mahi i roto i te wāhi hangarau, koia kāre e kore ka tū hei rangatira mō tātou. Nō reira, he mihi nui ki a ia. Kei runga i te waka rererangi i kōrero ahau. Āe, ko wērā ngā kiri kōwhai o Rotorua, ka pai. Āe, āe. Āe, he matakite hoki koe. Āe, āe. Me tō reo waitī hoki. Ā, taihoa ake ka whai wāhi rānei koe ki tētahi whakataetae waha waiata? Āe, kore te manako. Āe. Nō reira, Te Taura Whiri, mā koutou e whakarite tērā, tēnā koutou. Kei te rapu moni anō koe? Āe. I tēnei wā, ko te 10,000 tāra, koira te manako, hei tērā wā ko te piriona, tēnā tātou. Kia ora. I wāhi kōrero koe mō tō, tō tū ki tō waka aorangi, nē? Āe, koina. Ā, ka, i, i makere noa te kōrero mō tō takatāpuitanga. E mihi ana ki a koe. Kia Nā te mea he ora. kōrero, Mihi mai. he, he kōrero houtupu. Ka mutu, i kite au i te kaha tautoko o tō hoa rangatira. E tū! Āe, koia, tērā tāne pūrotu, āe, nāku, nāku. He aha tana mahi hei tautoko i a koe hei tāne Māori, tāne kōrero Māori, tāne waiata Māori? Āe, ahakoa ehara ia i te Māori, nō Kiriki ōna tūpuna, E ako tona ana, e ako ia, e ako ana ia i te reo rangatira, ka mutu ka kōrero māua tahi i te reo ki te kāinga hei āwhina nui tērā. Koia kei te whakatauira me pēhea te tū hei tauiwi i tēnei whenua. Tēnā koe. Ka mutu, koia anake pea i tae mai ki te whakatau i te rā nei, i tua atu i te tokorua he hoa rangatira kē. Nō reira, Kōrero mai mō tō tamarikitanga. Ehara i te mea i tipu ake koe ki te reo Māori, nē? Ka, yeah, i whakatipuria ahau ki roto i tētehi whānau Māori, engari he whare Pākehā, ki roto i te mātotorutanga o te ao Karaitiana. Ka mutu ko taku tuahine tērā e noho māna, mihi ana ki a ia i tana taenga mai, me taku irāmutu. Nō reira, kei te, yeah, kei te mahi tātou ki te whakahokihoki mai i te reo Māori ki tō mātou whānau. Engari nā te aha kua, kua tino matatau koe ināianei. Mīharo, mīharo. He, he tangata koi koe? Koina te take kua tino matatau nei koe? Tāku e whakapono nei, kai roto i a tātou katoa Ngāi Māori te pitomato ki, ki te ako i te reo Māori, Ko tāku i te kura tuarua he whakaohooho i tērā pitomata, he whaka, he whakatupu i tērā kākano nā ōku tūpuna i tuku iho mai ki au. Nō reira mōhio ana ka taea e tātou katoa tērā te whakatutuki. Hoi anō, ā, pai au ki ngā reo katoa, koirā taku mahi nō taku taitamarikitanga ā mohoa noa nei. Ai. Nō reira he reo anō tōu? Ai. Reo aroha. He reo aroha. Ai. Mōhio taku tāne. Ai, mōhio ana tātou katoa. Tēnei ka mihi ki a koe, Jacob McGregor. Kia ora. E kī rā te tangata katakata ko tēnā rā ko Jacob McGregor Hākopa McGregor, Ngā Rauru ki tahi, Ngāti Raukawa Te Au ki te tonga, arā ko Te Whānau-a-Apanui hoki. Nei kē te mea ohorere ki au nei, something surprised me, I've known Jacob for quite a while and I never knew he was that good a public speaker. Isn't it funny when you know someone for, for a period of time and then you find out these things that you never knew about them and then you're just as equally shocked. Engari, uh, definitely a, uh, a notch in his belt, nē, a, uh, tētehi mea e āhei e whakanui nei i ōna ake pukenga hei tū kaikōrero, arā, ko Hākopa McGregor. Ko wai kē atu, me mihi tātou, me whakanui tātou i te kaikōrero e whai ake nei, ko Rangi Monoa Tahi. E ki rā koutou mā, Te Rangi Monoa Tahi, Ngāi Tūhoe, Ngāti Whakaue, Ngāti Pikiao, arā ko tō tātou nei kaikōrero e whai ake nei, hīkoi ana ki te atamira nō reira, areare taringa tonu mai. Waitirearea, teitei, hei kahi ka taea ka taea. Itirearea, teitei, kahi ka taea ka taea. Tihe wā he mauri ora e te whare. Nei rā tēnei itirearea kua topa mai i ngā uru nahere o Te Urewera ki te tautoko, ki te hāpai ake i tō tātou kaupapa. Nei rā tēnei manu kōrero e mihi atu nei ki a koutou Te Taura Whiri i te Reo, i tū ai tēnei kaupapa hirahira, e whai wāhi ai tēnei manu kōrero i te tukituki atu i te toa o ngā toa manu kōrero i roto i ngā tau. Ēnari kei te kite au kei te whakawā kē a Hinurewa, a mā te aha i a Tāmati Wāka. Ā, tēnā kia tomohia e tātou te whare kōrero. E kī ana rā te kōrero o te tāhuhu o tēnei whare, kia kōrero Māori te motu katoa, ā, kātahi anō pea ka ea ai ngā mahi whakarauora i tō tātou reo. Kātahi nā te ui mākihoi. Tomokia rā te tatau o tēnei whare kōnahu. A tū hirahira mai ko nā pou e tū ai tēnei whare. Kai muri rā ko te pou tuarongo, he raumaharatana ki ngā kaupapa whakarauora i te reo i roto i ngā tau. Ko te pou tuarua, te pou tokomanawa, e ko te inamata tēnei o te whakarauora i tō tātou reo ināia tonu nei. Nā Tarina Krewa e mōhio ana e ko te pou tuatoru, ko te anamata o tēnei kaupapa, ko te anamata o te whakarauora i tō tātou reo. Mā tēnā, kia hoki kōmuri tātou ki te wā i ō tātou pākeke, i ō mātou koroua e tae ana ki ō rātou kura i ērā wā. I tērā wā, wepua te tamaiti ki te kōrero i tōna reo. Ka whakamahia ki te tuhi rārani me kaua ahau e kōrero Māori. Nā wai rā ka tū ko nā kaupapa whakarauora i tō tātou reo. Te tau 72 ka haria te petihana reo Māori ki te whare, ā, ki te, te aroaro tonu o te whare o te raiona. Te tau 82 ka tū mai ko nā kōhana reo ki Pukeatua tonu. 85 ka tū mai ko nā kura kaupapa Māori, ko te kura kaupapa Māori tuatahi, anā, i Hoani Waititi marae. I ērā rā, ko te kaupapa nui rā, ko ā tātou mokopuna, mokopuna, ko ā tātou tamariki e kawekawe nei i ā tātou moemoeā ki te anamata. Ka tangi kau ake te nākau ki ō tātou pākeke i hāua e te penewhero, e nā māhita o tērā wā. Kia tau mai rā ki nā tau 2000, ki te wā i a mātou i te kura. E, i te āhua ōrite tonu nā rautaki whakarauora reo. Te wā i a mātou kāre i te tuhi me kau ahau e kōrero Māori, ēnari i te tuhi ahau Me kōrero Māori i nā wā katoa, i nā wāhi katoa, 100 nā tāima. Ēnari, e te iwi, i mau, i mau te kōrero. Nō reira, e, e kite ana tātou i te mōhio a te Māori ki te whakarauora i āna kaupapa, otirā, ki te whakamahi i ngā rauemi a tētahi atu e ora ai tōna kaupapa. Ka huri mai ki te pou tuarua o tēnei whare kōnahu. Ko te inamata o tō tātou reo e ora nei inā hangarau e kite nei tātou. E ora nei inā roro a nā rorohiko a tēnei rā. Ka taea e nā tauira te pātai atu ki a rorohiko, e, ko wai ō mātou tipuna? Nōnahea i tīmata ai ō mātou kaupapa? Māmā noa iho te marini mai o te kupu i ā tātou hangarau. Kua waiho kē mā ā tātou hangarau ā tātou tamariki e whakaako, ēnari mō tēnā. Kei reira anō ētahi o nā kaupapa kua tū i ā tātou whanaunga tonu. Kia pono te kōrero ko te reo a āku tamariki kua ora i a Pipi mā, i a Ngāti Tākaro, i nā kiriata o tēnei reanga e nganaiore nei ki te whakarauora ki te whakarauora rā i tō tātou reo ranatira. Me pēhea hoki e kore ai e kōrerohia tēnei kaupapa nui te manu kōrero, kātahi anō hoki ka oti te tū a ā tātou tamariki te whakaputa i nā kaupapa huhua ki te mata o te whenua, otirā, ki te mata o te kāmera. E kite nei tātou i te ora o tō tātou reo, i te pārekareka o nā kōrero i puta i ā tātou tamariki. Ēnari, ko te kaupapa nei, kua ea? E kāo, kāre anō. O tēnā kia whātaretare atu au ki te pou tuatoru o tēnei whare kōnahu, e kī ana rā ko te anamata o te whakarauora i tō tātou reo. Ko te anamata e kōrerohia nei e au, e kore rawa te tanata e whakamā ki tōna taha Māori. E kore rawa te tanata e whakamā ki te noho i tōna ao Māori i runga i tonu i ōna whenua. Me auroa te whai a te motu katoa ki ahau, hei aha mā tātou te motu katoa. Mōku ake, kia kaha tonu tātou ki te whaka, te, te whakahoe i ō tātou iwi, i ō tātou uri, kāre anō i tahuri mai ki tō tātou reo. Ki te arohatia tō tātou reo, e nā reana Māori, e nā iwi Māori, ka ora rā. Engari ko tēnei kaupapa ko te whakarauora i te reo, e kore rawa e ea, e kore rawa e mutu. E rite tonu ki te kōrero a ō mātou koroua, he iti rearea, he teitei kahikatea, ka taea. Engari, ka tae ana koe ki te karamatamata o tēnei kahikatea, kātahi anō koe ka whātaretare atu ki tētahi taumata kē atu. Ā, nō reira, kia āta whakarāpopotohia e au tēnei o nā kauhau. Kia kōrero Māori te motu katoa e ea ai nā mahi whakarauora i te reo. Ā, tuatahi i te pou tuatahi i tirohia ko te onamata o nā kaupapa whakarauora i te reo. Ērā kaupapa katoa i kōrerohia e au Kei te haere tonu, e kawea tonu ana, e ora tonu ana, e kore rawa e mutu. Te pou tuarua ko nā, nā hanarau o inamata, e, kātahi anō ka tīmata wēnei mahi, kātahi anō ka tīmata ō tātou iwi ki te raweke atu i nā taona a te Pākehā hei orana mō te nākau. Inā rā hoki tētahi o nā kōrero a tōku koroua a Te Rangihau, e kore tētahi āhua o roto i te ao Pākehā katoa e kore e taea e koe i roto i tō ao Māori. Ā tēnā ko te anamata o tēnei kaupapa te whakarauora i te reo, kai roto tonu i ā tātou mokopuna, i ā tātou tamariki. Tēnā koutou, tēnā tātou! Tēnā, hoki mai e Te Arawa Māngai Nui, hoki mai, Te Rangi Monoa Tahi, tēnā koe. E, kare mā, ka mahue tō tū ki taku tūranga, i kite au i a ia e mātaki ana i te matawā, nē? I kite koe? Tēnā, whakamāramahia mai, i aha koe? Tēnei matawa. Āe. Ā, me pono he mea hou tēnei te mātaki i te wā i mua tonu i tō aroaro, ā, nō reira, e, me whakamahi rā i tēnei rauemi, kia pau katoa nā wā, te wā katoa. Nē, i te wā i ahau i te kura, i tino mataku mātou ki te, ki te kōrero mō te wā katoa, kei hāmenehia tātou e nā, e nā kaitiaki i te wā. Ā, nō reira, koinei pea tētahi, ā, Tēnā tētahi āhuatana me ahau āta haria ki ngā manu kōrero. Āe. Āe. Ā, i kite rānei koe, i kite rānei koe, ā, i mutu tō kōrero i te wā kotahi hekona ki te toi? I kite koe? Āe. Āe. I konā e mea ana, e hoa! Me mutu! Ki te kī koe, tēnā koutou katoa, ka hē, ka hipa, Āe. katahi koe ka kī, Tēnā koutou. Mīharo, mīharo e hoa. Ko taku pātai ki a koe, tēnā, haramai, haramai. Ā, kua kōrerotia te hononga waenganui i a kōrua ko Te Wairere. He aha tō matapae, psh, nei, he aha tō matapae, he aha te kaupapa kōrero i tīpakohia e ia, ki ō whakaaro? Ā, well, ā, Ki ahau ko tēnei koinei anō pea te kaupapa, engari mēnā ko, ko hau a Te Wairere ka tīpakongia e au, ā, ko te kotahitanga, tērā kaupapa. Kua mārama koe ināianei i, i tika, i tika tāu. Mēnā ko koe a Te Wairere. Nō reira, te āhua nei kei te mōhio pai koe ki a ia. Oh. Te tūmanako. Te tikanga, nā te mea tokorima o ā kōrua tamariki? Āe, āe, waenganui i a māua, āe, āe. Āe. Tokorima nā tamariki. He, he aha te tika, oh, waenganui i a kōrua. Ki taku mōhio, he, nā. Nā reira, ka tapaina te tamaiti e whai ake nei ki te ingoa waha kōrero. Ooh, tērā pea. Stacey pea mena he wahine. Pirihira taku ingoa Māori. Engari, oh, ka kīia kē au ko Mrs Morrison. Hoi anō. Engari, uh, kotahi pea te rūma moe ki te hōtēra, nē? Nō reira, ākene pea oh, ka hua mai te anamata. Te tūmanako, āe, āe. Nō reira, kua, kua wheako kē koe i te manu kōrero. Āe. Uh, he pēhea tēnei wheako ki a koe? He aha ngā rerekētanga i tū atu i te matawā? He, he, he nui ngā rerekētanga atu i te roana o, nā, o, o te wā ki te kōrero, nē, i nā manu kōrero he toru meneti noa iho ki taku mōhio i te wā i a mātou, o, e hia tau ki muri, mā Sonny koutou e whakamōhio. Ā, Engari, ko te te wheako nui pea mō tēnei kaupapa, ka taea te whakataetae atu ki ētahi atu reanga. I a koe i te kura kei te whakataetae noa iho koe ki tō reanga, ki, ki nā, nā kaikōrero o tō reanga, engari i tēnei rā kua whai wāhi mātou ki te tukituki atu ki nā koroua o tēnei kaupapa. Kei te kōrero koe mō wai? He. Oh, e hia kē rātou. Āe, koirā pea tētahi o nā, o, o nā hiranga nui o tēnei Engari te, kaupapa. te whakataetae atu ki tō hoa rangatira, pēhea Āe, tēnei? pē, tērā anō hoki, āe, nē, pērā anō. Koia Kei te anō pai tētahi tonu o tō nā whare? kuia. Nā, koia tētahi. Kua Koia anō. tutuki pai i a kōrua tahi, nō reira ka nui te mihi ki a koe e Te Rangi Monoa Kia ora. Tahi. Kia ora. Kia ora. Kia Tēnā ora rā. koutou. Haramai ki tēnei taha. Nō reira, e kare mā, ko te E kaikōrero ki rā ko Te tuawaru Rongomonoa kei te Tahi, haere ake, katahi anō ka koia tū. hoki a Ka huri tātou ki tō tātou nei kaikōrero tuatoru Koia hoki o tētahi te pō, nē? kōwhiri i taua kaupapa kōrero, engari Ko te kaupapa kua kōrero, rerekē tātou, ahakoa he ōrite te kaupapa kōrero, he te, rerekē te āheitanga tonu i te reo Māori ki roto i te kōhanga, ki roto i te kāinga, nō reira, ko tēnei kaupapa, kia pono Māori te motu katoa, Ka mahi whakaauora i te reo Māori, he pātai ko tērā. Tēnā nā. Homai te piki piki pakihi. Mo Raniera Proctor e tū ai ki te atamira, hikoi mai, hikoi mai, e hika, e hika, kei a koe, kei a ia kē te wā. Tēnā tātou e te iwi. E hoa mā, he raru nui kei te ao. E 5,000 ngā reo i tēnei ao, hei te paunga o tēnei rautau, ka haurua aua reo i te mata o te whenua. Ka whakauenukutia, ka tūpāpakuria ngā kōrero, ngā whakapapa, Ka whakauenukutia ngā taonga tuku iho ki te rua kōiwi. E hoa mā, ko te pātai ia, kei te pēhea tō tātou reo? Nō te tau ka pahure, ka puta ngā whika e mea ana, ki te ine ahau i te ora o te reo nei, whāpaeheneti noiho tātou o Aotearoa e kōrero Māori ana. Nā, mēnā tō waea pūkoro e hoa mā, e pānui ana i tana ngao whāpaeheneti, kua oma koutou ki te kimi pūhiko. Mēnā i te whāpaeheneti tō ora, kua mea tō tākuta, e hoa, anei ngā pire, anei he rongoa, kainga. Engari te reo nei, Engari te reo nei. Kotahi miriona tātou te iwi Māori, tokohia tātou e kōrero Māori ana. Pānui au ngā whika i Te Taura Whiri e mea ana, 20 paeheneti tātou e kōrero Māori ana. Ko te nuinga o tātou, kei tēnei taha o te taiapa, e rangirua tonu ana, E manawa kiore tonu ana, e whakaarorua ana, āe rānei ka kōrero Māori ahau? Āe rānei me patu au i te ngāngara nui, ko te whakamā? Āe rānei me patu ahau i te ngāngara nui? Ā, ko ngā taumahatanga o ōku mātua, ōku tīpuna ka heke ki runga ki a au. Me aha ahau? Ko tātou kei tēnei taha, tātou i te whare nei, e mārama ana ki te hiranga o te reo nei. Nā reira, e mea ana taku kaupapa, te katoa o Aotearoa, ki konā, oti ai te mahi whakarauora reo nei. Kāti, he tangata omaoma ahau. Kāore i pai ki au kia kōrero mō te 100 paeheneti, i te mea he omanga tino roa tērā. He pai kē atu kia takahi i ngā kiromita tuatahi kia rongo ahau i te, i te māiatanga. Ka mutu kia eke ahau ki waenganui kua kite ahau i tōna mutunga. Nō reira kei aku rangatira, kua oti i a tātou te iwi Māori ngā kaupapa whakarauora reo i roto i ēnei tau, engari whāpaeheneti noa iho tātou Aotearoa nei e kōrero Māori ana. Kōhanga reo, kura kaupapa, Ātaarangi, Wānanga o Raukawa, te pīnakitanga ki te panekiretanga, ngā papakupu, Whakaata Māori, Te Matatini, arā noa atu ngā kaupapa, engari whāpaeheneti noa iho tātou e kōrero Māori ana. Nā, kei pōhēhē koutou koinei tētahi ā, tangihanga mō te reo Māori e kao. I te mea kei te kite au te wā. Arā tētahi hiranga nui kei roto i a tātou ko te tamariki o te ao Māori. Ko te nuinga o tātou te ao Māori kei raro i te 30 tau te pakeke. Na ki te whakaaro ake ahau ki ngā kaupapa whakarauora, ko te kōhanga, ko te kura, otirā ngā kōhi reo Māori, he aha hei āpitihanga, hei whakaratarata i te nuinga o te ao Māori, otirā, Aotearoa whānui, kāore anō kia tahuri mai ki tō tātou reo. I muri rā ahau, me ōku hoa, ka mutu te nuinga he tāne. I ngā hui tāne, ka tīmata ki ngā kaupapa ōkawa engari ka tere kuhu ki te puruheti. Ka mutu ko ētahi kua rongo kē kau, kua rongo kē pea koutou i ētahi o aua puruheti. Hoi anō, ka rongo i te āhuatanga. Kāore pea kia kōrerotia e tētahi i roto i tētahi o ngā kaupapa whakarauora reo. Ko te mana o te wahine whakarata i te tāne kia kōrero Māori ia. Nā, i te Tairāwhiti, ka whakahokia e au taku wahine. Ko te kōrero a te Tairāwhiti whānui, Rāniera, tōna tikanga, Mena koe ka moe i tētahi wahine, me kaua ia e ātaahua rawa atu, me kaua hoki ia e anuanu rawa atu. Engari kia noho ki tō pae. Engari ka tūtaki atu, kāwai e tū, ka tūtaki atu a, te iwi ki a Kāwai, ka mea rātou, ū, Rāniera, kei te whakamātautau koe i ngā ture o te tūtaki wahine. Hoi anō, ko te take i pai ai, i rata ai a Kāwai ki a Rāniera, kei tēnei taumata, kei konei a Kāwai, i te mea e āhei ana te whakatakoto whakaaro i te reo Māori. Nā reira wāhine mā, Kei a koutou tētahi mana nui. Whakairia tērā ki tō pae pāpori, i tō wehenga i te whare nei, Anei aku paearu. Me kōrero Māori, me hiahia rānei. He aha i pērā i aku kōrero? Ko tā te wahine whakatau i tōna whare, inā hoki ko ia te kuini o tōna whare, ko tā te tāne he whai. I te kāinga, ko te tino kōrero, yes dear. Ka mutu, ko te wahine e whakatau ana, koinei te reo hei whakareka, whakangāwari rānei i te ngākau kōhatu, koia hoki te, te, te reo kaha i taua kāinga, ka noho hei reo māwhitiwhiti i waenga i ngā mātua, ka noho hei reo toka ki ngā uri, ā, he reo tuku iho. Nā reira, ko tēnei omanga roa e hoa mā, 100 paehēneti o Aotearoa e kōrero Māori ana, anei tātou kei te whā paehēneti, kei ngā wāhine, kei a koutou te mana, arahina o Tāne, ki te puna o te 100 paehēneti. Manaakitia o Tāne i a rātou, ka hapa i ōna wā. Tiakina hoki Ngā tāne kāore anō kia aru i tēnei ara, inā hoki, kei a koutou tērā mana. Ko te wahine te kaiwhakamātau, otirā te kaihāpai i tana hoa. Te tino tauira o tērā ki a au, ko Atawhai, te makau ariki. Ahakoa haere ki hea, ka kite i a Tūheitia, ka kite i te makau ariki e manaaki ana i tana hoa. Piki heke i roto i ana mahi kīngi, ā, ka eke ki tana 100 paeheneti ka kīia ko ia te kīngi o te kotahitanga. Nā Atawhai tērā mahi. Wāhine mā, kia kaha rā. Tēnā koutou katoa. Aue rā, ko Rāniera Proctor, Ngāti Porou, Ngāi Tāmanuhiri me Ngāti Uepōhatu. Kia kore ake mātou e mahue nei i ngā kōrero a Stacey ka huri, ka hoki atu ki te atamira mō te uī kōrero. Kei hea rā Tū mai ia? ka wai, kia, kia pai te ine i tō ātaahua. Āe, e tika tāu, e tika tāu. Tō waimarie hoki. Waimarie koe i te pai o tō reo, kona tāu. Ā, nē? Nō reira, ahakoa te kōrero e mea ana moea te ringa raupā, moea kē te arero raupā. Koinā? Kei tō titiro ki taua pātai? Koe anō, āe, te tangata kua, kua whai wheako, kaua ki te ao e kōrero nā tāua, engari, ā, ki te ao o tāua tīpuna. Yeah. Me noho tērā hei hiranga matua mō te wahine. Ki, anei a Sunny. Oh, kare e mea ana koe he tauira ia. Kare te whirangi tohu tangata, engari. Uh, ai, ko tātou ka hiahia wahine ka haere ki te whare korikori, kia pakari ngā uaua, engari ki te whakaaro te wahine, anei kē ngā pū ioio e hiahiatia ana, ko tō pakari ki tō reo, ka kī pai o tātou kōhi e te tāne Māori. Pēhea tēnei? Ka pātai au Tōna ki ngā tikanga. wāhine, he tika tā Rāniera? He mea whakahiamo te reo Māori? E mea ana au. Titiro ki tāku i kōwhiri Ah, ai. kia ora. Āe, koia. Nō reira, kia ora ai tō tātou reo, e mea ana koe, me whakahoki rānei tātou i te taumau, kia moe ngā tamariki kōrero Māori i ērā atu tamariki kōrero Māori a tōna wā. Well, i taumautia māua ko taku wahine. E? Ai. Ka mutu, uh, he taumau i whakaritea e ō māua mātua. Nā reira, ehara i te mea i tū, uh, i, he mea ohorere noa iho, engari i ohorere ki a māua. Engari i kite rāua i te pai o te noho tahi. Ka mutu, i te noho, uh, Ā, noho ngāwari ngā pūmanawa me ngā pakaritanga me ngā ngoikoretanga. Ā, hoi anō he kaupapa anō tērā. Nā, he rawe tēnei kaupapa ki a au. Koinā pea taku kaupapa hei ā tērā tau. Koia, koia. Ā, e, kotahi pea taku pātai mō taua taumautanga. Ā, e hia ō korua tau i taua wā? Oh, toru marama ki muri nei. Koina te take i tae mai au ki konei, he nui te utu o te mārena e hoa mā. Me pono. Kua taumau mārena ā-Māori nei, nō reira ko Kāwai Whakaheke Winiata Proctor tōna ingoa, e ai ki taku whānau. Ā, hoi anō ka Kāwai Whakaheke Proctor, Kei a ia te tikanga a te marama o Maehe e tū mai nei. Oh. He, he pōhiri tēnei ki te katoa, ki tō kōrua Āe. rā mārena? Oh, kia mārena tātou i konei. He, he tangata e tā ana, nā. Māmā ake te utu e hoa. He pai kē ōna kākahu, Papataki koe, e raihana taia. waina. Oh, ka pai. Hoi Oh, anō. pēhea tēnei wheako ki a koe, te whai wāhi Oh, ki he tēnei? mīharo. Kia mōhio mai koe i kōrerotia koe i mua i tō tū. Koia, ā, ko te kōrero a tētahi i mea, i āhua pēnei atu, i mea ia, oh, ko wai au ki te tū waenganui i ngā taniwha pērā i a Raniera, ko koe tēnā. Nō reira, pēhea te wheako ki a koe? Ai, ā, ko, he mihi noa ki ngā kaitautoko i te kaupapa nei, i whai āheinga ai mātou te turaki i te ika āwhiro o te kaupapa nei, ko Tāmati Waaka. Ka mutu, he nui mātou i ngana, engari kāore i tutuki. Taua ka kite. Ka mutu, ā, ka mihi ki ngā kaitautoko ā-pūtea nei, e manaaki pai nei i tā tātou kaupapa, ā, taihoa ka kite, ā, ka ora anō tēnei kaupapa ā tōna wā, hoi anō, ā, ko tāku noho he mihi ki te hunga kua tae mai, ā, ki te tautoko i tō tātou reo, kei noho ki te whai paeheneti. Ka pai. Engari, ā, kua kōrerotia rānōtia te pūtea, nō reira ka whakapaua ki te aha, ki te mārena? Ki te mārena. Āe, koia. Ka mutu, ā. Ka mutu, he hui nui i mua i te mārena, he hui pāti nui mō ngā tāne me ngā wāhine, nā reira. Āe, ka Ki pai konā ake te wēnā. mea, mō ngā, te mea wahine, Ka te nui mea ēnei tino pai. purihiti Ka ake. pai, ka pai. Tēnei ka mihi ki a koe, Rāniera Proctor! Ā, nō reira, ko te reo tēnā, Rāniera Proctor, ko Stacey, tā rātou uiui, ā, whakaotinga i a ia kē. Kai te māka huri mātou ki tō tātou nei kaikōrero tuawhā o te pō. Tua ngahuru mō te pō, nē? 10. Ko te kaikorero e whai ake nei, E ki rā koutou ko mā. James Hemi Akuhata e mihi nui ana ki a ia, kia Arā ko haruru mai James te whare. Akuhata ka tae atu ki te atamira nō Ngai Tūhoe ia. Hīkoi mai, hīkoi mai, piki runga, piki runga, kei a koe te wā e hoa. Oh, rawe, rawe Rani. Hoki rawa mai ki a tātou, mā te huna e whakapupuri nei i tō tātou reo, e toitū ai ā mō nā tau haere ake nei. Whakamahia tēnei. Ko taku nē. Tēnā koe. Tīmata anō. Tīmata anō, ka tīmata anō te matawā, ka tīmata anō te wā ki a koe. Engari he pai taua mihi. Me makere i te atamira. E kare, e kare mā, Hēmi Akuhata! Ka pai kua ea te mihi. Uh, hoi anō, uh, ko tāku he, he wānanga tonu i tēnei kaupapa. Kua roa e kōrerohia ana e tātou. Uh, mea whakahau i a tātou. Hoi anō ko tāku me he kōrero mō tōku whānau ake. Koirā tōku arona. He aro nōku ki ōku tamariki, ki te kore i a rātou te reo. Kāre ea taku mahi i tēnei whenua. Nā reira, me pēhea e ea tēnei wawata nui i a tātou? Ehara i a au nā whakautu, hoi anō, he rautaki tāku. Ā, aroha mai, nā taku wahine kē tēnei rautaki. Me kī pea, ko ia te roro, ko au te hipi. Hoi anō, i roto i tōna whānau, kaha noa rātou ki te kapekape i a rātou. Mahi Māori tonu. Ā, pēnei tēnei, tēnei whakataetae, e kore tonu nōku i hiahia kia uru mai. Hoi anō, nā Runai noa i wana mahi kapekape i a au, ā, ka tū aku pihi. Nā reira, ā, kai roto i ngā momo ā, nuka reo, ā, nā whakahau, Ā, ngā whakaratarata mō ā tātou tamariki mokopuna. Ā, ko te reo kapekape, tērā. I tēnei whakataetae, ā, te kaupapa tuatahi, nāku i whiri, ā, he aha pea ō kōrero ki, ki a koe i a koe 15 tau ana. Kātahi, Oh, you know, hōhonu rawa taku ruku. Well, hōhonu tonu taku ruku. Ka rono ai tētahi reo e mea ana, me mea atu koe ki a ia kia parāhe wana niho. Mahue taku mea atu ki a ia. Ka mutu, ko ia tonu tērā, taku hoa. E rata pai au ki tērā āhuatanga, i te mea, kua heke iho tērā āhuatanga ki aku tamariki. E rata nō rātou ki tērā mahi whakatoi. Ana ko au tērā, ko te tau o ana whakatoi. Ehara ko te tau o tana ate. Engari e pai tonu. I te mea hoki, kei te kite au, kei te rata nā tamariki. Ki wā māua mahi, whakakatakata i a māua. Ā, nā konā, ko rātou hoki e tēnā e whakatoi mai ana ki au. Me te pai tonu. Me te pai tonu o tērā āhuatanga. Kia kaha tātou ki te whakaratarata wā tātou hoa, wā tātou whanaunga, huānga a wai ake, a wai ake, ā, ki ngā āhuatanga ka taea i roto i te reo. Mā reira pea e puta ai te reo ki te motu whānui. Hoi anō, he mahi nui tonu i te mea kei te tōtara wāhi rua tō tātou whenua. Mai anō tērā āhuatanga. Nā reira, tātou, i roto i wā tātou wāhi mahi, kia kaha ki te whakaratarata i wā tātou hoa, ā, ki ngā āhuatanga o te reo. I roto tonu i te reo Māori. He maha ngā mea ka taea. Ka mutu, me aro tātou ki ngā mea ka taea e tātou te whakahaere. Tērā hoki te tauira i a Māui, Māui me te rā. Mōhio tātou, nāna te rā i whaka, whakapōturi, ā, kia whai wāhi ai tātou ki ngā mea rata ai tātou. Hoi anō, i te mea he tangata tātou. Mōhio pai tātou e kore e taea e tātou tērā mahi. Hoi anō, ko nā mea ka taea e tātou, ko te aro nui. ki nā mahi e rata ai ā tātou tamariki. Whakarāneahia wērā mahi e kite ai rātou i te mīharo i roto i tō tātou ao. Kia kite ai rātou i te mīharo, i te tino āhua, i te tino pūmautana o nā āhuatana o tō tātou reo, o tō tātou ao. Kai reira te orana mō tātou. Koirā nā mea ka taea e tātou te whakahaere. Hei aha noa iho pea nā mea kāre e taea tātou te whakahaere. Ka pau heahea noa iho tā tātou werawera, tā tātou kaha. E rawe nā mahi i puta i tēnei wiki. Ka hoki aku mahara, tērā pea rua tau, oh, 20 tau pea, ki muri. Kāore i pēnei rawa te pai o nā mahi whakanui i te reo Māori, i te ao Māori. Nō nāianei, titiro mai ki a tātou. Tauiwi mai, Pākehā mai, kai te kōrerotia te reo. Mea mīharo tērā. Kai te kite atu au, aku tamariki, E mātaki ana i te pouaka, taua kiriata, Encanto, katahi anō ka puta, kai roto i te reo Māori, ēnei mea kāre i a, i a mātou, i a mātou e, i te wā i a mātou e tamariki ana, tō rātou waimaria, tō tātou waimaria, ki te huna i whakapeto ngoi Kia whai ai tātou i ēnei rawa, hei whakaratarata i wā tātou tamariki, hei whakaratarata anō hoki ki te huna e nākaunui ana ki tō tātou ao. Kai reira pea te orana mō tātou. Nā mea ka taea e tātou te whakahaere, nā mea kāre pea e rata, waiho atu, waiho atu rātou. Hoi anō. Koira tōku arona. He poipoi i waku tamariki. He akiaki i waku tamariki kia aroha nuitia te reo, kia maimoatia te reo, kia kite ai rātou i te ātaahua o tō tātou ao. Kai roto hoki i wā tātou pūrākau, te maha o nā tohutohu, o nā mātauranga hei ārahi i a tātou. Ko tāku, he whakatō i taua aroha. He romiromi, he mirimiri i a rātou. Kei a rātou nā mōhiotanga. Ehara i a au. Hoi anō. Ki te hiahia tātou, kia kotahi mai tātou ā-motu nei, me makere i ērā whakaaro whakaiti. He mahi nui tonu, ki te whakataha i ērā, ki te whakakore i ērā whakaaro. Hoi anō, ki te hiahia tātou, kia tū tahi tātou ā-motu nei, koira te mahi kei mua i a tātou. Waihotia ērā whakaaro kino, patu nākau ki te taha, hīkina ake ko te aroha, Ā, ko ngā mea whakamīharo o tō tātou ao, hei whakaratarata ai te huna e ngākaunui ana ki tō tātou reo, ki tō tātou ao Māori. Kāti, tēnā koutou. Tēnā koe Hēmi Akuhata! Haramai e hoa, haramai, haramai. Mō taku he whakapōrearea au i a koe, engari ki taku titiro kāre koe i raru i te, i te matawā me, me taku whakatenatena i a koe kia tīmata anō. He pēhea ō whakaaro? Ā, waimaria i oti moata te mihi, ka tīmata anō te karaka. Āe. Ka. Nāu te ope i whakamahana. Taku Pai, nāu kē. Engari i te mutunga iho, i kite koe i te wā, ā, i, i te wā o te matawā, i te wā i mutu ai tō kōrero? Āe, i kite au i te, e whero mai ana nā nama. Kotahi hekona, katahi koe ka mutu. I whai wāhi koe i mua i te, te hikinga o te, o te haki whero. Ā, i kōrerohia ō tamariki, tokohia ō tamariki? Ā, tokotoru ōku, ā, o māua tamariki ko Sharon, ā, ko Te Purewa, ā, tō māua mātāmua, ā, ko Rīria, ā, me Te Mirina. E hia ō rātou tau? Ā, 17, 15, ā, whitu tau te pōtiki. Ka pai. Ka ū koutou ki te reo Māori anake ki te kāinga? Kei te ngana tonu māua. Ā, mātou, mātou. Āe, he mahi nui tonu i, i, i ngā āhuatanga karapoti i a mātou. Nā reira, kai te kaha, me kī pea. Ka pai. Ko tētahi reo kāre pea i te kōrerotia, ko te reo o te matua, te pāpā, te māmā rānei, ki ngā taiohi. He aha ō wheako ki te whāngai i te reo kōrero Māori ki ngā taiohi, mō ngā kaupapa e hāngai ana ki te ao o te taiohi? He wero pai tērā. Ka taina au e taku tama. Hoi anō, i a ia e tipu ana, he rawe tā māua noho tahi, kōrero tahi, nō nāianei kua pai kē atu tā māua kōrero tahi. Āe. Ki au nei, he āhua māmā ake te kōrero mō te pūhuruhurutanga me wērā kaupapa katoa ki te reo Māori. Pēhea ō whakaaro? Āe, i roto i a mātou i ka kōrero e mātou anō nei he kōrero paki. Kia kore hea nei e whakamā, e taumaha tērā kaupapa, ē, mā roto mai i te whakaratarata, ka āhua pai ake nā kōrero. Āe. Ka pai. He tika rānei tāu, he pono rānei tāu, nō tō wahine kē te whakaaro kia uru mai koe ki tēnei whakataetae? Oh, ehara, engari tonu. Āe, āe. Kia hokona ai he niho māku. Ka haere koe ki hea, ki Bali? Well, te nuinga o te motu, āe, āe, kei te pau atu ki, ki tāwāhi. Aua hoki. Ka pai. Nō reira, kua tae mai te katoa ki te tautoko i a koe, e mea ana koe ki te tuku mihi ki a wai? Ā, ki taku, tōku whānau tonu, ā, nā te, aku tamariki, haramai i te tautoko i a au, ā, taku hoa, aku mātua, taraiwa mai i, i, i Waiohau, ā, me te whānau tonu i konei. O tena rawa atu koe kua tino tutuki pai te mahi a Hemi Akuhata e mihi atu nei matou katoa ki a koe. Ka aroha hoki. Kare tetahi E ki atu rā ko hopu oro Hemi i raru Akuhata, engari i tino pai ā, tonu to e korero tū ai nō me Ngai ka mihi Tūhoe ki ko a ia. koe. Kua tae tātou E ki te hika wā e. ka whakarongo tātou ki ngā kaikōrero tokorua e toe ana. Kei te pai tonu tātou? Ana, ana. Pārekareka tonu ngā kōrero? Kāre he roa, koutou mā, ā, Nō kua reira, oti kē ko tō te tātou nei wā, kaikōrero kāre e he whai roa, ake nei, engari, kua kōwhiri i te he kaupapa kaikōrero, kōrero kia kōrero Māori te motu ā, tonu e katoa. haere mai nei. Kātahi anō ka ea te mahi whakarauora i te reo, Ko te Me kaikōrero pēhea e i te whai ake whakarauora i nei, te reo Māori ka ko te tū kaupapa ka whānui o te whakarato wā? mai a ko ake nei, Nō reira, whakanuia e hoa ki mā te ko atamira i tēnei Tauawhi wā. Vanilla. Haue rā, ko Tauawhi Bonilla. I kuhuna mai i te whare, hikoi ai, hikoi ai, piki runga, piki runga, kai ai ake te wā. Ka tauhā whakatau te rangi e tū nei, ka tauhā whakatau te papa e takoto nei, ka tauhā whakatau a Mātairangi maunga e tū whakahirahira nei, ka tauhā whakatau te Kuini Māori kua rewa ake nei, ka tauhā whakatau te wiki o te reo Māori ua tau nei, ka tauhā, ka tauhā! E kīa rā te whakataukī takahia te tikanga e ora ai te tikanga. Me pēnei pea te kī, whakamoea te paearu mō tētahi wā e ora ai te tikanga. Hoi anō kei te whakaute tonu i ngā paearu. Kia koutou kei te tira kahurangi kua rūpeke atu ki tua, ki a koe te Kīngi o te Kotahitanga, haere whakangaro atu rā koutou ki ngā pae tuangahuru o Kahukura i te ani mātā o te pō. Ko te aweawe o te rangi ki a koutou, ko te aweawe o te whenua ki a tātou e pae nei. Kai te mana whenua, Te Āti Awa, Taranaki whānui, tēnā koutou! Kei ngā rauawaawa o ngā waka, kua whākao mai ki tēnei kaupapa tuatahi a Waha Kōrero, kia whakatere ngātahi ai tātou ki tō tātou tumu herenga manako mō te reo, tēnā koutou, tēnā tātou. Kei te kaipupuri i te wā, tēnā tīmatahia taku wā i a ia nei. Kia hī ake taku kaupapa kōrero i konei, ah, he aha e kaupapa i tua atu i tēnei mea, te mana motuhake. Nā, kua nui te kōrerotia o tēnei mea, te mana motuhake. Kua āhua wareware pea tātou, he aha rā te tikanga o tēnei kōrero, te mana motuhake. Nō reira ka toko ake te whakaaro ki roto i ahau. I a au ka titiro atu ki ngā kaupapa kōrero, arā, mā ngā kaupapa kōrero pea e āta whakatauira ake he aha rā tēnei mea te mana motuhake. Kia tīmata ake ki te kaupapa tuatahi, me kōrero Māori te iwi katoa, Aotearoa whānui, e whakarauora ai te reo. Arā, āta whakaarotia e te iwi, ki te kōrero Māori, te Māori, ki te kōrero Māori, te Pākehā, ki te kōrero Māori, te kaikiri, ki te kōrero Māori, te tauiwi. Ka mātua tonu i tērā? E kīia rā te whakataukī, ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori. Hoi anō rā, āe, kei ora pea te reo, mō tētahi wā. Engari, ka mātua noa iho i te whakarauoratia o te reo. Ko tāku, karekau. Ā, ko te whakarauoratia o tātou te tangata te mea nui. E kīia rā te kōrero a Paraone, i a te hua o te tangata ki te kore ōna whenua. I a te hua o te whenua ki te kore ōna whare. I a te hua o te whare ki te kore tōna reo. I a te hua o te reo ki te kore he tangata. Nō reira ka ora pea tātou mēnā kai te ora tonu te tangata. Oh, he nui tonu ō tātou whānau e noho ana i te pōharatanga, e noho ana ki raro iho i te kapua pōuri, e noho ana i te mate hinengaro me ngā mate nui o te wā e pāngia kinotia nei ki a tātou. Arā, ko tēnei mea ko te mana motuhake o te whakarauora. Āe, ko te whakarauora i te reo, engari me whakarauora hoki i te tangata. Ki te kore he tangata, kua kore hoki he reo. Kia tahuri atu ki te kaupapa tuarua, te kotahitanga, he āhuatanga ka taea? Oh, i te āhua kotahi tonu mātou ngā kaikōrero ki te rūma kākāriki. Arā, ko te whakaemitanga tēnei o ngā mātāwaka o te motu, ngāi pīkoko ki te reo, arā, e noho ana ki raro iho i te kaupapa kotahi, e whakarangatira ana i tēnei kaupapa ā-waha kōrero. Engari ko tētahi manu tērā, he nui rawa tana whawhewhawhe, he nui rawa tana whakararuraru i ōna hoa kōrero. Kai te mōhio tonu tātou ki tēnei manu, manu, ko Matua Tāmati tonu tēnei. Kia āta kōrerotia a Matua Tāmati mō tētahi wā. I te mea kāre i mātua i ngā manu kōrero, kāre i mātua i tana whakaihuwaka i te matatini, kai te kimi Gloria tonu a Matua Tāmati. Me taku whakamānawa tonu kei taku nanekoti. Kia tōia ake tētahi o ana kōrero mai, mai te pō tuku taonga i ngā manu kōrero. Ko tāna, he hoa haere tēnei mea te pōuri me te koa. He hoa haere tēnei mea te pō me te ao marama. He hoa haere tēnei mea te kino me te pai. He hoa haere tēnei mea te mana motuhake me te kotahitanga. I te hui o Ngāpuhi i te māhurehure i mua i tā rātou whakaeke atu ki te uhunga o te Kīngi. Tērā tētahi iwi i āhua whakaū rawa i tō rātou mana motuhake. Kai te mōhio tonu tātou, he mana motuhake tō tērā iwi, tō tērā hapū, tō tērā whānau, tō tērā tangata. Engari ko te whakaemitanga, ko te kāpuia o ngā mana motuhake o te motu, koira i rangatira ai tātou. Anei ko te mana motuhake tuarua, ko te mana motuhake o te kotahitanga. Kia tahuri atu ki te kaupapa tuatoru, rangatahi mā ki te kei. Haramai rā, haramai rā ki Tūrangawaewae i kite ai koe i tōku iwi Māori. Ki mua ake rā, ko ngā pūkōrero, ko ngā pūmōhio, ko ngā kaumātua, ki a rātou te mahi nui, te haepapa nui, te whakawaha i te iwi. Ki muri tonu i a rātou, ā, ko ngā hākui, ko ngā manu tīoriori. Ko rātou te reo tuatahi o te marae. Ki au nei tētahi o ngā wāhanga ātaahua rawa o tō tātou iwi Māori. Arā, ka kite koe i ngā kaipāpāho o te motu, whakaemi mai ki te kaupapa. Hāunga anō i a koe Ngāti Whakaue, ka aroha te kaupapa i tō kore i whai wāhi atu. Ā, haramai rā ki tēnei taha e kite ai koe i ngā rangatahi Māori. Ngā rangatahi e whai wāhi ana ki ngā whare wānanga o tūāuki me ngā whare wānanga o ēnei rā. Mātou e āhua amuamu ana ki a mātou anō. Ia rā, e pai kē atu taku tū i tā koroua. Pai kē atu taku karanga i tā kuia. Engari ki te karangatia ki te mura o te ahi, auē ka hopo tonu. Kāre anō pea kia rite. Nō reira, āe, rangatahi mā ki te kei, engari ko ngā kaumātua, ko ō tātou hākui, te pītau whakarei. Ko ō tātou whānau, arā, ko ngā rauawaawa, ko ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna, kei roto tonu rātou i te waka. Nō reira, āe, rangatahi mā ki te kei, engari ko tātou te iwi Māori, te mana motuhake o tēnei mea, āe, te kotahitanga, engari te mana motuhake o tēnei mea, te kotahi ai i a tātou katoa. Nō reira e te iwi, kia whakakōpani mai taku kōrero. Tahuri atu i te mana motuhake o tēnei mea o te whakarauora tangata, o te whakarauora reo, ki te mea tuarua, te whakarauora o te kotahitanga, arā, te mana motuhake o tērā. Ka tahuri atu ki te tuatoru, o tēnei mea ko te mana motuhake o tātou te iwi Māori. Nō reira e te iwi, kei ngā kaitungutungu i ngā ahi o mana motuhake ki roto i ō koutou whaitua, ō koutou iwi, ō koutou rohe. E kīa rā te kōrero a te kakapaiwaho, whakahokia te mana o te iwi ki te iwi, o te hapū ki te hapū, o te whānau ki te whānau, o te tangata me tana raukotahi. Ko tātou tonu tēnei, te mana motuhake e whakatinana ake nei, ki roto i te whakarauora, ki roto i te kotahitanga, ā, ki roto hoki i tā tātou whai wāhi atu ki te waka e whakatere tahi nei e tātou. Ki te kore ko koe, ka kore ko au, nō reira tēnā koutou, tēnā koutou, huri noa i tō tātou whare! He tangata iti nā kupu pea. Me kore ake nei koe, me kore nake ai, me kore ake nei au ko tōna ake kōrero. Arā, ko Tauawhi a Bonilla, ko Ngāpuhi, ko Ngāti Porou hoki. Tērā pea, ka tata tae mātou ki te mutunga o te pō, tērā pea, Ko te āhua e poto nei i te wā ki a ia, ā, engari ka huri atu ki te atamira, ko Stacey, ko Tauawhi. I whakakōpani ngā kōrero nō reira, ko tāku e āta whakatō ake i te kōrero, pai, āe, e wera ana i tēnei wā. Engari, tika, ka mahue pea te tako i tēnei, hoi anō. Engari kua waea kē koe ki te aro ki te matawā i a koe e kōrero ana, ki te mata rānei, nā te mea ko koe tētahi o ngā kiripuaki o Encanto Reo Māori, nē? Āe, āe, whai wāhi atu ki te kaupapa, ehara i te mea ko tētahi o ngā reo matua, he, he reo tautoko noa iho. Ko te reo o wai? Ā, ko te reo o Camilo. Engari ko Milo anō nei ko Māui, nē? Ka, ka tini i tana āhua? Āe, he nukurau, he nukurau, āe. Pai. He pēhea taua wheako ki a koe? Ā, i pai ki au, ā, kāore i tūpono noa iho taku tono atu, kāore e mōhio, pai tū, pai hinga, nē? Engari i tuku noa iho, arā, ka, ā, te āhua nei e, e turi ana ngā taringa o Disney i tā rātou kōwhiri au, heoi anō. Ā, i rawe te kaupapa, te noho tahi ki a Tuiri, te taha ki te kōrero, ā, te noho tahi ki a Pere, ki te taha ki te waiata, ka mutu ngā manu tīoriori o te kaupapa, ā, āe, he maringa nui te whai wāhi atu. He manu tīoriori hoki koe, nā te mea ko koe ke tētahi o ngā reo waiata i roto i te waiata tino rongonui kaikōrero mō Bruno, nē? Āe, āe. He aha te wāhanga ki a koe? Kei, tēnā. Oh! Waiatahia mai. Me waiata pea tāua, ki te mōhio. Ah, ok, ka pai, ki te, ki te maumahara. Arere, toru, whā. He tāroaroa, kiore ki muri, wehi kau noa, ka pōuriuri, i kī mai koe, ka waiata mai koe. Kei kōrero mō Bruno, Mo koutou e whakarongo ki te kainga, Kei ko Tauawhi kōrero mō Bruno. tētehi o ngā reo o Bruno, reo Māori. Ana tōna whakaatu o te waiata. Kia ora Tauawhi. Atu ana koe ki te whare miharo rā o te Civic i Tāmaki Makaurau, te whakakitenga tuatahi o Encanto, i pēhea ō whakaaro, pēhea tō ngākau i taua wā? Ā, i pai tonu, ā, i wehe pū i te, i ngā manu kōrero i taua rā tonu, nō reira, he whakatā te haere ki te Premier, ā, te noho tahi ki, ā, ki ngā, ki ngā kiripiuaki, ki, ki te hunga, ki ngā ringaringa, ki ngā waewae o te kaupapa. Āe, i pai, i rawe, ā, ko te wero nui kia kaua e nui rawa te inu waina i au e tiaki ana i ngā pēpē nei, ko te kaupapa ko ngā tamariki, nō reira, nā, i pai, i pai te noho tahi ki aku irāmutu, i rawe ki a rātou te kiriata, ā, te noho tahi ki a Maruia hoki, āe, i pai, i pai, i eke pai. He wero anō tērā mō te pō nei, ka, ka uua hoki, uaua hoki tō kore aro ki te waina hei te pō nei? Oh, ka, kua, kua āta whakaritea ngā kaikōrero, ā, me, me ngahau whai muri i tēnei pai tū, pai hinga. Ā, ko te mea nui e, e whakarangatira ana i te kaupapa, kia whai reo te kaupapa, nō reira, āe, e tino hīkaka ana kia puta i, i tēnei, ā, kia heke i tēnei papa, kia haere ki te whakangahau ki ngā kaikōrero. Kua whakangahau koe i a mātou katoa i te pō nei, me te rangatira hoki o te tū, nō reira, ahakoa tō pukumahi kua whai wāhi koe ki tēnei whakataetae, e mihi ana ki a koe, Tau Awhi Bonilla, tēnā koe. Haere mai ki tēnei taha. Arā, ka wehe atu a Tauiwha, a Tauawhi Bonilla, i tēnei wā tonu. Engari, but. Whakamutunga, kei a koe tonu te Mai nā kaha. kōrero a Stacey. Ki te whakanui i te kaikōrero whakamutunga Ko tō mō tātou nei Waha kaikōrero Kōrero whakamutunga. 2024. Mō Waha Kua Kōrero miharo rānei ngā 2024. kaikōrero katoa? I feel like I'm just copying what Stacey says. Rānei koutou ki te noho hei kaiwhakawā? Oh ai, me, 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 me kōrero mātou mō nā kaiwhakawā e hika rā, ko Ōrini me tōna ake tīma. Engari ināianei, ka whakarongo Ngā mihi atu tātou ki ngā ki kaiwhakawā te o te pō. kaikōrero whakamutunga. Nō reira, kua tīpako ia i te kaupapa kōrero, kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka. Ko tēnā tōna ake Ko te kaupapa. kaikōrero whakamutunga hei whakakapi i a Waha Kōrero 2024, ko Te Kuru o te Marama Dewes. Tēnā koe Stacey. E whāki atu mō tō tātou nei kaikōrero whakamutuna Waha Kōrero 2024 e hika ko Te Ngaru Dewes. Mauri ora e te whare. Tēnā koutou manawaroa kua noho mai ki tēnei wāhanga o te pō. Koutou e ū ana ki te reo Māori. Kāti, kei aku pītau whakarei o ngā reanga e rea ake nei, e tū ki te ihu kia pākia tō mata e ngā ngaru o te wā. He aha ia rā tō takoha ki te ōhākī a ō mātua, me pēhea rā tātou e whakatinana ake i ō rātou moemoeā e hika mā? Ko taku kaupapa kōrero i te pō nei, Kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei o te waka, tāku ki a koutou e hika mā i tēnei pō, kāo. Engari, me whakamārama au i te take e pērā ai au. Ko ētahi mā, ā, ētahi Māori e whakapae ana ko te kei kei mua. E hoa mā, mai i te ihu ki te kei. Anei te kei, arā te ihu. E tika ana Kia tū te rangatahi ki te kei o te waka? Kāo, e tika ana kia tū te rangatahi ki te ihu o te waka. He iwi pōkai moana tātou. He uri tātou nā Māui Tikitiki a Taranga. He tangata whakatere waka au, kua wheako au i ngā tai o te tai rāwhiti. Kua mōhio au kei hea te kei o te waka, kei hea te ihu. Ko te tangata e noho ana, e tū ana ki te kei o te waka, ko wai tērā? Ko te kaiurungi, tēnā koe. Ko wai kei tōna taha, kei konei, kei te kei o te waka. E mātai ana i ngā whetū. Ko te tohunga. Nā reira, e tika ana kia noho te rangatahi ki te taha o te tohunga me te kaiurungi, me te kaihautū, kāo. Ko te wāhi ki te rangatahi kia tū ki te ihu o te waka. Arā, te kōrero a Pāpā Pirana Mahuika kia pākia tōna mata e ngā ngaru o te wā. Kia wetewete au i te kaupapa nei. He kaupapa matarua tēnei. Kei tētahi taha, ko ngā mātua, ko ngā pakeke. Kei tētahi atu taha, ko ngā rangatahi. Nā reira, mātua mā, ngā pakeke. Kua whai wheako i roto i te ao Māori. Ā, kua raupā ngā ringa, kua mōhio, kua matatau. Kāre i te tika Kia puta rātou ki te mahi i ngā mahi a te rangatahi, ki te ruruku i ngā taura, kia renarena ai. Kua oti kē i a rātou tērā mahi. E tika ana, ā, kia noho te tohunga ki te āta mātai i ngā whetū, ki te kī, ā, me pēnei, me pērā. Kei te haramai tētahi au i tērā taha o te moana, ā, me haere pēnei tātou, rangatahi mā! Ana, hoake! Ki te ihu. Herea ngā taura. Whakatika i ngā rā. Koira tā ngā kaihautū, ngā kaiurungi ki muri rā. Ana, ko tā te rangatahi kei tēnei taha, kei a ia te pito mata, kei a ia ngā pūkenga, kei a ia te ngākau hīkaka, kei a ia te wairua whakatumatuma, ki te tū ki te ihu o te waka, Waenganui āwhā, waenganui pō, ko te marangai e ngau ana i tōna kiri. Kei te kōrero waka ahau e hoa mā, engari kei te kōrero kaupapa ahau, nē, kei te kōrero mō tō tātou ao Māori. He ao tōrangapū te ao Māori. Kāre i te tika kia puta ngā kaumātua ki te tohe, ki te tōranga, ki te mahi i ngā porotū. Kua tae te wā, he wā tōna e hoki ai rātou ki muri, Ki te kukume i ngā taura, ki te ārahi i te hunga ki mua. Nā reira, kaupapa matarua. Rangatahi mā, kaua e mataku ki te tū mai ki te ihu o te waka. Mēnā kua whāngaia ngā pūkenga ki a koe, mēnā kua poipoia te pitomata ki roto i a koe, ki te kore ngā mātua e whakawātea i tētahi mahi māu, māu anō tō ara e. kimi. Ka toro atu au ki tērā whakatauākī, a tērā whakataukī, tūngia te ururua kia tipu whakarito. He wā tōna hei whakawātea i tō ara, e tipu ai te ora. Kia hoki anō ki tēnei kaupapa, ki tēnei mata o te kaupapa nei, mātua mā, me mōhio koutou, tātou, ki te wā e tika ana kia whakawātea koe i tō tūranga ki te rangatahi. Ki te kore, ā, ka raru te waka, nē? Ka tītaha, ka kotiti. Kei te mahi tahi ngā taha e rua, mai i te ihu ki te kei. Kāti, kia whakawhānui ake anō au i te kaupapa nei, he aha tōna matū? He aha tōna ito? Te ngako? Ā, ki a au nei ko te tuku iho i te haepapa. Ko tā ngā mātua, āta poipoi i ngā rangatahi, āta whakaako i ngā pūkenga, hoatu i ērā mātauranga e tika ana, ā, kia tau anō i roto i a rātou te māramatanga mō te wā e tika ana kia tuku. Nē rā. Koira te kaupapa whānui. Ana ka, ka kōpakina ki tēnei pātai, kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te kei, ko au e mea nei, ki te ihu o te waka. Ka toro atu au ki te whakapapa o te take kua tae mai nei tātou ki tēnei whare i te pō nei. Ko te wiki o te reo Māori tēnei, e hika mā. Hurō! Hurō. Ā, e hurō ana te ngākau i te ora o te reo Māori i tēnei wā. Nō te tau 1972, Tukuna ai te petihana reo Māori ki te Whare Paremata. Ko ngā rōpū i tuku i taua petihana, ko Ngā Tamatoa, ko te Rōpū Reo Māori. Ngā Tamatoa nō Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau, te Rōpū Reo Māori nō Te Whare Wānanga o Wikitōria. He rangatahi. Ko rātou i puta ki te kohikohi i ngā waitohu, neke atu i te 30,000 ngā waitohu i kohia e rātou. Puta noa ki ngā tiriti, Te Whanganui-a-Tara. Maha ngā Pākehā i waitohu i tērā petihana. Ko ngā rangatahi tērā i puta, ā, kia rongo, kia pākia ngā mata e ngā ngaru o te wā. Engari, i tō rātou taha, ko taku karaua, Ko Koro te kapunga ma te Moana Dewes e noho ana hei kaiurungi, hei ārahi i a rātou i roto i tērā kaupapa. I tōna taha, kia whakaaro ake tātou ki te pikitia rongonui i a rātou e takahi ana i te ara ki te whare paremata. Ko wai te rangatira i mua? Ko Te Ounuku Rēne o Ngāti Toa. Ko ia te tohunga i whakawātea i te ara e pai ai tā ngā rangatahi kawe i te petihana reo Māori kia tū ai te rā mō te reo Māori, kia eke ai tātou ki te wiki o te reo Māori e hika mā. Ko te kōrero a Te Ounuku Rēne, Kia tae atu ai au ki te aroaro a te Atua, tērā pea te Atua ki a au, i ahatia e koe tēnei taonga tuku iho, nāku i hoatu ki a koe. Kua noho tērā kōrero hei ōhakī ki roto i tōku whānau, nā taku koroua i hoatu ki taku pāpā, nā taku pāpā i homai ki au. Ko tērā te tuku ihotanga o te haepapa mai ngā mātua ki ngā rangatahi. E hika mā, kua tae te wā kia tū te rangatahi ki te iku, ā, ki te ihu o te waka, Ko au e kī nei, āe, kei aku pītau whakarei o ngā reanga e rea ake nei, e tū ki te ihu, kia pākia tō mata e ngā ngaru o te wā. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Kaua rā e hika. Arā, ko tō tātou nei kaikōrero whakamutunga, ā, mō Te Waha Kōrero 2024, 12 ngā kaikōrero o tēnei tau. E ki, eke taumata kē, eke taumata kē. A few mihi we have to make mention before we depart from our listeners through our Ātiawa Toa FM live feed of course, Te Taurāwhiri Te Reo Māori, nā mihi atu ki a koutou katoa, ā, koutou anō e, e, e whakarite i tō tātou nei kaupapa, arā ko, arā ko Te Wiki o Te Reo Māori, anō kē ki te whare tū nei, arā ko Tākina, tēnā rawa atu koe, tū mai, tū kaha mai, ā, Mō ngā, mō ngā kaupapa rerekē tētehi haere ai i te ata nei, arā, ko ngā rōpū kapa haka e tū ai, arā, ko ngā. Kaimahi e mahi ai kei, kei muri i te ārai, nē, ā, nei rā te mihi atu ki a rātou, ki ngā kaikōrero mō te waha kōrero, ki a Stacey, ki ngā kaiwhakawā, otirā ki a koutou, ki a tātou katoa. Koutou mā. Flicking back over very shortly, if you want to see the results uh, for Te Waha Kōrero, uh, kia mātakitaki tonu mai ki tō tātou nei whakapāohotanga. Our live stream will still be up so you can still catch the uh, live stream results, or the results via the live stream, okay? Uh, not, the, not, uh, not, on, on, not live on air, all right? Um, engari koena kē tō tātou nei mahi mō tēnei tau. 20, uh, 2024 i hika kei te hia mai ko tēnei. Um, Kai te mā te wiki o te reo Māori, uh, an incredible opportunity to get amongst it. We'll see you all next year. Or maybe I'll see you on Monday. Ara ko Māka, Auntie Awatoa. Ka kite! Kei tētahi whare herehere i roto o Poihākena. Tokomaha ngā Māori kei roto i aua whare rā. Kei tēnei rōpū rangatahi he hāwhe he Māori, hāwhe iwi taketake nō Ahitereiria. Nā reira, he tino kaupapa tērā e E ora ai te ngākau, nā te mea he tama pai ēnei tama, nui te pitomata kei roto i a rātou. Ko, ko tāku he tuku i ētahi, ā, ētahi haka, ā, me tā rātou, tō rātou hiakai tōmina nui, ā, ki te ao Māori me te haka, ētahi karakia, ā, Āna, he, he tuku i te aroha me te tautoko. Koirā noa. O kare tū atu i te tuku aroha. Tēnā kōrua i aua mahi rangatira. Ā, kei te pākia tō ihu ki te mata o te pae pāpori, pāpāho. Ā, he pēhea tō noho hei tangata rongonui i aua pae? He tika, he tika tāku, nē? Ro, kua rongonui kē koe. E mea ana. Nē? Ā, E tūmanako he pai ngā rongo. Kāre, ehara tērā i te whāinga. Ko te whāinga kia horapa te reo. I te take i tīmata au i ērā mahi te tuku kiriata reo Māori, kupu o te rā, i roto mātou e noho raka ana tātou nē. I whakaaro au, oh, me ahau, e hihiko ai ōku whakaaro, e whakamahi au i ēnei taputapu hei oranga mō te reo. Ko te painga me noho au ki te āta rangahau kia tika ai te wete reo, ērā momo mahi. Engari i te hōhā au ki ngā momo kiriata i te, e kite ana i te ipurangi, nā reira i whakaaro au, oh, me pēhea au e, e whakatauira atu i tētahi atu huarahi ka taea. Yeah. Ka pai. Koirā. He tino pai ki a au te wāhanga o tō kōrero e mea ana māu anō tō ara e whai, e whakarite. Ā, i roto i tō whānau, rongonui, rangatira hoki, kua uaua rānei ki te kuru te whai i tō ake ara? Ā, kāo, he hua au nō ngā whakahekenga werawera o ōku mātua, ā, tōku whānau, kātahi anō ka tū tētahi mokopapa i roto i a mātou, nā reira e, e noho whakaiti ana au i roto i ngā, ā, ngā waimarietanga maha o nā, te hunga nā rātou te huarahi i para. Yeah. Koirā. Tēnā koe wena whakaaro rangatira rawa atu. Ki te titiro koe ki te mata o te kāmera, nā te mea kua waia koe ki tērā āhuatanga, he aha āu kupu ki te hunga i whai whakaaro pea ki te tono mō tēnei whakataetae i tēnei tau, katahi ka, ka kihi rua, ka mataku rānei, he aha āu kupu akiaki ki a rātou? Ā, he tau anō ā tērā tau. Nau mai te whakataetae. He iwi whakataetae tātou, he pai ki a tātou. Ā Tāmati, ā Rāniera, i te rūma rā e pahupahu ana, mōhio au, oh, he rautaki tēnei hei whakararu i a mātou. He pai, he pai, he pai tēnei momo whakataetae. Ahakoa, ā, ko wai ka hua, ko wai ka tohu, ko te reo Māori ka ora i tēnei pō. Āe, āe. Ka pai, ka mutu, kua toa hoki tō tātou reo i a koe, tēnei ka mihi ki a koe, te kuru o te marama Jews. Kia ora. Tēnā koe. Nō reira, e te iwi, he aha te kai a te rangatira he? Kua hākari tātou i tēnei pō, nē? Kua rawe ngā kōrero, kua pukukata, kua whakatoi, kua karihika i ētahi wā, engari kua kite tātou e ora ana tō tātou reo Māori i roto i ngā pūkōrero. Ehara i te mea kei te aro noa iho tātou ki te hunga katahi anō ka tīmata ki te ako i tō tātou reo, e mea ana rānei kia huri tuarā ki tō tātou reo, engari kei te aro kē tātou ki te hunga e ngākau nui ana ki tō tātou reo, e matatau ana ki tō tātou reo, nō reira, pakipaki mai ki te 12! i tū ki tēnei atamira i te pō nei. Ko te pātai nui ia, ko wai ka hua, ko wai ka toa? Tēnā, whakamōhio mai e hoa mā. Ko wai mā, ko wai ka toa? Āe, tika, tika, tika. Taihoa ka kite. Nā te mea, Kei wareware i a tātou ka whakawhiwhia te tangata ka tuatoru i roto i te whakataetae nei ki te 4000 tāra. Ka whakawhiwhia te tangata ka tuarua i roto i te waha kōrero nei ki te 6000 tāra. Ko te tangata ka whakaihu waka ka whakawhiwhia ki te 10,000 tāra! Engari kāre anō au kia whāki atu i tēnei wāhanga o ngā kōrero ki a koutou, ko ia pūkōrero i tū, i whai wāhi ai ki te whiringa toa nei, ka whakawhiwhia ki tētahi o wēnei tohu kei muri i au. Ātaahua rawa atu, nē. Hei tiki rama, nā te mea ko rātou hei rama, hei whai, hei whakaataahua i te ao. Nō reira e kare mā, Ka tukuna te wā ki ngā kaiwhakawā ināianei, ināianei, ā, kī mai, ū! Kaiwhakawā, ngā tino taniwha hikuroa. Kei a koutou te wā ināianei, engari he mahi nui, he mahi uaua, nō reira kua inoi mai rātou kia paku whakaroaroa i tēnei wāhanga, kia tutuki pai ai tēnei wāhanga, ā, ka wetewetehia ngā māka kia mōhio pū ai tātou katoa, ka whakawhiwhia ngā tohu ki ngā tāngata tika. Nō reira, i a tātou e kōrero ana mō te pūtea, ka whakawhiwhia ki ngā toa i tēnei pō. Mei kore ake te hunga i whai whakaaro ki te tautoko ā-pūtea mai. Mei kore ake rātou, ā, kua haramai tātou ki te mihi ki te hunga e whakawhiwhi ana ki te 100 tāra. Nō reira, tuatahi nei, ka kōrero au ki a koutou mō tētahi pakihi, ko Ata tētahi pakihi, āe, me whakanui ka tika, whai pāpori taketake, e hanga ana i ngā atamira auaha. ā, e whakatairanga ana i ā tātou kaupapa Māori e ahuahu ai te āpōpō pai ake mō ā tātou mokopuna. Hei kōrero mō tā rātou kaupapa, ā, me tō rātou whakatau kia tautoko i te kaupapa nei, e mihi ana ki te kaihautū o ata, a Sonny Ngātai. Tēnā tātou. Ā, rere āwheowheo nei taku manu kōrero kia tau ki runga i a tātou i tēnei pō nui whakahirahira. Ā, tuatahi, ā, mihi ana ki tō tātou minita, ā, whakawhanake Māori, ā, me āna mahi nui, ki a Tama, tēnā koe. Ā, ki tō tātou nei toihau, a Rawinia, ā, E koa ana te ngākau ki tana whakawhiwhinga hou, ā, ki tana tohu nui whakahirahira, ā, mō āna mahi whakahaere, ā, e mihi ana ki a ia. Ā, tae noa ki Te Taura Whiri i te Reo Māori, ki a koe rā Ngahiwi, ā, koutou katoa, e mihi nui ana ki a koutou, ā, mō ō koutou mahi ki te whakapūmau, ki te whakatairanga i te reo Māori, ā, tēnā rā koutou katoa. Tae noa ki a tātou kua noho nei ki tēnei whakataetae mō te pō roa, ā, e mihi nui ana ki a tātou katoa. Ā, neke atu i te rima tau kua mahi tahi māua ko Kiri, ā, ki Te Taura Whiri i te Reo Māori, ā, me te mea nei e poho kererū ana māua, ā, ko Ata Tētahi o ngā huruhuru kia rere ai tēnei manu o Waha Kōrero ki ngā rangi tūhāhā, nā reira e rere ana ngā mihi ki tō tātou nei whakataetae. E rere ana ngā mihi ki tō tātou nei whakataetae ki te whakarauora i te reo Māori, e mihi ana ngā, rere ana ngā mihi ki tō tātou nei whakataetae hei rongoā mō te midlife crisis o Tāmati mā. Ā, hoi anō rā! Ā, ka rawe hoki ngā kōrero i puta ā, i te pō nei. I au i te kura o Hato Pāora, i tū au ki ngā manu kōrero, ā, e rongo tonu ana au i ngā hua i puta i taua whakataetae rā. Ā, nā reira, ā, e tino He tino hiahia a māua ko Kiri ki te tautoko i tēnei whakataetae. Kia kite, kia rongo anō tātou i te rere o te reo, i te whiu o te reo, i te Māori o te reo, me te pakeke hoki o te reo Māori. Ā, nā reira, e mihi nui ana ki a tātou, e mihi nui ana ki te whānau Ngāti Pareraukawa hoki, o taku wahine. Ā, hoi nō rā, ā, i runga i tērā, ehara tēnei i te mihi roa, ā, tērā te kōrero, he pākē te iti kounga i te nui koretake. Nā reira, tēnei a Te Arawa māngai iti kounga, i mihi atu nei ki a koutou katoa. Tēnā koutou, tēnā koutou, Turou Hawaiki, kia ora koutou katoa. Hi! Ha! Kia ora tātou katoa. Kia ora koutou katoa. Ā, te āhua nei, kua rite koutou ki te waiata. Ā, nō reira, ki te whāki atu au i tētahi rarangi o tētahi waiata, ko tā koutou he waiata mai. Okay? Kua rite mai? Okay? Kua rite mai koutou? E minaka ana. Taku reo rangatira, taku pounamu tukui. Kei hea ngā kaiwaiata kaha rawa atu? Miharo kē ana ki tōna pakari kia ora. Te memeha te wairua ki te kōrero Māori. Kia kaha tātou ki te aha? Kia kaha tātou ki te hū! Let's hit it! Te reo rōreka o te reo Māori, kia ora koutou katoa. Nō reira, ināianei ka tukuna te rākau kōrero ki tētahi e kaha tautoko ana i tō tātou whakataetae. Ko Fonterra te matapuna tētahi pakihi nō Aotearoa ake. Ko ētahi tāngata whenua anō hoki ētahi o ōna kaipupuri hea. Ā, tokomaha hoki ana kaimahi Māori. Kua herea te pakihi nei ki te āta pāhekoheko, ki te āta wariu, ki te āta whakamahi anō hoki i te reo Māori me ōna tikanga i tōna whare. Nō reira, e mihi ana ki a koe, Hayley Putaranui. Nau mai, haramai ki te atamira. Tēnā koutou, he tū tino whakaiti tēnei i mua i a koutou, ngā iho, iho pūmanawa kia whiua i te reo Māori me ngā hapa maha kei te haere kia manawanui mai. Ā, e rua aku pātai i tēnei pō, te tuatahi, i rite nei ngō Ngāti Maniapoto, ā, piki ake ki tōku taha o Te Aitanga a Hauiti. Ā, i te tuarua, ā, i tū au hei tau, hei pouhere, ā, i te mātāpuna, arā, ko Fonterra. Ā, tērā pea me whakatika i tō tātou, ā, ingoa, ā, hei Fonterra, hei W-H-O-N-T-E-R-R-A, mō te pō nei. Ā, e tautoko ana mātou i tēnei whakataetae i te mea i āheitia te mahi miraka kau, ngā pāmu pākihi i puta e te whenua Māori. Tae noa ki tēnei wā, e 250 ngā pāmu Māori ki te pokapū o tō tātou pākihi. 1,500 ngā kaimahi Māori anō hoki. I tēnei wiki i huraina mātou i tētahi tāka hou i kākahutia e ngā toi Māori i ngā reo e rua. Ko te manako o tātou, kia kaua e kāti i korā. Kia whakamāori ngā tāka katoa, ngā wheketere katoa, ngā hua miraka ka puta ki te whai ao ki te ao mārama. Kia ora. Ā, nō reira i runga i tērā, nā mātou o te mātāpuna, arā ko Fonterra anō hoki, W-H-O-N-T-E-R-R-A, te tino hōnore ki te tautoko i tēnei whakataetae. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Pai hoki tō waiata, tēnei te waiata. Mō taku hē, i pātai atu au mēnā ko te mātāpuna te ingoa, i kī mai tētahi matapuna, engari mātāpuna, fon, Tērā. Ok, kua waia au ināianei. Engari, hei kōrero whakamutunga, hei whakakapi pea i tēnei wāhanga, ā, ko te Kaunihera o Pōneke, i te taha o te mana whenua e here ana ki tana matapaenga kia tāone reo Māori Te Whanganui-ā-Tara i mua i te tau 2040. Ā, ka whakanui tonu i te reo hei taonga e tiakina ana, e poipoia ana, E whakatipua anō ana, ā, e whakatipua ana anō hoki. Nō reira, nau mai, haere mai ki te atamira nei, Karepa Wall. Ka pai e te iwi, tēnā koutou i te ātaahua o tō tātou pō, te ātaahua o tō tātou reo e rere nei, nē ā? Āe, kāo, āe? Āe, kua tae ki te kei, ki te ihuru, ki te aha rānei o te waka, nē? Ā, nana, ko au tēnei e, e tū ana. E mea ana, ā, me uaua kia kite i te reo Māori e rere noa iho ana i te hāpori nei, ā, hua anō tā mātou o te kaunihera, he whakahokia mai i tēnei reo Ki ngā taringa katoa, ki ngā arero katoa o te hunga e hīkoi haere nei i te mata o tēnei tāone nui. E mea ana te iwi whānui rā e mate haere nei te reo e kī ana au e kore rawa nei. Nō he au e kī ana ko te reo Māori tēnei e tuku atu ana kia moe Tirohia te pō nei. Tirohia te pō nei. Tirohia te katoa o te rangi nei i tīmata rā ki ngā kapa haka i te ata, ngā mea o ngā kura Māori o te takiwā nei, heke mai ki ngā rōpū i whai wāhi atu rā ki te matatini ki roto i au o Taranaki. Ana, i haramai rā taku parata nō mata kē atu, a Stan rā. Āe, tērā parata, kei te pai. Kia kaha te inu e hoa mā, ka hopu koe i aku paki nei. Ahoe anō, i haere mai rā ki te whakanui i tō tātou reo. Tērā ētahi e kī ana e taniwha ēnei, engari tērā ētahi i roto i tētahi whare tata nei, e mea ana, ā, kua tae te wā kia whakamoea ngā ingoa Māori. Engari, anei rā, te kamupene i tēnei rā tonu e kī ana ana kua tae kē te wā kia hoatu he reo Māori, he ingoa reo Māori ki te kamupene. Arā, tērā ētahi e kī ana e mate nei, tērā tātou e kī ana e ora nei, nē? E ora nei tō tātou reo? Kei ahau te waha, kei a koe te kōrero, waha? Waha? Ia, ka pai. Kia kaha te kōrero, nē? Koia te inoi matua i konei. Ko te inoi matua kia puta rā tātou i tēnei whare kōrero Māori, kia kaua rawa koe e tahuri ki tērā atu reo. Ki te tūpono atu koe ki au i te Tiriti, me reo Māori mai. Ki te kite anō rā tātou i te paparakauta, i te papa tākaro, kia manawanui mai tamariki mā, papa tākaro, papa tākaro mātua rānei. Ki te kite koe i au i konā, me reo Māori. Koia te wero nui. Kia hoki au ki te whakatauki kōrero puta rā i taku matua, i a Ruka. Ko tāna kōrero kei te pakinga o te ngutu te ora o te reo. Nā, i tēnei pō, mārakerake ana te kite i te pakinga o te reo Māori huri noa, huri noa i tēnei whare. Kua huri a Tākina hei whare reo Māori. E ūkaipō ana te reo i roto i tēnā whatumanawa, i tēnā whatumanawa, i tēnā whatumanawa. Ana koia te tino whāinga o te kaunihera nei. Kua 150 tau te kaunihera e tū ana, kaunihera Pākehā nei e tū ana. Ana, nō tēnei wā tonu kua waimarie tātou he koromatua Māori. 150 tau e tatere ana kia koromatua Māori. Engari ko te koromatua o te wā e kī ana kia tere tā tātou huri i tēnei tāone kia, kia tāone Māori anō. Kia reo Māori ngā tohu i tēnei tāone, kia reo Māori te whakawhiti mai i a au e noho ana i tētahi toa, waipiro aha rānei. Kia reo Māori Tō kuhu mai ki ngā whare hāpori huri noa i tēnei tāone nei. Nō reira, tērā ētahi ka kī atu, ā, kua tae te wā kia reo Pākehā, ko mātou e kī ana, ā, hei aha rā tēnā. Kua tae te wā kia whakahokia mai tēnei reo taketake ki ngā ngutu, ki ngā arero, ki te whatumanawa o tēnā o tēnā e noho nei. Nō reira, mā tēnā e tino pirangi ana te kaunihera kia tae mai i te pō nei ki te tautoko i tā tātou kaupapa, kia kite ai rā tātou e ahu pēnei ana tātou. E ahu pēnei ana tātou, a ihu a aha rānei o te waka, engari haere ki tērā taha. Ko au e kore e noho ki te, ki te ihu, Kei kite aku hoa i au e noho noiho ana i mua rā, e kore au e pupuri i te hoi. A hoi anō, e ahu pērā atu ana tō tātou waka. E eke panuku ana, e eke tangaroa ana. Nō reira, mehemea nō waho atu koe i Pōneke, haere mai. Haere mai ki roto anō i te tāone nei, e mahi tahi ana mātou me ngā iwi a Taranaki Whānui a Ngāti Toa, kia huri anō rā te whakaaro o te hunga e noho mai nei, kia manawatia tō tātou reo, kia tikina rā tēnei kākono nō Rangiātea, ana kia puawai i roto i te whatumana o te tangata e noho mai nei. Nō reira, kei a au te waha, kei a koe te kōrero, waha? Kōrero. Kia ora mai rā tātou. Koutou i te pai o ana hū. Woohoo! E mihi ana ki te kaunihera, me te ataahua hoki o tēnei whare, a Tākina. I rongo au i ētahi kupu tātā mō tēnei whare, engari ki a au nei, mai kore ake tēnei whare. He whare kua whakakotahi i a tātou i te pō nei, kua whakakotahi hoki i ngā pūkōrero 12. Nō reira, ko au tēnei e karanga atu nei ki ngā pūkōrero o te pō, Ngā mea i whai wāhi ai ki te whiringa toa o Waha Kōrero kia hoki mai anō ki te atamira kia whakanuia ai koutou katoa, arā, hoki mai rā, Hemi Akuhata, Taylor Faddy, Watene Moana Campbell, Tauawhi Bonilla, Te Ngaru Wehi, Raniera Proctor, Te Wairere Ngaia, Tāmati Waka, Waaka, Regan Kupu Stokes, Te Kuru o te Marama Dewes, Te Rangi Monoa Tahi and Jacob McGregor. Anei ngā pūkōrero o Waha Kōrero. He mahi tāhae tēnei, he, he pūkōrero, he ātaahua hoki koutou katoa, nō reira, whakarōpū, hia, piripiri, koutou katoa, koutou ki a koutou kia pai ai ngā whakaahua, miriona tāra te uara, e kare mā, whai whakaaro, haramai ki mua, kia pai ai te, te āhua o ngā rama, kei te mōhio a Te Kuru. Āe, āe, āe. Tahi, rua, toru, whā, pūkana! Tīhī! Menemene atu! Mēnā, kei te mīharo atu ki te hunga nei! Kī mai, āe! Ko te reo Māori e ngunguru nei i au! Au! Auē! Hā! Ko te waha kōrero e ngunguru nei i au! Au! Auē! Hā! Te āhua nei kei a Tāmati ētahi kupu. Kua kūmea rawatia he mea autō tō, tō tae atu ki tēnei momo pae kōrero. Ka pai. Me mihi atu ki te katoa nā te mea kāore e roa ka whakaingoatia ngā whakaihuwaka tokotoru engari rātou katoa ngā whakaihuwaka mō tō tātou reo Māori pakipaki mai! Kia ora koutou kua wātea. Kia kaha rā, ahakoa ngā tohu ka whakawhiwhia atu ki au nei ko koutou katoa aku iho pūmanawa. Kia ora koutou. Kua wātea. Makere atu. Ā, tētahi kōrero nui kei te haere ake, he mea mahue tēnei. Nā, nā wai tēnei? Kei te mōhio a wai ake rānei nā wai tēnei taonga? Nā te mea kei konei tō raihana, ka mate au ki te whāki atu i tō ingoa. Mehmet? Gonmez? Kene pea kei hui kē ia. Kua ngana, mā te aha i tēnā. Ināianei ka huri ki tētahi kanohi e tino mōhiotia ana, tētahi e whakakanohi ana i tō tātou reo ahakoa haere ki hea. Tēnei tino rangatira, te tumu whakahaere o Te Taura Whiri i te Reo Māori e mihi ana ki a koe taku rangatira Ngāhiwi Apanui. Nau mai. E Karipa, i mea nei au ki a koe kia tomo mai ki te whakataetae nei, nē? Hoi anō, Ā, e te iwi, kei te mihi atu ki a tātou kua whakaemi mai nei i runga i te karanga a te rā. Ā, ka hoki ngā mahara ki ōku pāpā i aua e whakahaere ana i te reo irirangi o Ngāti Porou, ana ko Phil Aspinall tētahi. Nā, te, te koroua nei, ā, kaha nei ki te kōrero whakakatakata, nē. Ā, ka haramai ki te, te pāti Kirihimete o te, te reo irirangi o Ngāti Porou, i reira ngā tamariki 500 pea, Nā, pēnei anō tana kōrero ki a rātou. Tokorua ngā Māori e rapa mahi ana. Ahakoa rapa rāua ki whea, ki roto o Aotearoa, kāre e whiwhi mahi, tē whiwhi mahi. Nā reira ka, ka huri te aro ki Ahitereiria. Ana, ka whiwhi mahi ki reira, ā, ko te mahi he whakangau kangarū. Nā, ko tō rāua whare he tēneti. I te wāhi e kīia nei ko te Outback. Kotahi kiromita i tētahi tāone. Nā, ko te wharepaku, ana, ko te rākau, nē. Ka puta koe ki waho, ana, ka mahi koe i ō mahi i te taha o te rākau. I tētahi pō, i puta tētahi o ngā Māori nei ki waho. I a ia e mahi ana i tāna mahi, ka puta te ngākahi, ana, ka ngau ki tana rākau. Ka hoki te tangata nei ki roto i te teneti ka mea atu ki tōna hoa, E hika, i ngaua au e te nākahi paitini nei. Me haere koe ki te tākuta, tikina mai ai te tākuta kia hoki mai ki te whakaora i a au. Nā ka, oh, tere te oma o tōna hoa, ana ka tae atu ki te tāone, ana ka haere ki te whare o te tākuta, ka mea atu ki te tākuta, E te tākuta, i ngaua tōku hoa e te nākihi paitini nei. Me pēhea au? Ka mea te tākuta, E kore taea i au te haere, i te mea hoki kei te māuiui, engari me hoki koe ki a ia, me haere ki te wāhi i ngaua ai e te ngākihi, a me ngotengote i te paitini ki waho. Na ka tere hoki te tangata nei, ka tae atu ki te teneti, ka pātai tana hoa ki a ia, E hika, he aha te kōrero a te tākuta? Ka mea tana hoa, Ka mate koe. Ka rawe, wīwī nāti, nē? Kāre i pērā rawa te kata a ngā tamariki. Kāre nei mōhio, he aha te rākau nei, nē? Ahoi anō, ā, ko te kaupapa nei he whakakapi i te wiki tino ātaahua. I uru mai ai te whenua katoa ki te whakarauoratanga, te whakanuitanga o tō tātou reo. Ā, i te mea hoki he tau uaua tēnei mō te reo Māori. Nā reira i whiri ai tōku hoa, a Pirimia, i te kīanga āke, āke, āke. Ahakoa te aha, kāore e mate tō tātou reo. He reo mō te ake tonu atu. Nā reira koutou mā, ngā 12, kaua ko te 12 i whiriwhiri i te Kuini, engari ko koutou i tū nei ki te mea, ki te atamira nei, ka nui te mihi. I te mea hoki, ko koutou ngā toa whawhai mō tō tātou reo. Katoa koutou i tū ki te kōrero e mōhiotia whānuitia ana mō te whakarauora, mō te whakatairanga i tō tātou reo. Nā reira tēnā rā koutou katoa. Ā, ko te wiki nei, i tīmata mai i te whakarewanga, te whakaterenga rānei o te waiata whakamahara i a Piki Kereama, te Piki Kōtuku Kereama, tētahi o mātou tino hoa i a mātou i te whare wānanga huia i reira koe, tētahi o ngā tauira tuatahi ki te wānanga o Raukawa. Ahakoa āhua rongonui te waiata maranga ake ai, Koira tētahi waiata i tino kaha mātou ki te waiata i taua wā rā, ko Kōrero Māori. I whakaterea e mātou i tērā wiki hei waiata mō tēnei wiki. Tae atu hoki ki te mahi tahi ki te warewhare. Nē? Te kanohi Māori o reira ka kī mai ki au, taku pātai ki a ia, e hika, he aha hoki te ingoa Māori o te warewhare? Ka mea te tangata nei, E ta, me piki au ki ngā rangi tūhāhā, ki te wāhi kei reira a mea i o te matua kore, me taku pātai atu ki a ia, kia, kia homai ia, e, homai he ingoa Māori ki aua, mō te warewhare. Ka mea au ki a ia, moumou tāma noa iho tērā bro. Ko te warewhare. Koira te ingoa mai rā noa. Nā reira kua warewhare te warewhare. Nā te iwi Māori tērā ingoa i tapa ki runga i a rātou. Ā, nā reira, i runga i te ipurangi, e te wā i mea i whakatuwhera ngā tatau o te toa ipurangi, 15 miniti noa iho, pau katoa ngā kākahu. 20 ngā toa huri noa i te motu, ana ka tuwhera ngā tatau, ana ko te ia tangata ka uru ki roto, ana pau katoa ngā kākahu i roto i te hāora kotahi. Nā reira, e whakamahere ana mātou mō muri, mō mui i te Kirihimete, ana ka āhei te Māori te haere ki reira, hoko kākahu kia kaha ai. Ā, ā, i te mea, i te pō o te Tāite, i whakawhiwhia ki tō mātou, ki tōku pāhi, a Rawinia, ā, tētahi tohu, ā, Women in Governance, e, nā reira, tino mihi mātou ki a ia. Ā, e hika mā, kei te ora tonu tō tātou reo. Kāore e memeha, kāore e, e mimiti, kāore e mate ki te aroha tonu tātou, ki te kōrero tonu i tō tātou reo. Me taku akiaki ki a koutou kia kaua e mataku kei te mau i te Pākehā tō tātou reo. I te mea hoki, kotahi te take Me mōhio, me mārama te katoa ki tō tātou reo, ko ia anake te reo o tēnei whenua. Katoa ērā reo e kōrerotia ana, i haria mai i wāhi kē. Ki te mate tō tātou reo i konei, i Aotearoa nei, i tōna kāinga, kāore e taea te haere ki wāhi kē tiki anō ai i tō tātou reo. Nā reira, kia kaha tātou. Ā, ko te waha kōrero, ana, ko te tuatahitanga tēnei, ā, kei te, kei te rapa mātou mēnā he waewae ōna. Ki ō koutou whakaaro, he waewae o te, te waha kōrero? Ka pai. Ana, hoki mai anō a te tau e tū mai nei, nē. Ā, me taku tautoko hoki i ngā kōrero a Baden. Ā, ko ia tonu te heamana o te Iwi, Leader, Iwi Leaders Forum, nā waimarie mātou tonu o Te Taura Whiri i a ia, ka noho mai ia ki tō mātou poari. He tino poari tō mātou, nā reira, Kei te mihi atu ki a koe, Baden, i haramai nei i te pō nei. Ā, ko te whakaaro kei muri i te, te waha kōrero, ana, ko te tuku i te wāhi e, e whakangungu ai, ā, e tū ai te pakeke, ana, ki te whakatakoto kōrero. Whakatakoto kōrero tēnei. I te mea hoki, he aha i mutu ai te manu kōrero i te kura? Ko hea kē te wāhi tū ai te, ā, te pakeke, ana, ki te whakatakoto kōrero? I te mea anō hoki, ā, ko ēnei kaupapa he kaupapa whakatenatena, ā, i te hunga kōrero Māori. I te mea hoki, i roto i ngā tau, rongo au i te amuamu a ētahi, eta, ēnei mahi katoa, ēnei kaupapa katoa mā te hunga e ako ana. Ana, i te pō nei, ā, i rewa mai ai te reo i ngā pūkōrero. Nā reira, tēnā koutou katoa. Ā, hoi anō, ā, Ko ō mātou hoa tautoko, te Kaunihera o Pōneke, Ata, Kiriana, taku tūtakitanga tuatahi ki a Kiriana, kite au i tōna ingoa whakamutunga hautapu, ā, nō te kāinga tērā, nō Tokomaru. Pātai au ki a ia, nō Ngāti Porou koe? Ā, tētahi wāhanga paku. Ahoe anō, kei te pērā rawa te dark side, nē? Ahoe anō. Ā, tēnei whakaaro nā taku tīma i whakatinana. Ā, nā rātou anō te heke o te werawera, i aua e mātakitaki ana. Nā reira, haramai te tīma, koutou o te, o te Taura Whiri, haramai ki runga i te atamira. Haramai. Pirimia, haramai. Betty, Amy. Nā, i roto i te whā marama whakamahere, ā, mahi kaha i te tīma nei ki te whakatinana i tō tātou pō nei. Nā reira, tāku ki a koutou, Homai te pīki pakipaki, te pīki aroha ki te iwi nei. Hoi anō koutou ngā 12 koutou i tū i te pō nei, ko koutou he toa mō te reo Māori. Ā, nā reira, ki a koutou taku aroha mutunga kore mō ngā mahi tutuki i aku, i a koutou katoa i te pō nei. Ā, me te hao taku ngākau ka wīni i te wahine i tēnei tau. Kia ora tātou! Ara tenei ra! Tenei ra! Tenei ra! Te taura whiri i te reo Māori e! Āhine! Hui te whakatinanatanga o te mahi Karauna mō ngā Aotearoa hei whakarauora i te reo Māori! Aue! Aue! Aue hā! Kia ora tātou. Anō nei ko te Matatini kua tū ki konei, Te Taura Whiri i te Reo Māori. Nā reira, kua hauwhā i te 10 karaka i te pō. He wā tonu hei puta atu ki te inuinu, kia pai ai tō arero reo Māori. Engari āe rānei ka whakaroaroa tonu ahau, tae noa ki te wā ka rite ki te whāki atu ko wai ngā whakaihuwaka. Kāo, kua tae te wā. Kua tae te wā, e hoa mā, kia rongo ai tātou, ko wai ngā whakaihuwaka o Waha Kōrero te tuatahi hei te tau 2024. Nō reira, kia maumahara koutou katoa, ko te tangata Ka tuatoru, ka whakawhiwhia ki te 4,000 tāra. Ko te tangata ka tuarua, ka whakawhiwhia ki te 6,000 tāra. Ko te whakaihuwaka, ka whakawhiwhia ki te 10,000 tāra. Engari ko te reo Māori te toa. Hei whāki atu. Ko wai i whai, i eke ki te tūranga tuatoru e karanga atu nei ki a koe Hayley Putaranui nō Fonterra, te mātāpuna. Nau mai, haere mai. Kei te mōhio koe, nē? Kei a koe ngā kōrero? Oh, wow. Ok, kei a wai ngā kōrero? Mo taku hē, Hayley. Oh, no. Nō reira, ka huaki koe i tētahi kōpaki. Kia kaha rā koe. Nā te mea he kōrero nui, kaua e hapa. Okay? Ahakoa i kī tātou nau mai te hapa, kaua e hapa. Okay, homai te um, drum roll e te iwi. Ko Te Kuru o Te Mārama Juice. Noho tonu mai, Hayley, nā te mea māu e whāki atu, ko wai i tua rua i roto i te whakataetae nei, ka whakawhiwhia ki te 6,000 tāra ki te tūranga tuarua. Homai anō. Ko Raniera Proctor. Nō reira, e mōhio ana tātou, kua whakawhiwhia a Te Kuru o te Marama Jews ki te tūranga tuatoru, pakipaki mai anō, a Rāniera Proctor ki te tūranga tuarua. Ināianei, e karanga atu nei ahau ki a Kiriana Paraima a Hautapu kōrua ko Sonny Ngatai nō Ata hei whāki atu ko wai te toa o Waha Kōrero mō tēnei tau. Ko te toa whakaihu waka paopao mai, ko Tāmati Waaka! koe, Amuamu, te āhua nei āhua pai koe ki te kōrero tēnei. Kua whakawhiwhia koe ki tēnei tohu nui, ā, kua whakawhiwhia hoki ki te 10,000 tāra. He aha kupu whakamutunga e mihi ana koe ki a wai? Āe, he akiaki i nā rangatahi, ko au te kaumātua o te rūma. I a mātou e noho ana i muri, ā, i reira rātou e whakapae ana, 50, 60 taku pakeke. Engari kāre anō au kia haere ki te toa ki te hoko mea karakara mō aku wakawe, pērā i ētahi o nā tiati. Ā, nā, he, he akiaki noho, ā, i waku irāmutu, ā, i nā, nā taitamariki, nā rangatahi kai te kāina, ā, kia whakauru mai ki te kaupapa nei, ā, hei oranga mō, mō te reo, engari hei oranga mō te reo rangatahi, Ā, kia pai taku haere, ā, ki Whītī haratei ai. Ka pai. Arā, te toa o Waha Kōrero 2024 ko Tāmati Waaka. Engari e kare e mā ka taea te kī ko koutou katoa ngā whakaihuwaka mō tō tātou reo Māori. Ko te wiki o te reo Māori tēnei, āe, engari ia te wiki, ia te rā, he rā kōrero Māori. Kia kaha tātou ki te kōrero Māori. Ināianei, ka inoi atu au ki a koe, a Kura, tēnā koa, whakakapi ake i tēnei pō nui whakaharahara, tēnā koutou katoa. A tēnā tātou e te whare. A mihi rawa atu rā ki a koe, Stacey. Nau rā, whakarite atu rā, he rapu mai rau pakipaki mai. Me ngā mahi o ngā kaiwhakawā. E Bowden, koutou e te tau rāwiri mihi rawa atu rā ki a koutou. Koutou e te hunga e 12, mīharo rawa atu rā ki a koutou kia tū ki te atamira. I te mutunga o te pō, kei tō tātou reo e ora tonu ai. Nō reira, mihi rawa atu rā. Ki a, ki a koutou, ā, kei runga i, i te pō nei, tata rawa atu rā ki 20,000 tāra haere ki te karapu i te pō nei, ā, i te taha o, o Tāmati mā. Nō reira, tēnei ka mihi rawa atu rā ki a koutou. Waka moe tai, waka moe tēnei, ware kōrero, waka moe tai, arā, a waha kōrero, waka moe tai tēnei matua iwi. Koi te pūiuta, koi te weoiuta, koi te tāmoriuta, Tenei te hau o te kawariki, tenei te hau kāriri, tenei te hau kānguha, tenei te hau ka tau mai, tenei te hau ka marire mai, tenei te hau ka mahaki mai. Māhaki ki te rangi, māhaki ki te whenua, māhaki ki te moana, māhaki ki a tatau katoa. Kia aio te haere, e rongo whakairihe ki runga, turuturu o uti waka maua kia tīnā, hui e, pomarie. Pomarie.